I was pleasantly surprised by Jun's performance. I like how you said it's not just that they can get ahead in the early game, but they often also do that off the back of Xiaoxi's champions. His Blitzcrank, as you saw in that replay, was huge, and I think it's something that the team does need if they're going to perform well at this tournament, that their bot lane is able to continue to find these kinds of plays that they found domestically, because when their bot lane can't get these kinds of leads, often off their own play or Gemini coming down, they do seem to stall out a little bit. Jimian is pretty good in the mid lane on the Azir, and I'm wondering if he'll be able to get that, if people just ban it, and then how he moves down his kind of individual tier list from there. I mean, take a look at the stats there on your screen right now. Phenomenal performance for Shun. He's going to obviously step up against Udapon today. We'll turn attention to him in a moment. Before we do, can I build up on the Xiaoxi discussion? Because the man behind our stats documents, our preparation, the guy in charge of writing most of the words on our teleprompter, Marcus and the rest of the team, have wrote this statement. Okay. He unironically gets Blitzcrank banned against เสียงชัดแจ๋วนะฮะใช่ไหมวันนี้ Are we going to see it either picked or banned today? Well, it's the opposite of ironically, and that means that they're doing it on purpose. So yeah, they are getting Blitzcrank banned against. โอเคสวัสดีอีกรอบสวัสดีครับน้องพีทสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับส่งเควสได้ป่ะอ้าวเควสอะไรคุณมินิขอแม่นๆได้เลยครับวันนี้เหมือนเดิมผมจะวิเคราะห์เท่าที่ความสามารถของผม เริ่มเลยเหรอครับพี่บอส โอ้หลอนตั้งแต่เริ่มเลยครับพี่บอยใจเย็นน้องมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างขอบคุณ50 บาทนะครับคุณวิตามิน on the players and a specific player Utapon. He was roll swept to top lane. เสียงมันอยู่ในห้องน้ำใช่เหรอน้อง JL is now back in the bot lane for Worlds, and all I can say is what a legend. Oh, absolutely. He stepped up when the team needed him, and obviously Utapon's been in multiple positions before. He's played every position competitively. เสื้อแดงมาแบบนี้วันนี้เชื่อได้ไหมพี่ใส่เสื้อแดงไม่ได้แปลว่าพี่จะแรงนะเว้ยได้ดิน้องจัดให้แน่นอนวันนี้พี่ก็วิเคราะห์ตามหน้างานอ่ะคือถ้ามันดับยังไงก็พี่ก็จะบอกนะครับว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบแต่เรื่องฟอร์มไม่รู้จริงๆว่ะคุณดูคือผมรู้นะว่าไต้หวันเล่นยังไงญี่ปุ่นเล่นยังไงแต่พอมาเจอกันเนี่ยคือไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไงนะครับแต่วันนี้ถ้าถามว่าน่าดูไหมน่าดูนะ Let's now talk about the top lane because Upperman or Pupperman as I prefer has been brought out of retirement to play in the top lane. Here's some old man stats for you. 31 years old. He's the oldest player to ever play it. MSI Worlds. He has a child, not a baby goat. Kid has a child, of course. He was brought out of retirement in 2021. ขอโพยหน่อย MSI Worlds before, so making แป๊บนึง here today. Upperman, Pupperman, รอดูดับก่อน เดี๋ยวเราจะบอกเป็นเกมต่อเกมเลยว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับใครได้เปรียบเสียเปรียบเดี๋ยวผมจะพยายามบอกตามหน้างานแล้วเดี๋ยวเราฟันธงเกมต่อเกมเหมือนเดิมYeah, I'm just happy to see Udapon back in his preferred position. It was really cool that he did โอ้โห that. ทายเกมหลังดราฟทายถูกเกมละ100ทายถูกหมด800ทายผิดหมดปลอบใจโอ้โหโอ้โหคุณมินิได้เลยครับขอบคุณสำหรับเควสตึงๆแบบนี้นะฮะชอบนะทายถูกหมด800โอ้วันนี้แม่นไหมเฮ้ยเมื่อวานพี่ก็แม่นนะเว้ยน้อง4เกมถูก3 And they are leading in favor of DFM 63.9%. Mark, I cut you off, so I want to come back to you first. How are these two teams going to match up? Fans are fairly heavy. โอเคเดี๋ยวผมจะเกริ่นคร่าวๆนิดนึงนะคือถ้าในความคิดเห็นของผมนะส่วนตัวเลยนะครับผมคิดว่าไต้หวันเนี่ยการแข่งขันหรือว่าการสคริมอาจจะดูดีกว่าทางญี่ปุ่นนะจากลึกๆความรู้สึกนะอันนี้นะครับเพราะว่าไต้หวันเนี่ยปกติมันจะเล่นเป็นระบบเสร็จแล้วเนี่ยมันหาสกิมกับทีมแบบตึงๆน่าจะได้ดีกว่านะครับวันนี้ถ้าในระบบทีมผมให้ไต้หวันน่ะอาจจะดูดีกว่านิดนึงแล้วก็เรื่องไลน์อัพผมว่าคิดก่อนนะคือเรื่องไลน์อัพผมก็ให้ไต้หวันดูดีกว่านิดนึงนะฮะ65%น่ะผมให้ประมาณ 65% ของ65% เต็ม100อ่ะไต้หวันนะครับของไต้หวันนะ
เรื่องผู้เล่นโรสเตอร์อะไรพวกเนี้ยดูดีกว่าแต่ญี่ปุ่นน่ะคือผมไม่รู้ว่าเลนบนน่ะเขาจะเอาใครลงเขาจะมียูตะพลที่เล่น ADC ไปเล่นบนนะฮะตอนนี้นะฮะแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งชื่ออะไรสักอย่างที่เขาเกินตะเกียที่หน้าเข้มๆหน่อยอายุ31อ่ะPCS versus LJL historically I think it's PCS favored what are the numbers and I mean you're pretty คนนั้นก็จะเล่นแทงค์หน่อยนะฮะส่วนยูตะพลถ้าไปเล่นบนก็จะเล่นพวกลัมเบิลรีเน็กอะไรพวกเนี้ยต้องดูกันว่าเกมเป็นยังไงนะฮะ DFM มาแน่ทำไมคนดูมองว่า DFM วะผมมองว่าแบบทางไต้หวันโคตรได้เปรียบเลยนะไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราดูดับอีกทีนะครับจานลอยฟันธงเหมือนเดิมแต่ญี่ปุ่นมีเกาหลีขอบคุณ69 บาทนะครับวันนี้มั่วอีกหรือเปล่าเมื่อวานมันก็ไม่มั่วนะถูก3นะฮะใน4เกมhơn là tụi mình đã lấy lại được kiểu tâm lý để mình có thể lận vòng từng nhánh thua lên. 2021 people say that I didn't quite deserve to. นี่คนนี้โอ้โหทำโพยแตกอาดัมโหดจัด It's my job. I'm just a professional. ทำโพยแตก Really grateful for this opportunity and I hope I can prove myself to people here. I think it's important to keep believing. รอสวนไม่มีแต่คนรอสวนผมว่าเมื่อวานมันก็แม่นเลยนะเมื่อวานผมก็แม่นนะ3 เกมนะเนี่ยเนี่ยคนนี้เล่นบนอาป้าเมนปะอาป้าแมนฟุกถูก3คุยไม่พักเกาหลี3มีใครบ้างนะมีสตีลใช่ปะมีฮาร์ปสตีลฮาร์ปแล้วใครอีกคนอะเลนกลางเหรอน่าจะเลนกลางนะครับทีมญี่ปุ่นผมค่อนข้างจะพอเดาได้อยู่นะวันนี้นะครับเพราะว่าทีม DFM เนี่ยเลนกลางเขาเก่งแชมเปี้ยนพูลไม่กี่ตัวอาริทาริยาโอริอะไรพวกนี้ตัวโดน GMN เคาน์เตอร์แน่นอนนะครับไต้หวันมีทีเด็ดอยู่คือโยนเนี่ยวันเนี้ยสตีลฮาร์ฟอาเรียโหดอยู่นะโหดอยู่ถ้าถามว่าญี่ปุ่นโหดไหมโหดนะเล่นเป็นระบบLanding Phase ก็โอเคใช้ได้แล้วก็เล่นเป็นระบบคล้ายๆไต้หวันแหละผมว่าแต่ไต้หวันเนี่ยผมว่าแอบดุนะทีมเนี่ยถึงเขาจะแพ้ในบ้านนะแต่ผมว่าออกมานอกน่าจะแอบดุเผลอๆอาจจะดุกว่าทารอนอาจจะสู้ทารอนไม่ได้นะแต่ว่าถ้าแบบเอาไปเจอทีมอื่นอาจจะดุกว่าตามคนนี้มั่วจริงไหมไม่มั่วหรอกครับAnd this is going to be a fun game to watch coming in immediately off the rip. As teams get a little walk-ins, you know, get โอ้โหหน้าตาแต่ละคนคุ้นมากผมเคยไปภาค PCS คนดูแต่คนนี้ไม่ค่อยคุ้นก็คุ้นอยู่ซัพพอร์ตใช่คุ้นมากผมเคยภาค PCS อยู่โอ้โหเซตนี้เลยอ่ะขอบคุณนะครับ179 บาททำทรงขิงโชว์ยูทในแชทหน่อยสิจานต้องขิงหน่อยวะใช่ไหมคุณฮารุไอ้บอสจำได้ไหมด่าไอ้ขิงให้หน่อยมันยังไม่เลิกแจกไอ้ขิงเลิกแจกไปละถ้าเล่นไม่เป็นก็มาดูเวิลด์นี่มามิดเลนสำหรับพี่ใครเก่งสุดตอนนี้โชวี่ปะ
เอ้ย CFO 100%เลยเหรอใจเย็นญี่ปุ่นก็ไม่ใช่จะไก่กานะครับเกาหลี3อ้าววันนี้ยูตะพลไป ADC นะฮะยูตะพล ADC ดุอยู่ to see, isn't it? Detonation Focus be stepping up. Obviously a fan favorite. We saw the fan vote. It was what 66% in favor of DFM. A lot of people at home cheering for this squad. And like you say, domestically dominant. They've been to the World Championship many times. I mean, this is not far off of the team that we saw at MSI. เฮ้ยไลน์อัพนี้ไลน์อัพเนี้ยคนดูใช้ได้นะของญี่ปุ่นอะแต่เลนบนอะเลนบนผมจำได้ว่าหนักอยู่คือ4คนน่ะผมว่าโหดอยู่นะเว้ยยูตะสติลแล้วก็เกาหลีอีก2คนอะดุอยู่นะแต่ว่าเล่นบนอะผมว่าแปลกๆต้องเล่นแพงเล่นบนต้องเล่นแพงอาจจะวัดได้นะครับวันนี้นะไม่ได้แบบว่าตบขาดยุทธพลคนไทยหรือเปล่ามีเชื้อสายนะครับมีเชื้อสายไทยบ้างยุทธพลไปหมิ่นเขาซะแล้วไม่ได้หมิ่นครับคือผมดูทุกลีกคนดูผมรู้ว่าใครแบบว่าเคยจัดเคยแบบว่าผิดพลาดใหญ่ๆจีแตกแกมแตกวันนี้ถามใหม่ดีกว่าว่าทีมไหนแพ้ครับเดี๋ยวผมบอกเป็นเกมๆเลยนะน้องเทียนนะแต่ถ้าถามผมนะเอาแค่ชื่อผู้เล่นนะครับไต้หวันกินเอาแค่ชื่อผู้เล่นนะไม่นับดับนะไต้หวันกินWhat does Udapon's form look like going down into the bot side as well? Those are two large question marks coming into this game. Although I will say, this is probably the best matchup to get initially if you want to work through the laning phase, because the Flying Oysters do not crush you in the lane phase. They take things slow. This team had an over 60-minute game back in the PCS, and they're really known for... แก๊งนี้ดุนะครับแก๊ง PCS แก๊งเนี้ยผมว่าซัดกับลีกรองจีนน่าจะได้น้องขอให้พี่ดูแข่งทุกปีไปเลยให้สิทธิ์ดูแข่งทุกปีไปเลยอุ้ยถ้าได้ก็ดีนะครับมั่วเหมือนเดิมเอ้าเฮ้ยเมื่อวานผมก็มากหรือน้อยกว่า30นาทีคือในเวอร์ตอนเนี้ยส่วนใหญ่มักจะจบที่28นะครับ30เนี่ยคู่นี้อาจจะเกิดขึ้นได้ประมาณเปอร์เซ็นต์ประมาณ 40% นะฮะ 40-50% เลยทีเดียวเพราะว่ามันค่อนข้างจะเซฟกันนะครับแต่ส่วนใหญ่มัน28นะครับมันไม่ค่อยถึง30ดาเมจมันล้นดาเมจ ADC ตอนนี้มันล้นด้วยเวลาที่มันแบบว่าชนะทีมไฟแล้วแม่งเอ็นได้เลยอะส่วนใหญ่อะมักจะ28นะแต่ถ้าแบบว่าไฟสูสี30สบายเลยคู่นี้แต่ไม่รู้ว่าสูสีหรือเปล่าโมอีกแล้วเอ้าเฮ้ยก็มาวิเคราะห์เกมน้องโมอะไรอ่ะยุทธพลครับคนเชื้อสายไทยอยู่มียุทธพลอุ้ยเฟิร์สพิกเมาใครนะครับถือว่าเป็นเฟิร์สพิกที่ดีฮะวันนี้ผมมาปกป้องพี่แล้วใครหมิ่นพี่บอสหรือเตะเรียงตัวโอ้โหเตะเรียงตัวตะวันฉายสายดาราใช่ไหมThere's a lot of options you can do, whether or not you walk towards a lane that's been chunked out, can set up a dive, or just use that ultimate to push players off the tower and set up for some early plays. เลือกลัมเบิลมาก่อนนะครับผมเลือกมาดักเลยนะครับเขาน่าจะคิดว่า
เลือกมาตบเลนบนแม่งเลยแล้วกันนะฮะ Yeah, it makes sense, right? เมาคายเป็นพิกที่ดีมากนะฮะ First pick ยากที่จะต่อกรผมว่าดีๆเลยนะเวียโก้เจอเมาคายอ่ะใช้ได้เลยนะครับเซจูนี่เจอเมาคายใช้ได้ big CC comps could be more defensive bot lanes, your Zayas of the worlds, the Kaisas, the Ezreals, things that can get away. นี่รายการพูดไปเรื่อยหรือเปล่าเอ้าอุ้ยโหเซนหน้ามาว่ะมาดู อย่ามาขำในวันที่บอสเอาฮาเดียวจะเสียน้ำตาในวันที่บอสเอาจริง ถูกต้องครับอย่ามาขำนะฮะ Potential for something like an Ivan coming in alongside that Jace. You know, Jace loves a tree in the jungle. Malachi, Ivan, he doesn't matter which one. Maybe even a Zac. No, I'm kidding. Yeah, but Ivan could be an option. Yeah, especially because when you see Senna locked in, like Senna Malachi, and then the other side is. เฮ้ยคนดู I'm seeing a lot of like range in terms of like poke options for CFO. แอบชอบดับ DFM นิดนึงนะฮะถ้าถามผมนะแต่ผมยังไม่ได้ฟันธงนะว่าจะชนะหรือเปล่านะครับแอบชอบเฉยลีเลียก็ตอบโจทย์อยู่เจอเมาใครนะครับลีเลียก็ตอบโจทย์อยู่เซจูก็ตอบโจทย์ really lacking in sort of hard frontline tank up shots, especially like something like the Senna. So of course that Sejuani is going to come in as a really strong champion to play around both the melees and top and mid. I feel like we're seeing the dichotomy of jungle. ดับดุทั้ง2ทีมนะครับวันนี้นะไม่มึนเลยนะครับทีมประเทศซิมบับเวแข่งกี่โมงซิมบับเวเหรอครับไม่แน่ใจเลยทีมนี้นะใครด่าบอสจัดเลยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวต่อยโอ้ยขอบคุณรถถังด้วยครับ Maybe DFM are wanting to pull a free ban away, something like this, but we'll see. Sion taken off the board right now, and I'm wondering how much bot lane shenanigans can we get up to with that Senna down. พิกดีทั้งคู่นะครับเกมนี้นะ3ตัวแรกยังถือว่ายังไม่ได้ตัดสินกันขนาดนั้นนะครับผมว่า A-Talk เนี่ยแม่งแอบเคาน์เตอร์รัมเบิลหน่อยๆนะเวลาที่เล่นคู่กับเมาใครอะแฟตล็อกรัมเบิลโดนสกิล2 A-Talk ตายแล้ว You know, Oriana, Azir, Talia, all taken off now. A lot of focus towards that mid lane. I'm curious where we'll end up. The Nico is the big mid lane pick in my mind. It's still glaring at us. 100%. And whatever Arya gets his hands on in the mid lane is going to be nasty. Like we talk a lot about the top laner. ผมตามพี่บ๊อบมาสักพักแล้วพี่คนนี้ให้มั่วมากโอ้โหเมื่อวานก็ถูก3เฮ้ยเริ่มฉุนละเมื่อวานถูก3เดเว่นว่ะ Mid lane is always a giant exclamation mark. It's going well. กี่โมงแล้วครับตอนนี้ของผมตี 1นะ Hovering a Draven right here. We see the Blitzcrank banned away from Xiaoxi. And he, like Xiaoxi's name even looks like a Blitzcrank. จะเอามาตบเซนน่านะครับ Why they're banning that one away from him. ไม่แน่ใจว่าเซนน่าเล่นคู่กับอะไรนะครับตอนนี้นะ Aggression across the board basically for CFO. Yeah, I mean that's going to be gnarly, especially because เพื่อนผมเลิฟคิงดูหมิ่นจานบอกมันหน่อยดิโอ้โหดาบโหดอยู่นะวายอาลีคอมโบตบเจสตบลัมเบิลนะครับเชี่ยมันดาบโหดว่ะคือใจผมจริงๆแม่งไปไต้หวันเว้ยแต่ว่าแม่งคือใจผมชอบไต้หวันนะเว้ยเรื่องผู้เล่นอะไรพวกเนี้ยแต่ว่า DFM ดาบโหดมากวายอารียังไงก็จับตายอยู่อะถ้าพูดจริงๆนะผมว่า DFM ดับดีกว่ามันไม่มี mobility ด้วยครับเดเวนลัมเบิลเจสอะโหแอบเดาย่างนิดนึงว่ะคุณดูเอาเมาใครไปล่างเอาวายไปป่าwants to maximize that passive potential. You can't CS more than I think about 2 minions a minute if you want to get those in. แม่งเหมือนวัดเลยล่างนิดนึงอะคนดูเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เพราะว่าถ้าดาวเว่นตบไม่ได้เนี่ยมันจะโดนจับเลนข้างรัวๆนะฮะ as high as possible is good, but the Maokai support is perfectly valid. I will say, this ruins everything for Pick'em. เชื่อในอาป้า People trying to figure out มัน the จะ best แจก flex pick. I don't think many people were thinking Maokai for that pick. Now it's going to be played in support. แป๊บนึงนะคิดก่อน That are playing the same duo. ไม่อยากให้คนดูมั่วๆไง Carries of the Maokai, like this could become like a 4-role pick if we even see Maokai at the top lane. Like คือเลนล่างอะโดนแน่นอนครับดาวเว่นมันโหดนะแต่ว่าพอไปกลางเกมได้ดีอารีวายอะโคตรง่ายอะคอมโบอีซี่คอมโบ He's the AD carry player now. We all remember Udapon. He has been so good over the years with this team. Yeah, I mean, Udapon, absolute gamer, right? Like, we talked about it back at MSI. This guy's radiant in Valorant. He's global elite in CSGO. He's the top บอสพูดดีๆคุณดูหน่อย every game this เอางี้แล้วกันคุณดู player, no matter what. So it doesn't DFM ดับดีกว่านะครับแต่ว่าผมว่า CFO ชนะเกมนี้นะครับ CFO น่าจะชนะครับ ถ้าได้ระเบิดเลนสักเลนหนึ่งอ่ะมันก็เล่นยากอยู่ DFM ดับดีกว่านะครับ60-40เลยแต่ว่า CFO น่าจะชนะอยู่ดีเชียร์ใครเกมนี้ CFO ครับเกมหนึ่งฮะDFM perfectly right for this one. It's not going to happen. Late invade coming through from CFO. I don't know if they want to actually commit to something in terms of that invade, but it looks like no. Just dropping the ward, moving back to their own blue buff. So we will have a fairly standard start, and it looks like both junglers will be pathing up towards the top lane. And in case you want to check out some cool tech, everyone, I'd encourage you to look at Udapon right underneath the flash and also Shun underneath the flash there. We do have stack counters. We've got it in the game. So don't be concerned. You're going to see exactly when Udapon is getting those range increases. Those happen every 20. ผมชอบ DFM ดับดีครับแต่ว่าผมก็คิดว่า CFO น่าจะชนะอยู่ดีเพราะอะไรเพราะว่ามันมีเดรเวนนะฮะเซนน่าเมาใครนี่ยังไงก็โดนเดเวนระเบิดสแต็กซึ่งแม่งก็วัดอยู่นะครับว่าเลนล่างมันวัดได้หรือเปล่าถ้าแบบได้ระเบิดสแต็กอ่ะก็ไหลอยู่นะครับTrain back and forth there, but don't forget to log in and watch on lollysports.com to earn exclusive Worlds 2023 rewards. We've got drops, we've got a กล้องโอเคลืมขออภัยครับเมื่อวานก็โดนลิขสิทธิ์นะครับวันนี้คนดูเตือนผมด้วยนะก่อนเพลงจะขึ้นน่ะรบกวนคนดูเตือนด้วยนะครับ Right, we've got a Sejuani versus a Vi, both junglers that can be CFO ชนะเกมหนึ่ง happy to get a gang going, but also จานลอยฟันธง happy to get into the enemy jungle. That early ward, giving the information that they maybe can move down there. Yeah, so Gemini knows that Steel started on จานลอยฟันธงครับคนดูไม่ต้องห่วง แทงแค่ไหนก็ไม่รอดเดินเป็นหัว ถูกต้อง until that before the red buff comes down. So Gemini is just one camp ahead on tempo to get down here. Steel is not going to make it in time. Gemini has the smite as well, so that is just going to be a stolen away red buff, and that really reduces the impact of I can have in the early game. That slow, very nice to have on the Vi, and actually Gemini is going for the Krugs as well. He held onto the smite, so that's just going to be CFO away. Steel has nothing to say about it. นี่ไง เบาเสียงหน่อยจะลงแรง เบาเสียงหน่อยจะลงแรงดูแข่งครับเบาเสียงไม่ได้นะเฮ้ยขอบคุณ40นะครับ Yeah, so this is a really big early game plan. You saw that, you know, Xiaoxi was donating some mistacks over to Udapon, just getting auto attacks on the minion wave. But that was to guarantee. เขาเตือนกันตลอดมัวแต่โมไม่อ่านเอ้า walks into the jungle. Now he's walking into mid lane. I don't think he's going to have an angle. Those ranged creeps a little bit annoying. Nautilus can't sneak those Qs through those. So even though Ari is under pressure. ใครไม่เชื่อผมก็แล้วแต่นะครับจานลอยให้แม่นนะบอกแค่นี้นะฮะจานลอยให้แม่นนะFeels like Aria as well, very safely positioned in the lane, so he'll be okay. Gemini moving up to the top. ไต้หวันมีดาเมจค่อนข้างจะเยอะนะคนดูนะแต่ถ้าเลดเกมฝั่งซ้ายก็โหดแต่ผมไม่ชอบเลนล่างนิดนึงของ DFM นะครับไม่รู้ว่าจะยืนได้หรือเปล่าเดวิดเลเวล6อย่างเงี้ยเซจูมาแก๊งยังไงก็ตายนอติลุสเซจูใช่ป่ะมันคอมโบอะ
It's true, especially ดับเบิลCC แล้วเดวิดมันก็ปามันก็ระเบิดสแต็กอันนี้ในหัวผมคิดนะถ้าทำได้ก็ชนะเกมง่ายๆเลยนี่ไงนี่ไงล่างฮึบเอาเฟิร์สบัตกระโดดทุบบับเอาแรก1-1นะฮะพ่อผมจะเอาพี่อยู่เล่นไหนเฟิร์สถูกเอาไปอีก100เล่นกลางเฟิร์สครับเล่นกลางเฟิร์สเจได้เฟิร์สด้วยแมนปะล่ะpoint of contention in the next few minutes, especially because both junglers are going to be ticking up to level 6 before those flashes come online. Arya just hit it as well. So if Jimmy is ever pushing up in this mid lane, it is a whole world of hurt for that Jace. This is a nice gank from Gemini. Just playingช็อตนี้สวยมากนะครับmuch Arya can do. It was a nice charm, but ultimately, if Jimmy's ever going to commit the flash, it's just แต่จริงๆช็อตนี้ถ้าสกิลดีๆรอดนะครับบอสแอบถ่ายเลยนึกว่าได้ลิขสิทธิ์มาถ่ายทำไมถึงได้กลัวเรื่องเพลงจังได้กลัวเรื่องเพลงจังได้ลิขสิทธิ์ครับได้ลิขสิทธิ์แต่ว่ามันยุ่งยากนิดนึงคือแค่ปิดเพลงมันจะได้เลยไงEven though Gemini did go for the early invade, a lot of times you don't actually get a huge lead off of invading the enemy junglers. เอาละครับอาริเสียอันติเซจูดักสวยงามๆนะช็อตนี้งามนะเซจูนะครับก่อนที่มังกรจะเกิดอาริไม่มีอันติอะY level 5ตามสัญญานี่ไงโอ้โหเป็นไงล่ะทายแม่นไหมล่ะว่าใครจะเปิดบัตรอะขอบคุณครับสำหรับ100 บาทนะครับแม่นไหมล่ะใครเปิดบัตรตายล่างตายช็อตนี้ล่างตายแฟตทุบอุ้ยโหได้เสียหน้าด้วยนี่ไงจานลอยให้แม่นนะเดเว่นเอ้าเดเว่นมีแฟตไม่ใช้อ๋อไม่มีขวานรับขวานไม่แม่นคนนี้ช็อตตะกี้ตายนะคุณดูนะช็อตตะกี้ต้องตายนะครับจริงๆแต่เดเว่นเหมือนจะแบบแอบตาเขนิดนึงเมื่อกี้นะฮะยังไงครับช็อตนี้แบบนี้คือ DFM ไม่มี DPS หรอดาเมจน่าจะมาจากเซนน่าแล้วก็ A-Tok เลยครับมีตัวเปิดจังหวะ3ตัวยังไงมันก็ได้ดาเมจตามอยู่แล้วนะดาเมจพอนะครับA-Tok มันแรงนะครับแต่คนเล่นA-Tokผมว่าไม่ค่อยช่ำคนนี้เล่นตัวแครี่ไม่ค่อยเก่งสักพักโซโล่คิวโชว์เกิน28ไหมคือถ้าถามเวลาผมเนี่ยมันต้องดูตัวว่าตัวมันมีการเวฟเยอะไหมอะอย่างเกมเนี้ยตัวการเวฟไม่ค่อยมี CFO ถูกปะถ้าสมมติฝั่งซ้ายแม่งนำอะแม่งไหลยาวเลยผมก็ให้คำตอบไม่ได้แต่ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยถึง30นะครับส่วนใหญ่มักจะจบที่28 29เหมือนจะมีไฟใหญ่นะครับไฟใหญ่หัวใจว้าวุ่นนะครับช็อตนี้ยังไงฮะอุ้ยคอมโบเซจูโดนลุมเซจูโดนลุมเนี่ยคอมโบอีซี่อาริวายน้องโอ้ยญี่ปุ่นเปิดสวยนะครับจานลอยให้ใครให้ CFO นะครับญี่ปุ่นเปิดสวยนะครับคอมโบอีซี่Regardless, though, you're aware of the timing they went for that reset. So, yeah, this is great for Shun. He can push that wave down in the bot side, but as a matter of fact, Harp is going to be back there in time. So he's going to pick up that full wave down there, and CFO just donate 2 free kills to the Vi, who is now ready to just take over. And worth mentioning as well, great positioning from Harp to look. ถ้ามี Hero 5 ราคาเปิดซิลเวอร์ HC Boss จะยอมติดลิขสิทธิ์เพื่อคนดูไหมยอมติดลิขสิทธิ์เพื่อคนดูไหมก็ต้องดูกันอีกทีหน้างานนะครับ
obviously Maokai, he's gonna lock someone up. He's gonna help. ไหนบอก CFO เฮ้ยเกมมันเพิ่งเริ่มตาย2ตัวคือคุณตัดสินเลยเหรอว่าผมทายผิดอ่ะเฮ้ยคุณใจเย็นกันก่อนนะครับไหนบอก CFO โอ้ช็อตนี้ไอ้นี่สวยเมาใครสวยแอบมาดักพุ่มก่อน ดูคอมโบดิทำอะไรไม่ได้นะครับมันเป็นลูกสูตรอะคือเลือกตัวมันเป็นลูกสูตรอะอาลีเป็นตัวต่อคอมโบเดี๋ยวเดวิดอะระเบิดสแต็กทีนึงอะน้องรู้เรื่องนะขอทีเดียวแต่จริงควรได้นะเว้ยช็อตแรกที่แม่งมาkind of disproves it. I think that's a great example of what Sejuani really does in the early game. Like, the E passive alone just does so much damage. Yeah, and in terms of like fighting too, just that extra second and a half of damage reduction is just so powerful. พี่คนนี้ให้แม่นมากแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเฮ้ยจะลุมเจสอย่างนี้เลยเหรอน้องเฮ้ยมันเกินไปมุ้ยแฟดเข้าป้อมวิอันตีสวยนะครับโอ้โหมันได้อย่างนี้เลยเหรอแต่มั่วไปเปล่าเฮ้ยอย่าบอกนะได้ด้วยอ่ะโอ้ได้ด้วยว่ะคุณดูระเบิดปิดโอ้มันแบบเดินโถมกลางอย่างนี้ได้เลยเหรอแรก1-1นะฮะถือว่าโอเคอยู่เลย CFO หรือ UFO CFO หรือ UFO โอ้ย UFO มันไม่ใช่ละครับไม่ใช่ UFO นะครับ CFO เลยครับเซน่าคนไทยเหรอครับอาจจะมีเซี่ยวไทยนิดนึงครับยุทธพล Yeah, and honestly, in the meantime, Shun, just free farm in the bottom side, right? Got at least 3 waves, just so XP there. Got to play it ขอบ as คุณ well. ที่ภาคให้ฟังครับคิดถึงภาคไทยทัวร์นาเมนต์จริงๆขอให้ภาคแบบนี้ทุกปีนะครับ ขอบคุณนะครับแต่ผมก็ไม่ได้พากขนาดนั้นนะพวกคนดูนะแต่ผมก็แบบว่าเหมือนขอบคุณนะครับขอบคุณ40ด้วยนะครับลงทีมไหนดีถ้าถูกเดี๋ยวโดเนทเพิ่มเกมนี้เหรอครับผมไม่ได้สนับสนุนการไอ้นี่นะฮะแต่ผมแค่จะบอกว่าทีมไหนชนะแล้วกันครับ CFO ชนะครับเกมนี้นะพี่อด800แน่ๆเฮ้ยใจเย็นน้องเกมมันเพิ่งเริ่มเว้ยmost of the game, you know, right there he's getting tower dove, but now he's going to really begin to hurt, especially around objectives. And when I talk about reach, you think a Rumble ult, a Draven ultimate on top of the Jace Q poke, there's some instant burst potential. เดินเกมรัวๆนะครับโอ้โหคอมโบรัวๆ4คนว่ะ DFM เดินเกมรัวจัดเดินเกมรัวจัดนะครับมีแฟตคือใช้แฟตแทงสวนเท่ากับอะไรพี่คนนี้ให้มั่วมากเฮ้ยใจเย็นดิดาวเวทระเบิดสแต็กทีเดียวเกมจบนะครับน้องเอาปล่อยลิฟฟรี DFM Sejuani could ride a scuttle crab. I don't know. Voidborn Sejuani skin? Any buyers? I don't know where I'm going with this one. Plates taken though at the bottom side. Is Drake coming up? รู้นะอยากเปลี่ยนทีมไม่ต้องกัดฟันเฮ้ยเราฟันธงไปแล้วเราเปลี่ยนไม่ได้ไงคนดูผมก็บอกแล้วว่า DFM ดับดีกว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้ว CFO จะชนะนะครับCFO เขาผมว่าเขาเล่นเหมือนทีมใหญ่อะสำหรับส่วนตัวผมนะคือเขาเล่นแบบถึงแพ้ก็แพ้ไม่มากอะตามก็ตามไม่มากคุณดูเงินเขาดิโดนนำ3ตัวแต่ว่าดูเงินเขาดิพี่คนนี้เลิกมั่วยังครับไม่มั่วไม่เคยมั่วครับ And then once they can sort of divide the fight, they see, you know, CFO are splitting in towards them. That's when they activate the Vi, Ahri, the Maokai, and can look to tear up. Obviously, ผมว่าพี่ยอมรับเถอะเอ้าก็คนมันบอกไปแล้วมันจะให้มันกลับคำมันก็ไม่ได้น้อง CFO ชนะจริง
we haven't even seen Shun cash in yet. So this game is really balancing closely here. Yeah, we're on what 300 stacks at this point. จังหวะนี้ครับอุ้ยสวยมากเอาลัมเบอร์มาด้านล่างนะครับสลับเลนกับเจสลัมเบอร์ไม่มีเทเลพอร์ตแต่สลับเลนมาสู้มังกรนะครับเห็นปะเห็นมาโคปะเดินสลับเลนดีนะฮะ He's getting pretty tanky on that Maokai. Apperman might have a chance onto Jimmy in here. Knocked back though. แล้วเจสมี TP แต่ว่าต้องกลับก่อนเลือดไม่พอนะฮะ DFM เลือกที่จะเปิดไฟยังไงครับช็อตนี้ลัมเบิลอันติงามๆหรือเปล่าปึ๊บลัมเบิลอันติสวยมากครับอีควอไลเซอร์ยังไงดาเวทระเบิดสแต็กหรือเปล่าดาเวทได้ระเบิดสแต็กมานะอ้าวแล้วมังกรยังไงครับช็อตนี้เอ้ยมังกรน้องสมัยไม่มีเฮ้ยหันมาตีมังกรก่อนเอ้ยบาวาซีโออ่ะเป็นไงล่ะไอพวกบอกผมไม่แม่น ไอพวกบอกผมไม่แม่นนะซีโอมาแล้วนะครับดาวิดระเบิดสแต็กนะคนดูนะดาวิดระเบิดสแต็กนะโดดไปดิ DFM นี่ไง He's in the wrong territory. We've already got Shun with 1 kill on the board, and he wants to make it more as well. Apperman nowhere to go. เดเว่นงามๆ2ตัวนะฮะ CFO destroying the team fight right there. It looked like a good start for DFM. You know, Apperman coming in on the flank, but Shun getting that first kill, even though he was shut down after it, was absolutely ยิ้มเลยเอ้าวันนี้มีเควสด้วยทายถูกหมดคุณมินิบอกจัดให้วันนี้ใครเล่นสวยอ่ะน่าจะเจป้าจ่ายดาเมจดีหลบชามได้ด้วยผมว่าเจน่าจะเล่นสวยนะครับถ้าตะกี้โดนชามอาจจะไม่ได้เก็บตก2ตัวนี้ด้วยWell, they got close here. Gemini just flashing over the wall, dodging away from that Q3 from Apperman. That was for sure a kill. If Gemini falls, maybe they can look for a little bit more, but the low HP members of Oysters just hunt down for a couple of extra. ดราเวนระเบิดสแต็กคือยังไงอันนี้ไม่รู้จริงๆคือพาสซีฟของเขานะครับเวลาทุกครั้งที่รับขวานน่ะมันจะเหมือนสะสมเงินเอาไว้อ่ะแล้วการที่จะปลดล็อกได้มันผมเพิ่มให้อีก200เลยจะได้ครบพันทุกความถังของจานลอยผมเพื่อความถังของจานลอยได้ครับคุณโยแล้วพอได้ค่านะครับเงินที่เก็บเอาไว้อ่ะมันจะระเบิดออกมารู้สึกว่าสแต็กหนึ่งมันจะได้2โกอะไรอย่างเงี้ยคือมันได้เยอะมากอ่ะแบบมันเหมือนแบบว่าเป็นโบนัสคิวแบบนั้นเลยครับคือคิวได้300ใช่ป่ะแต่ว่าระเบิดสแต็กได้แบบ500อย่างเงี้ยแล้วเงินมันก็จะฉีกครับพอเงินฉีกปุ๊บมันก็เอาเงินมาตบหน้าเริ่มมาดีบอกแล้วจานลอยไม่มั่วหรอกครับใครบอกจานลอยมั่วครับon the Muramana there as well from Jimmy, and who's just going to finish off that tower in the top side. So I feel like the gold is in the right place in this competition. แต่มีคนหนึ่งทาง DFM เนี่ยผมว่าเล่นโคตรดีเลยอาริยะแต่เล่นบนไม่ไหวคุณดูผมบอกแล้วเลือก A-Talk เจอ Rumble อ่ะจริงๆ A-Talk มันต้อง CS ปกตินะครับจริงๆมันสูสี Rumble นะได้เปรียบด้วยซ้ำแต่คือคนที่เล่นเล่นบนน่ะที่เล่น A-Talk ครับเขาเล่นแทงเก่งนะคนนี้นะแต่ว่าเขาไม่ค่อยเล่นตัวแครี่ส่วนใหญ่ตัวเซียนก็พวกแบบไซออนกากัสอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าวันนี้มาเล่นท็อปแครี่ผมว่ามันก็แปลกๆตั้งแต่ตอนนั้นละAll casters, all analysts are lamenting because AD carry stats are going to be ruined by Senna once again. AD carries played the support role. As the Herald charges down in the middle. ระวังญี่ปุ่นโชว์พลังโชเดนโอ้โหมันไม่มีหรอกครับที่แบบตะโกนชื่อท่าแล้วดาเมจมันจะเพิ่มอ่ะอ้าวแล้วเปิดแทงแบบนี้เซจูชอบนะฮะเอ้าเมาไคแฟดยังไงฮะไม่น่าได้ CFO ไม่อยากใส่เต็มนะครับอาจจะรออ็อบเจกต์แล้วค่อยใช้อันติเอาจริงๆตะกี้ถ้าอันติผมว่าสวยเลยนะ
he just has not been in range to deal with whatever pick DFM is going for. So DFM lucky to get out there, just casting a few ultimates to try and survive. But Aria has to be more involved with the initial attempt from DFM, or they can't go in. This is what I was talking about, right? If Steel or Harp go in too early without Aria, อ้าวเฮ้ย TPN เอ็งดูตัวดีๆโอ้โหโดนได้อย่างนี้เลยเหรอดูเล่นพวกมันเล่นคอมโบว่ะคอมโบโคตรเกลียดอะยังไงก็ตายอะก็ดูวายล็อกหัวแล้วก็อาริชามต่อ Is it because Aria was there? Is it because it was a 3-on-1? I don't know. Either way, DFM, they're securing it. แต่ว่าเสียอันติก่อนobject เกิดนะครับมังกรก็ใกล้ขึ้นนะฮะ That charm combo has to be there on the twisted advance or any of the YCC. Yeah, absolutely. It's such a great follow-up, but on top of that, I'm keeping my eyes on that Dark Seal that's in his pocket. It's now on 6 stacks. We're headed towards Medjai's แต่ดาวเว่นของอย่างเยอะครับตอนนี้ฮะไฟยังไงก็ถ้าดาวเว่นไม่ตายอะผมว่าไฟยังไงก็ชนะนะครับปาโคตรแรงอะตอนนี้ต้องยอมปล่อยมังกรนะ DFM แล้วถ้าฝืนตีป้อมนะโดนลัมเบิลเซจูนะครับโอ้ยแต่ป้อมเลือดน้อยไปว่ะถอยทัน on that 5 versus 4 off the base taken from Appleman off of them just spending too much time on the top side of the map. The timer didn't work. It feels a bit rough as well because that's not just any old soul. เกมนี้ถ้าแพ้กูตามบอสถึงบ้านโอ้โหบินมาเลยเหรอตามถึงบ้าน He's out of the game. It's even better with like a Draven as opposed to a normal AD carry too, because Draven isn't building attack speed anytime soon. He's just stacking up damage on damage. Hit me with that percent multiplier. I'm gonna. Carry support ยังเล่นได้ไหมครับ Carry support แบบพวก Mid Fortune อะไรพวกนี้เหรอครับเล่นไม่ค่อยได้นะครับเลือกมาโดนเหมือนตัวแจกตังค์อะถ้าเลือกมามันมีตัวล็อกหัวเยอะครับช่วงนี้ต้องเลือกถึกๆบึกบึนนิดนึงครับซัพพอร์ตนะตอนนี้นะครับ So it's hard to walk into that topside jungle, less brush as well, sort of close the gap and play inside of the fog of war. And really, CFO can just walk around together as a unit, I feel, a lot of the time and not be too concerned about the heavy engage from DFM. At least that's how it's looked so far for the team. It's really important that DFM find ways to divide and conquer up. ถ้าจะชนะไฟชัวร์เดเว่นตอนนี้อาจจะต้องซื้อสต็อปบอทก่อนเอาไว้หลบอันติวายนะฮะนี่เป็นADคนนี้เป็นADคนนี้ถือว่าพอใช้นะครับเพราะถ้าไม่ออกstop watch เนี่ยตายอยู่ดีนะฮะต่อให้เกิดแค่ไหนอ่ะอันนี้คือเป็นนะครับRightly so, the two teams are acknowledging that actually a mistake at this point in the game could be extremely costly. Chelsea looking for a hook there, but won't find Steel for himself. And our win probability. พี่บอสนอนพอไหมครับ Looking pretty tasty. นอนไม่ค่อยพอครับน้องเคน CFO, and rightly so with those 3 dragons stacked on up. In terms of gold, we're pretty close, but those dragons are worth. จริงๆผมก็มีงานแต่ว่างานบ่ายพวกนี้นะ Is their positioning on the map that poor before that? Do they get? แต่ผมทำเพื่อทุกคนอยู่แล้วสู้ตายอยู่แล้วครับรักคนดูไง DFM just don't frankly have access to. Quick check-in on stacks right now. Udapon up to. เขาเล่นเก่งกว่าไปบอกเขาพอใช้เอ้าก็เป็นอยู่ก็ถือว่าเป็นอยู่ And that's gonna just be a whole world of hurt. There's also Morellonomicon purchased for rest. เล่นเหมือนที่บอกเท่ากับเป็นเอาไม่เอาก็โดนวายจับตายนะฮะอย่างนี้ก็ดาเวนก็ตายยากมากทำงานอะไรบอกหน่อยผมไม่ได้เคยปิดบังเลยนะครับบอกตลอดนะฮะtrying to find those picks and like you keep saying the Ari really being the crux of that was so ทำงานเป็นทำงานที่เบเกอรี่ครับผม That's your way back in for DFM control ไม่เคยปิดบังบอดมาหาว่าผมปิดบังเฉยผมบอกทุกไลฟ์อะเกือบทุกไลฟ์อะ We've already seen CFO have been diligent when clearing that out on the re-entry. They do have a far side alteration as well on Shun. ตอนนี้วิธีชนะของ DFM คือต้องจับเจดถ้าเจดเดินหลุดแล้วจับเจดชนะได้อยู่ครับ
beefy wall to absorb all the CC. Yeah, the other thing as well is they already got a pick from that brush earlier this game. คาริสตาไม่เก่งเหรอครับในแข่งเก่งครับผมแต่ว่ามันพึ่งเพื่อนเยอะครับผม Yeah, that theoretically can work, but it's like a fool me once, มันแบบ shame on me. พูดยากอ่ะคือมันต้องให้เพื่อนปั้นอีกทั้งต้องเป็นเบนเล่นอีกเล่นไม่โหดมากก็ไม่คุ้มครับสู้แบบไคสาเล่นง่ายๆพุ่งไปยิงตายง่ายกว่าในแข่ง on chilling right now because Infernal Soul is up in 45 seconds. That's what they want Prio on. So they have 4 players in mid lane. DFM with the Prio from Appman though are bringing him up. So they're going to have 5 players on this wave hitting first. With that Prio, they need to be able to get vision on the bot side. But rest เหมือนจะมีบวกใหญ่ละ คือกฎเหล็กของ2ทีมนี้คือห้ามเปิดแทงครับใครเปิดแทงก็แพ้เขาเลยแบบจ้องหน้ากันนะตอนนี้นะครับอาจจะถึง30นาทีนะฮะคู่นี้ไต้หวันน่าจะถึงแล้วแหละยังไม่ได้บาลอนกันเลยอ่ะจ้องหน้ากันทั้งวันแล้วเนี่ย And if CFO just stays stacked, it's really hard for Arya to access the target she needs with the charm, which is พี่อาปากก็ผิดแล้วผมสงสารจังขอบคุณครับพี่ชิลาครับแต่ในใจลึกๆพี่ก็ไม่ชินหรอกน้องแต่พี่ก็ต้องทำใจให้มันชินนะเอายังไงช็อตนี้เอาเอทอกแหลมยิงดักแฟดโอ้โหยิงดักแฟดเฮ้ยเป็นเล่นเป็นนะฮะเจสถือว่าใช้เลยอ่ะพอใช้เลยอ่ะยิงดักแฟดด้วยเป็นนะThat is a disaster. You're playing against a carry top mid AD comp, and they just got Infernal Soul. Good luck. โอ้โหแล้วมังกรไฟด้วยนะครับ But suddenly we see the rumble damage come out from him, just shredding through Appman, and that's with Appman having a ton of MR. It's so tough right now. DFM's best idea is, hey, we can actually step up to the Raptor Brush now and get vision in. อาริยังไงครับเปิดแทงไม่ได้เปิดหน้าบอสได้ไหมโอ้โหนักเลงมาเวนักเลงซะละ That is just an absolute disaster. They also don't do Baron fast at all. I don't feel it's lethality. มาเวนักเลงอีกแล้ว She doesn't have a lot of gold with this. เอาแล้วเปิดดาเมจไม่เยอะนะ DFM เปิดไม่ได้นะครับโดนอีควอไลเซอร์ทีเดียวตายหมดนะฮะต้องถอยนะครับตอนนี้หรือว่ารอบนี้จะไม่แตกโอ้ผมบอกแล้วว่าให้แม่นไงคุณไม่เชื่อผมกันเลยอ่ะผมให้แม่นนะนี่ดักแฟดเซียนอยู่ช็อตนี้นะครับคือต่อให้อีกฝ่ายไม่แฟดก็จะโดนลัมเบิลเผาอยู่ดีนะครับได้ยินว่ามีช่อง7ช่อง3เคยมาทับทามที่จริงไหมครับก็มีบ้างเนาะมีแมวมองปกติพี่เดินถนนในไทยก็มีแมวมองตึมนะครับแมวมองหมามองเต็มไปหมดเอ้าแล้วยังไงช็อตนี้วายโดนจับแล้วก็ตายไปเลยหรือเปล่าตายเลยครับผมวายมีบารอนแน่นอนครับเอ้าดาวเว้นไม่กดสต็อปบอลเหรอแต่เจสยังอยู่ครับเจสกระจายดาเมจรัวๆฮะกระโดดทุบเข้าไปเรียบร้อยดาเมจมันล้นดาเมจมันล้นน้องขอควอเตอร์คิวหน่อยไอ้ยาหล่อเลยช็อตนี้เจสฮะเอากดแล้วเหรอดาวเวนเรียบร้อยครับเสียบารอนต่อครับแมวมันหิวหรือเปล่าเฮ้ยช็อตนี้สวยนะเชนซีสวยจัดเลยนะครับอ๋อแต่กดสต็อปวอชช้าเดเว่นอ่ะไม่งั้นไฟนี้คลีนจัดเลยนะHe's like, okay, I guess I have free reign in here. There's no cooldowns to be used. Arya's busy trying to kill that Sejuani. So this Jace is just frontlining the entire time. What a monster as he was completely ignored from the team. Appleman's so close to getting เอาแล้วบารอนเฮ้ยวันนี้เปิดตัวดีไว้คนดู Welcome back to Pro Play. Here's double stopwatch. Yeah, hope you didn't miss this one.
That's Barrett outtaken. สภาพมันมองอะไร เห็นแต่แมวเหมียว เห็นแต่แมวเหมียว I mean, this game has been their bread and butter, right? Surprising level of presence in the early game, considering this is a team that honestly, most of the time, play very slow. They have the second longest average game time of anyone at Worlds. มันจบแล้วว่ะคุณดูดาเมจไม่พอแล้วอะ DFM นะฮะใครที่หวังพลิกอยู่นะครับต้องขออภัยนะครับ DFM ไม่น่าพลิกเนี่ยตอนนี้เริ่มมีคนเกลียดผมแล้วนะเริ่มมีคนเกลียดผมแล้วนะคนที่เชียร์ DFM นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมแบบอันนี้อยู่แล้วนะคนดูนะเฮ้ยชันเฮ้ยเอ้าแล้วตายแบบนี้เลยเหรอว่าแต่เดวินฟรีอยู่ยังไงไม่ไหวอยู่ดีนะครับพอบอสขิงแล้วมันเอ้าพวกคุณหมิ่นผมกันเอง died on the bot side, so it's actually a 1 for 2. That was just completely off our screen with him falling there. Yeah, it's a plus 900 Gs for Arya, so that might end up being all right, all things considered for DFM. They're gonna have to be able to stop this super minion push. ไม่ได้เริ่มเกลียดนานแล้วโอ้โห Cannons here, which are just gonna destroy this turret. There's no chance. ไม่ได้เริ่มเกลียดนานแล้ว Love to see what happens to Apperman in a replay there. I don't know if we'll get chance though, because honestly, CFO looking kind of scary here. Still 10 seconds on the death timers. Looks like they are. เดี๋ยวเดวินกลับบ้านได้ชีนะฮะ I mean, hear me out. If you saw a giant น่าจะไหลละเกมหนึ่งครับ I imagine that would be out of your comfort zone. เกมยังไม่จบรอดูแป๊บจบแล้วน้องคือมันไม่ไหวน้องดาเมจมันไม่พอเว้ยเอท็อกมันไม่เกิดอ่ะคือแบบมันเล่นแปลกเว้ยเอท็อกน้องเอาจริงญี่ปุ่นอ่ะคุณเคยเห็นเอท็อกของซุดกันปะแม่งกระโดดทุบหัวเอาอ่ะแต่ว่าเอท็อกคนนี้มันแปลกๆกว่าน้องจริงนะคือผมไม่ได้อคติไม่ได้อะไรนะครับตามที่เห็นเลยนะ Totals now to 6,000 gold in their favor. They've got that Infernal Soul. The one stick in the mud here for CFO is Elder Drake comes up in just under a minute's time, and in any game of League of Legends, no matter how far ahead you are, they manage to get that steal. Everything can suddenly go real wrong. I see what you did there. I really do. DFM jungler. I'm trying my best not to say steal every sentence, but he robs it. It's a heist. I like it. อารีนี่เล่นโคตรดี DFM ผมว่าเลือกไอเนี้ยดีนะครับอารีคู่กับ Y เกมเนี้ยแต่เลือกเลนล่างไม่ค่อยดี Other good news for DFM. I'm really reaching. ตอนเลทนะหมายถึงตอนเลทคือตอนต้นเขาเล่นสวยแล้วแหละแต่ว่าเขาทิ้งป้อมเยอะไปหน่อยครับตอนเลทเป็นดาเมจไม่ค่อยพอคู่เมาใครอ่ะมันได้แค่แบบเปิดมันเหมือนเนี่ยโดนเปิดทำเมาใครครับอีควอไลเซอร์ปิดทางไปไล่เลือดได้ดีอยู่ครับไล่เลือดได้ดีอยู่จังหวะนี้ต้องดันกลางเลยครับ CFO นะดันกลางกดดันแมปเพราะ DFM ไม่มีดาเมจเปิดมังกรอยู่แล้วครับถ้าเปิดก็ช้านะครับยังไงกลางก็ดันไปก่อนเจ็บดูดาเมจดิคนดูดาเมจดิ DFM ไม่มียังไงฮะวายง้างหมัดวันพันแมนลัมเบิลกดสต็อปวอตหลบเฮ้ยเซจูเปิดอันติสวยวายพุ่งเข้ามา1 ต่อ 5ว่ะเฮ้ยเจ๊จะตายน้องเดวินปาฟรีอยู่ครับเดวินปาฟรีได้คิวอีควอไลเซอร์ปิดทางเรียบร้อยญี่ปุ่นแตกแค่นั้นเองยิ่งเล่นยิ่งเก่งไม่ใช่เหรอครับเซนน่าใช่ครับผมแต่ว่าเมาใครมันอ่อนนะดิเลดเกมอะต้องขออภัยแฟนญี่ปุ่นด้วยนะครับ
Could see a couple more kills coming through at the end here, but a fantastic start to the tournament for CF. เกมนี้แอบสงสาร แอคโชว์หน้ากล้องดีจ้า แอคโชว์หน้ากล้องได้ครับ Capable of showing us why they went to 5 games in their finals. 1-0 Finishing off DFM here in ทายถูกไม่สนุกเลยเอ้า We get a best of ให้แม่นไง for us. DFM have a chance. เฮ้มาแล้ว 1-0 นะฮะเดี๋ยวเกมหน้าเราวิเคราะห์กันใหม่ 100%. It felt like 1-0 นะครับวันนี้ทายถูกหมดมีเควสด้วย Drake fight, right, where Shun gets the big cash in on the Draven. The fight wasn't even that lopsided. I think it was a 1-for-2 favoring them, but then 2 more players from DFM get caught inside the มันเป็นอย่างนี้เว้ย DFM มาคนดูคือเขาเลือกมาใช่ปะคือมีตัวเปิดจังหวะมีตัวคอยซัพพอร์ตคือยังไงก็มีไฟท์แล้วแบบยังไงก็ได้สู้อะแล้วทีเนี้ยคือไอ้จังหวะได้สู้อะเอทอกไม่ต้องโหดเว้ยคนดูคือคนเล่นเอทอกไม่ต้องเป็นคนแบกแต่คุณดูเอทอกเล่นแบบยืนติดป้อมฟาร์มคีปเสียดไม่ได้ไม่รู้จะชนะยังไงคุณดูใช่ไหมล่ะคือเลือกคอมมาปั้นเอทอกอะ Make sure that all of these early ganks aren't going to lead to anything, and in fact, actually, CFO getting a lot of early ganks themselves, kind of mitigating จำว่าเอาให้ the lead that DFM like to get, and then just leading into a neutral game in the mid game. That's their comfort zone. Well played, CFO. พอทายถูกวิเคราะห์ใหญ่เลยเอ้า Before we head to the แล้วผม break, ก็ let's take ดู a look ตาม at ดาฟ the คนดู scenes of our แม่ daily video teasers. Thanks to the Oppo Cap. ให้ปิดเสียงก่อนเฮ้ยเมาส์โอเคปิดเสียงทันปะวะอย่าแอคเห็นละคันมือเอ้าตะกี้เขาดูให้แอคอะครับผมก็ขอแอคนิดนึงนะฮะ ตามสัญญาครับ อุ้ยตามสัญญาครับ ตามจานลอยเฮ้ยขอบคุณครับผมวันนั้นผมไปสนามยิงปืนมาเสียงดังปังปังปังงือโหสนามยิงปืนก็ต้องเสียงดังอยู่แล้วครับอย่าลืมปิดเสียงปิดแล้วครับ คุณมินิขอบคุณครับผมนอนดึกบ่อยระวังเป็นหวัดเอาไปซื้อวิตามินซีแดกโอ้ยไปซื้อวิตามินซีได้ครับขออนุญาตปิดเสียงนะครับคุณดูนะแล้วก็ต้องขออภัยนะครับที่ไม่มีเสียงเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์อ่ะผมไม่อยากให้ติดลิขสิทธิ์แอคอีกสักรอบจริงๆมันมีอีกแผนหนึ่งนะของญี่ปุ่นนะเขามีตัวสำรองเป็นเด็กฝึก ADC นะฮะคนนั้นก็เล่นเก่งพอๆยุทธพลนะผมว่านะแต่ยุทธพลอาจจะเก่งกว่านิดนึงนะครับอาจจะต้องย้ายยุทธพลไปเล่นบนผมว่าแผนนั้นอาจจะดูดีกว่าเพราะว่าคนเนี้ยถ้าไม่เล่นแทงค์ผมว่าไม่ไหวเล่นบนเอาจริงไม่ไหวอาจจะต้องเปลี่ยนไลน์อัพครับส่งสำรองลงมานะครับเอายุทธพลไปเล่นแบบด้านบนรีเน็กตันอะไรพวกเนี้ยลัมเบิลเขาเล่นได้ไงใช่ไหมล่ะบอสน้องทักวันนี้เจิมยังจะได้ให้รอสวนเจิมไปแล้วครับคนนี้ไม่ไหวครับถามว่า DFM เล่นดีไหมผมว่าเล่นโคตรดีเลยนะในช่วงต้นเกมอะเดินถูกหมดเลยนะครับจังหวะลิฟต์เดิน4คนทิ้งเลนมาได้คิวได้ลิฟต์แต่จังหวะปล่อยลิฟต์กับเดินเกมหลังจากนั้นนะคือเป๋นิดนึงชื่อเป็นคนไทยเลยยุทธพลนะเรียกซะหมดสำเนียงญี่ปุ่นเลยยุทธพลเหมือนเก่งอ่ะเอ้าก็ดูตามเกมแหมดูตามเกมไม่ได้เลยเหรอ no EV no win จริงๆคนดูผมว่าไอ้ DFM เซตเนี้ยแม่งโหดถ้าได้ EV มาแต่ EV เขาไปได้ดีแล้วเขาไปลีกอะไรนะ EU จริงๆอ่ะถ้า EV อยู่นะครับผมว่าแม่งโคตรโหดเลยเพราะว่า3เกาหลีคนเนี้ยเล่นดีมากนะฮะขาดเลนบนตึงๆตอนเนี้ยญี่ปุ่นอ่ะยูตะปองสรุปเขาคนไทยไหมถ้าดูจากชื่อก็มีเซี่ยวอยู่นะครับเซี่ยวไทยอยู่นะยุทธพลนะครับ
ล้อเล่นเขาน่าชื่ออื่นนะครับเขาน่าชื่ออื่นนะยูตะปองอะไรถ้าถูกน่าจะเป็นอะไรอย่างนั้นนะครับแต่เราก็อ่านให้มันเข้าใจง่ายนิดนึงโอเคเดี๋ยวเกมหน้าจะมาละวันนี้ทายถูกหมดมีเควสนะต้องแม่นนิดนึงวันนี้นะฮะกลัวติดลิขสิทธิ์แปลว่าทำเถื่อนหรอเปล่าครับไม่ใช่ทำเถื่อนครับได้สิจริงๆครับหน้าเพจเขาก็บอกอยู่แหมแต่ผมขี้เกียจไปทำนู่นทำนี่ไงคือให้มันแบบผ่านๆไปอะแบบง่ายๆอะไม่ต้องแบบยุ่งยากครับไม่ติดลิขสิทธิ์ก็คือจบผมเชื่อพี่เรื่องเซี่ยวไทย มีคนเชื่อผมด้วยเหรอผมพูดเล่นนะครับบางทีคุณก็ต้องแยกว่าผมพูดแบบพูดจริงหรือพูดเล่นถ้าเป็นเรื่องในเกมอะช่วงนี้ผมพูดจริงอยู่นะฮะแต่ถ้าเป็นเรื่องข้างนอกผมพูดเล่นเยอะอยู่คือที่ผมปิดเสียงเพราะว่า YouTube อะมันเร็วนะฮะมันเร็วมากแล้วทีเนี้ยถ้าผมแบบว่าจะให้ไม่ติดลิขสิทธิ์อ่ะมันต้องไปขออะไรนู่นนี่นั่นไงมันเป็นระบบ AI แบบออโต้เลยอ่ะคือเพลงขึ้นปุ๊บมีลิขสิทธิ์จากเพลงแม่งก็คลิปผมก็นั่นแหละโดนนะฮะผมก็เชื่อคุณไม่ต้องมาพูดแบบนี้กันหรอกครับคุณไม่เชื่อกันหรอกโอเคมาละโอเคเดี๋ยวเปิดเสียงก่อนนะครับ Flash Aria could be stunned one more auto but they can't quite get in range and Aria flashed on by Jimmy but he doesn't reach the kill he's not tanking though he gets it no 6 โมงครึ่งฟูลเซนหญิงคืออะไรครับคุณไฟเควสแฟนพี่กับสายไหมนอนหรือยังผมอยากคุยด้วยนอนแล้วครับบอสเชียร์ทีมอะไรครับเวอร์ปีนี้ก็เชียร์ลูกศิษย์ผมนะลูเลอร์นะครับผมอาจารย์ลูลอย And that little highlight reel package is a great introduction to our post-match. It's top by the draft. เดี๋ยวรอลูกศิษย์ผมแข่งก่อน The fact that the Maokai was ended up being วาโลฟูลเซนเจออะไร And we saw Xiaoxi on a hook champ. No one is at all surprised by that with an unironic Blitzcrank ban. Let's talk about the rest of the draft here, GB. I see some confused looks there. Yeah, but we were watching this, and I think when we were watching it, we were kind of saying as well, this kind of looks like a draft from CFO where you expect you're going to be winning every single lane. อุตส่าห์ได้สิทธิ์มาแต่บอสทำแค่ให้มันผ่านไปเองเหรอทำไมไม่ตั้งใจทำให้มันดีหน่อยทำให้ผ่านไปไม่ใช่ครับก็เนี่ยตั้งใจอยู่นะครับแม่แม่คนดูผมก็เต็มที่อยู่แล้วนะครับลูเลอร์สิทธิ์ลูลอยแค่นั้นแหละไม่พูดเยอะนะครับ with Vi Ari, you know, it's still a strong combination. They put a lot of resources towards mid lane, so they were executing on at least what the vision of the comp was, but it did feel like it kind of got outscaled as the game went on. As much as I love the Senna coming into the bot lane, the supporting the Maokai to get more farm on that champion, I thought it was a cool idea, just didn't quite pay off. Well, Mark, you talked about grouping up and putting some support there into that mid lane for Arya. Let's take a look at some of the clips, some of the roles there, and start by, again, it felt at times as though DFM were just camping mid. Almost the entire team was around. I really think the DFM early game was superb and way better than I had expected. The 4 members just grouping up together again and again. By minute 10, they were pretty much all part of the kills that they had gotten, and they were out-rotating CFF throughout all of it. คู่ต่อไปขอแม่นๆได้ครับผม Couldn't play the game. He does outplay this with the Dustblade proc, but this does still go to show how much emphasis they're putting on this mid lane and willingness there to really sacrifice their bot lane prio and make it a mid lane prio instead. Yeah, I thought it was really
really cool to see the attention that they had towards the mid lane, getting Arya ahead on one of his best champions. But then it did feel like they were sacrificing a lot to get there. They were big CS leads both on the top lane rumble as well. สวยอยู่นะ As Draven, DFM นะครับเล่นต้นเกมนะเกมนี้นะฮะ find kills at, I think it was the second or third dragon fight, and to be fair, they สวยอยู่ were สวยอยู่ dragons well for เล่นดีเลย time. So the goalie wasn't quite getting capitalized on enough. And that's really it. Even watching that early. พี่สนใจ Watch Party กับลาคอสเซอร์ไหมน้องเขาลองติดต่อไปแล้วแต่ติดต่อไม่ติดคืออะไรฮะคือแบบ Watch Party รวมหมายถึงยังไงแบบไม่ค่อยเข้าใจครับ Watch Party รวมมันมี Watch Party รวมด้วยเหรอAnd that's why CFO I have to point out just before this next replay, I explicitly asked Scoreboard to say, I said to ว่าจะพาเด็กแก๊งไปถล่มเอ้า we think CFO is the better team. Does this composition from ไม่มีแต่นักเลงว่าไลฟ์ผม enough safety barriers? Does the ease of execution work out? He flat out said no in less than half a second. Here's the replay of it. ไลฟ์ผมมันมีแต่นักเลงว่ะ Talk me through some of the execution here and why it was that Flying Oysters were so easy. นี่ช็อตนี้ช็อตเปลี่ยนเกมของ CFO นะครับคืออันติของRumble สวยมากThey also turned in the beginning on Gemini on the Sejuani, which they couldn't blow up. And then when the TP finally, or the Aatrox finally joins the battle as well, สวยมากนะครับ so split. You have two people on the top of a river. You have Harp still leashing the Drake for some reason. He's not a jungle Maokai. It's still a support with no smite. And they just stick around. And even after this replay, they still stick around on the top side. They still get 2 more kills over. And yeah, some of the objective setup, some of the way they played out. It's just been... Yeah, the bane of some of the ปิดหน้าได้ไหมครับไม่อยากเห็นโอ้โหปิดหน้าได้ไหมครับคุณเอาไอ้นี่มาปิดหน้าผมแทนแล้วกันนะครับคุณเอาพวกกาวอะไรมาปิดนะ อาจารย์ลอยคิดว่า JDG จะจบอันดับเท่าไหร่ครับอาจารย์ลอยคิดว่าอาจารย์ลูลอยคิดว่า JDG จะจบอันดับเท่าไหร่ครับก็น่าจะลึกอยู่ครับผมว่า1 ใน 4นะคือเข้มทุกเลนนะ JDG ค่อนข้างจะเก่งมากๆครับAnd the impact that it had really nailed the coffin shut for Dead Focus Me. Yeah, I mean, it was just beautiful. It's a small thing like that. They get Infernal Soul off it. And while the early game was very much in Arya's favor, ก็บอสนักเลงเก่า this late game was all Jimmy on the Jays. มีคนไม่อยากเห็นหน้าผมด้วยไม่รู้ทำยังไงวะคนดูผมไลฟ์สตรีมมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับข้ามไปแล้วกันนะครับมีแต่นักเลงช่องนี้นะฮะhuge performance out of him after taking a lot of attention in the early game. You can see how much 4% and team proximity that both these guys had. It was very much the focus of the early game plan, and he weathered that storm quite well from Arya. Yeah, absolutely. You take a look at the damage per minute. It's still มีแต่นักเลง tops it despite the damage come out from Arya percentage-wise, despite the ผมขอเบอร์แฟนพี่ได้ไหมอยากคุยด้วยโอ้โหอย่าเลยดีกว่าครับ But it was a พี่หมี really exciting mid lane matchup. Arya was still playing very well. It wasn't really ever a question about the individual performance, but the team performance that really lost DFM that game. Yeah, right now I have just heard that Picks and Bans is ready. Detonation Focus Me have selected red side going into game 2. So back over to Munch and end. Watch Party ร่วมด้วยกับลัดฮอสเซอร์ครับน้องเขาติดต่อพี่ไปแต่ติดต่อไม่ติดอ๋อติดต่อทางไหนอ่ะคือผมเอาจริงๆผมไม่ค่อยถนัดผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงวะคนดูผมเมเนจแบบนี้ไม่ค่อยเป็นอ่ะคือถ้าสมมุติว่าภาคด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วผมนอกเรื่องอย่างนี้มันอะไรยังไงทำตัวไม่ค่อยถูกอ่ะคนดูผมก็ไม่ได้มาภาคขนาดนั้นนะคนดูเก็ตเอาปะเก็ตป่ะผมก็แบบมาดูชิลๆกับคนดูวิเคราะห์ตึงๆI will say it is also exciting that Yutapon played top lane all summer, switches back to AD carry, and he played support last game. So he's just doing it all. He's doing the world tour. So will he เกม2นะครับ will he go mid lane? Probably not, but you never know. I think, if I remember correctly, I had this written down for MSI. I think jungle is the only role he's not played. คุกกี้หน่อย He's played every other role in professional play over the course of อะไร the วะ That's the อุ้ยหน้าญี่ปุ่นเซ็งจัดคนดูไลน์อัพไม่เปลี่ยนด้วยนะครับ He's got time. ไลฟ์นี้นักเลงเยอะเด็กให้ระวังไว้ DFM MSI as well coming into Worlds. I feel like this is a team that they've got อย่างพี่ไม่เรียกภาคเรียกโมคือผมไม่ได้ภาคขนาดนั้นนะครับ
got to see a little bit more on the Rift, especially when it comes to that early game. I'd love to see here in game number 2. แต่หน้า CFO ดูมั่นใจมากอะคุณดูผมว่าฟอร์มแม่งดีกว่าทารอนดิกจริงๆเจอทีมต่างประเทศอะทารอนเล่นมันไม่ค่อยคมนะทารอนนะแต่ว่าผู้เล่นกลางกับบนเก่งกว่า They had the good Rift Herald roam that they got a couple of picks off. They went for that crazy mid lane dive that would have been perfect had Arya not gotten stuffed by that Sejuani ult. And then there's a stopwatch and a Duskblade. So there are a few things that just went wrong that could have gone absolutely the other way. ดังแล้วหญิงไม่ที่ขิงหรอกดูถ้าให้สิทธิ์ได้ผมก็ให้นะถ้าแบ่งได้ผมแบ่งให้ทุกคนอยู่แล้ว The shift is going to be switching sides. These teams don't really care about what side they're on. It's still all the same bans, although CFO will be targeting away that center. Yeah, I can't say I'm too surprised. I feel like the center could have become problematic in a more passive game. CFO taking that off โอเคมาดับแล้วนะครับ to normal bottom lanes is the Orianna band as well. So things like the Azero, things like the Jarvan Open. เฟิร์สพิกเมาใครวะ that we saw doing quite a lot of work. สติลต้องสวนด้วยไม่กี่ตัวหรอกครับมันมีอะไรนะเอายังไม่เฟิร์สไม่เฟิร์สเนี่ยน้อง The Maokai did end up swapping down onto the bot side and just sort of like sustained through that. เฟิร์สเมาใครนะครับลิเลียเซจูลิเลียเซจูอะไรอีกวะนิดาลีจริงๆนิดาลีอ่ะคนดูตบเมาใครยับเป็นแบบเล่นไม่ได้เลยนะถ้าเล่นเก่งๆอ่ะเท่าที่ผมเห็นตอนนี้มีคานาวีที่กล้าเล่นคนเดียวนะฮะนิดาลีตบเมาใครยับจริง Solid bot lane duo, fantastic later on in the team fights as well. Yeah, DFM were also perfectly happy to. We'll talk about the Blitzcrank that gets locked in. That's a Xiaoxi classic. But I think DFM were perfectly happy to sort of delay. สายาราคันนะครับ DFM โอ้โห So taking a power bot lane here in the Zyra. ลัมเบิลเคาน์เตอร์สายานะครับเกมนี้นะ Maokai ult on the other side. Rumble ult. Now like this is a very สายาเล่นยากแล้ว upside map. Tons of range. บอกไว้เลย They're all like melee champions. The ability to influence you from very far away is going to be quite powerful. I mean, it just feels like 3 outright power picks for CFO, right? And the power picks that work together A-Talk well. มาอีกแล้วนะฮะ Like the Maokai with the Rumble ult. Obviously, Maokai Jace, we all know A-Talk fantastic combo. Atherman going to go for the Aatrox once again. I mean, the laning phase didn't go that bad, considering it's really not a great matchup. Like, he managed to stay relatively even in farm and get towards the late game. It's just the whole team was too far behind for it to เกมแรกสรุปใครได้นะ CFO ครับทีมไต้หวันนะครับได้ไปนะครับ If you are just jumping in, Appleman has not played professionally since 2021 and did not play in the summer split for DFM. อัปป้าเบนเล่นเล่นเอทองอีกแล้วอ่ะก็ดูเขาเล่นเอทองแล้วผมแบบบอกเบิร์ตตี้เลิกโยนมายังไงวะเนี่ยเล่นเอทองแล้วผมแบบว่าไปทาง CFO แบบว่าไม่ต้องมองดาบเลยอะเอทองตะกี้เหม็นนะฮะเอาจริงจะว่าเหม็นก็มันก็ดูรุนแรงไปเอาเป็นว่าเขาไม่ถนัดแล้วกัน as it's been called today. There is no ban, ironic or not. And so Xiaoxi has that potentially available. Yeah, the Nocturne might catch ให้โอกาสเขาบ้าง This was the pick that still actually locked in game 5 back in the CFO ทำการบ้านมาดีมากนะคุณดูนะคือเขารู้ว่าเลนบนไม่แข็งใช่ป่ะ First Pick Rumble มาเลยอะแบบว่าเลือกมาไวๆเลยอะไม่ต้องกลัวเคาน์เตอร์ใช่ไหมล่ะเลือกมาไม่ต้องโดนเคาน์เตอร์แล้วแบบแม่งตัวตบ ADC ตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยครับ Rumble อะ ADC มันต้องเสียแฟตทุกครั้งที่ไฟลงมาบนหัวโอ้โหดูจากตัวนะครับ CFO นะเกมนี้นะครับง่ายๆเลยครับคนแทงสวนเป็นยังไงบ้างตอนนี้น่าจะนั่งด่าผมกันอยู่นะฮะตอนนี้น่าจะนั่งด่าผมกันอยู่แอบด่าในใจคนเชียร์ DFM บิดตบราคันนะครับแต่ว่าใครสานี่
เลดเกมแพ้ซาย่าหน่อยๆแต่ว่าถ้าบิดดึงมาให้แล้วเบิร์ดมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีครับผมคอมโบนะในเลนโอเค CFO 2-0 CFO ครับเกมนี้ The solo lanes, the Zyra Khan on the bot side, like you could have literally picked that up from 5 years ago, and you wouldn't have surprised me. I mean, it feels scrappy, doesn't it? This comp from DFM feels like it wants to get in and fight you, and like that's kind of what we want from DFM. That's exactly how we'd love to see DFM play. So I'm excited to see an Aria. Like fantastic game from him in the previous one. Like so many great jumps. CFO แน่นอน Now on a pick where you have pretty much maximum available skill expression. I'm here to see it. He was so far up last game, but the coordination between him and the rest of the team was a big. อาคาริก็เล่นยากนะครับอาคาริก็เล่นยากโดนเมาใครล็อกโดนบิดใบโดนดึงเล่นยากนะครับไอ้ศาสตร์สกิล2ก็มองเห็นอาคาริเล่นยาก CFO ดับดีกว่าเล่นดีกว่าด้วยแล้วก็หักคะแนนA-Talk อีกนิดนึง CFO Village น่าจะ 70% นะเกมนี้นะ I mean, both of those solo ladies looking really good in one specific play where they picked Appleman. But we'll see how they're going to be able to use these power picks and whether or not DFM can challenge them in this early game. Here we go. ฟันธงจานลอยฟันธง CFO แค่นั้นเอง Very similar to game 1. Bot lane, a completely different story. Lovers duo flying on in for DFM. We'll see what they can do with a little bit more power on that bottom. Songsun Esport. Eyes also out for steal in the early game. I think in game number 1, Gemini was beating him to the punch on a lot of plays. บอสตอบไอ้แจ็คหน่อย Now on the Jarvan, ถามตั้งแต่ดับแมตช์แรกแจ็คเหรอครับผมว่าขึ้นอยู่กับคนเล่นมากๆเลยนะฮะเป็นตัวละครที่ขึ้นอยู่กับคนเล่นน่ะมันเกิดมันหยุดไม่อยู่ครับแต่ว่ามันเล่นให้เก่งมันยากอะเล่นให้แบกอะ There we go. First strike cashed in. Massive gold lead for CFO. เอาละครับ DFM เดินมาอินเวดยังไงฮะน่าจะเอามาวอร์ดเฉยๆให้รู้ว่าเริ่มไหน nothing really to be done off of that one. And honestly, in terms of like bot lane as well, Udapon not being, required to down there. Nice trade from Jimmyin, but not able to find that second. อาคาริไม่เอาฟีดฟุตเวิร์กมาด้วยยืนเลนไม่ไหวนะครับเจอเจดอะปกติต้องเอามานะครับออกโดรันชิลใช่ป่ะแล้วเอาฟีดฟุตเวิร์กมายืนตรงกลางจะยืนได้ครับอย่างนี้ต้องเสียเทเลพอร์ตไวแน่นอนเจดสกิลมันแรงกว่าแล้วก็มีเนี่ยแปลกๆนะครับอาคาริเอาลูนมาเอามาทีมไฟท์แหละ And you can already see the angles he's looking for, right? Trying to get just on the edge of that minion. But before we get too hectic in this game, don't forget to connect your League of Legends account with Prime Gaming to grab the exclusive experimentation emote. กล้องอ๋อขอบคุณครับคนดูอุ้ยเรียบร้อยไหมเนี่ยอุ้ยยัง Luckily for him, he's on Rakan, so he's going to be okay, but even still, if Xiaoxi was level 2, he would have not been okay. That would have been some big trouble with a little knock up there. Just interrupting the dash, but that's honestly how a lot of these hook matchups go. กลางโดยปกติแล้วเจอตัวกดแบบนี้ต้องเอาฟีดฟุตเวิร์กมานะไม่งั้นโดนตอดเสร็จใช่ป่ะโดนแก๊งตาย1ตัวมันแม่งฟาร์มยากมากคริ Although, as you can see, Udapon just stacking up those minions. มีคู่2ไหมครับมีครับน้องเทียนคู่2รู้สึกว่าจะเป็น BD อันนี้ป่ะโอ้โห CS ไม่ได้เลยอ่ะ A-Talk We don't have Draven anymore, so like what else is there to count? I don't count stacks, so now I'm going to count -1, -2, whatever comes after 2. ลัมเบิลแค่ดันคีฟเข้าเองนะครับคือไม่ได้กดดันอะไรเลยอ่ะดันคีฟเข้าA-Talkล้านคีฟไม่ได้10ตัวนี่คือใหญ่มากนะคือกว่าคุณจะได้เฮกดิงเจอร์มา
you know, we kind of hyped him up a little bit, coming in fresh from 2021, you know, coming into the World Championship. I feel like there's quite a bit of pressure on his shoulders. Sean does get rooted up, he'll be okay. And actually, ในล่างทำได้ดีอยู่นะฮะ DFM ดุ I love her. แต่เล่นบนยับไปแล้วอะ You're playing versus Blitzcrank. You're like, actually, I'm completely safe. I just, double on in, heal out, just gliding around there. If you can ever, smash the Blitzcrank's mana pool by baiting him into using a hook there, you're gonna be in a very nice position. That's actually both pots burned through from Xiaoxi, so only the biscuits to work with. And Shun's just going to take a quick little reset while Xiaoxi looks for gank in mid. Walks up the ward though, so surely Arya. เฮ้ยมีเดือดนิดนึงครับ Surely there because I've seen it before. Maybe not from Arya though. I feel like Arya having a really good day today. The Ari looked fantastic in game number 1. Couldn't quite convert that into a win. I'll be hoping to do so here in the second game. DFM, they would desperately love to กลางโดนกดบนโดนกดนะครับตอนนี้ CFO ทำได้ดีกว่า MSI DFM อาจจะต้องรอเลเวล 6 อาคาริเลเวล 6 หาไฟท์ในป่าราคันเดินอะไรพวกเนี้ยต้องหาให้เจอถ้าหาเจอเนี่ยมีสิทธิ์ชนะได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าไม่มีเกิดขึ้นแล้วไปไฟท์มังกรอ่ะยากเลยเกมนี้ I think is the moral of the story here. Winning generally considered good. Wise words. What can I say? I'm a master of it. Honestly, I feel like it's pretty hard. คือถ้าคุณจะไฟท์มังกรใช่ป่ะไฟท์ลิฟต์อย่างเงี้ยไอ้บิดไคสาแม่งเก่งเว้ยบิดไคสาแม่งแรงสู้ยากในช่วงต้นซาย่ามันยังไม่มาไงซาย่ามันต้องได้สัก2ชิ้นนะมันถึงจะแบบว่าเฉิดฉายนิดนึง And I will say, this is the expected game pace from CFO. Like this is their standard. มีบวกครับ Often you see in the early games. บิดแฟตต่อยชัวช็อตนี้โอ้ยไม่เอาว่ะเขาคิดว่าจาวันโฟซ้อนนะครับโอ้นี่คอมโบแรงอุ้ยสวยอุ้ยยุทธพลช็อตนี้ยุทธพลสวยนะครับแอบรูทแอบเอาขนไว้ด้านหลัง CFO really committed for that kill, but Steel is there. Trade on back. As a matter of fact, แต่จริงไม่ควรตายปะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับต้องชมขนนกฟีดเล่นให้ด้วยไม่เสียอะไรมากครับใครสะแค่เสียชีวิตอย่างเดียว Jungler takes the cannon minion, then lets 3 die to the tower. Look, it is คนไทยเหรอยุทธพลเซี่ยวมีเซี่ยวน่าจะฝั่งลุงนะครับคนไทย Just returning to the bottom lane once again. Sweeper there. Gemini will be spotted, but the sapling comes on in. And that's going to be full information now for both teams. So no play should come through, although maybe up towards the top side. Rest has that ultimate available. ผมกดยับเลยนะฮะ Yeah, Rest actually switched to teleport. He had Ignite in the last game. I think after realizing, hey, I wasn't really playing for kills in lane, and it was really nice with all the teleports going around the map. Just trying to match that a little bit more. But as far as things are concerned, I feel like if Steel just hovers bot lane kind of permanently, it really neutralizes what CFO can do. Even if you're landing a hook, Steel's going to be there. Udapon has priority in this matchup regardless, so pretty simple to just... เอาแล้วเปิดมังกรจังหวะนี้ฮะยังไงอ๋อแต่บิดแข็งเลือดไม่พออาจจะต้องปล่อยไปมีวอร์ดด้วยนะเสียดายนะครับถ้าช็อตนี้บิดแข็งมีเลือดนี่มันเอาแน่นะฮะplay for a little bit of vision and make it impossible for a repeat visit from Gemini. On top of that, it just makes a ton of sense when you've got an Aatrox up in the top lane that's against the Rumble. You've got an Akali that realistically wants to get out of mid lane and scrap. You've got a Xayah that you can stack up. Why would ช็อตนี้ถ้าเป็นผมนะบิดแฟตต่อยแล้วแต่นี้เขาเล่นดีนะไม่ต้องเสียแฟตด้วยนะครับเนี่ยช็อตนี้โอ้โหรูทเสร็จแล้วจาวันโฟมาพอดีแทงอย่างสวยเลยแต่ยุทธพลนี่เล่น AD เข้มอยู่คนดูผมเคยปะทะไหลด้วยพอใช้เลยอะ เฮ้ยปล่อย2 อันเลยเหรอ
DFM grouping up top to get that herald once again. แต่ผมว่าทำถูกนะเพราะว่าอาคาริมันเก่งครับ DFM เดินดี2เกมเลยเนี่ยเอาจริง Unfortunately, because Shun and Chelsea still walked mid, they don't just have the insta push on. เขาพยายามจะหาสู้นะ DFM นะครับใช้ตัวที่เลือกมา Getting the execute and the hook to come in, but yeah, no minions really denied from Udapon, so it's dead even CS mid, bot, top lanes where it's really opened up. Rest with that prio and junglers being very busy on the bottom side of the map is being so annoying. Cancels the reset on Steel. He's got Herald, so it's not a really big deal, but it's just doing really. เวอร์รอบนี้ AD คนไหนดุสุดล่ะครับดุสุดก็ไม่พ้นไม่กี่คนหรอกครับแต่ผมชอบคนที่ชื่ออะไรอ่ะเป๋อะเป๋ของเจนจีอ่ะเล่นนิ่งดีครับเป๋จังหวะแครี่นิ่งมากแต่ถ้าดูจากผลงานล่าสุดก็น่าจะเป็นรูเลอร์ครับสิทธิ์รูลอยรูเลอร์สิทธิ์รูลอยนะครับI feel like we need to start to see skirmishes now. The Akali level 9, you've got your boots in. Obviously, you like to get to that first item, but we've seen Akali's pop off before first item before. It's a champion that with setup from things like a Jarvan, you'd love to get into a scrap. Yeah, I'm kind of eyeing the Drake in 2.5 minutes time because it's not a problem that they're not like dominating just yet, but like you're saying, yeah, the skirmish in the next few minutes going to be a big deal, whether or not that is around an objective like the Drake, the Herald, or just getting vision inside the enemy jungle and setting something up. It's important to note it is the Umbral Glaive build that's been catching. ผมให้ ELK โอ้ ELK ไม่ไหวครับช่วงล่าสุดนี่ฮานะเดินไม่ตรงนะครับไม่รู้ก่อนแข่งทำอะไรมานะฮะเดินไม่ตรง I wonder if he saw Steel on the bot side and thought if I get a fast push here I can auto the tower a few times and look to chunk out for an early play. That would be an idea of like going for the insta push. คิดถึงพี่บอสตอนคนดูสด 30,000 คนใครวะน่ะน้องไปดูใครมาวะน่ะพี่นี่ถึงราชมังเลยเหรอ 30,000 คนเลยเหรอดูใครมาวะมากสุดผมน่าจะ10,000อ้าวแล้วจังหวะนี้เมาคายอยู่พอดีครับลาคันกดอันติฟรีนะเบิร์ดบิดแข็งไม่ตายอยู่แล้วครับยังไงอุ้ยแฟนลบสวยแต่ดาเมจมันล้นว่ะดาเมจมันล้นว่ะปล่อยลิฟเฟอร์โรกดดันนะครับอาคาริเดินไม่ได้เลือดไม่เต็มSeems like Udapon was just eating up there with the damage from the feathers reigning supreme. Now Herald dropped from the bot side too. That should be 2 turret plates if they get some auto attacks down here as well. So nicely done. This bot lane prio really working. ได้เพจไปนะครับปล่อยเอาเงินให้ซาย่าฝากความหวังไว้ที่ซาย่านิดนึงผมชอบความนิ่งของ CFO มากเลยรู้ป่ะเพราะว่าไม่บวกเลยครับรู้ว่าตัวละครไม่ไหวคือไม่บวกเลยแต่ถ้าเจอกับทีมใหญ่ๆไม่ไหวนะเล่นเนี้ยแต่ว่าถ้าเจอทีมแบบเนี้ยโคตรดีสุดท้ายก็ชนะทีมไฟอยู่ดีเกมนี้พี่บอสให้ใคร CFO แน่นอนครับ 2-0 DFM ต้องกลับญี่ปุ่นแน่นอนWe've seen a lot of attempts from Chelsea, right? We saw the pick onto Heart. We've seen him going towards the mid lane a couple of times. That control ward getting some big value here. Step in the bush. Heart knows exactly what's going on. They could set up a play. ดึงโดนแน่นอนช็อตนี้เจสมีคอมโบเปล่าเอาเจสโอ้ยถ้าดึงโดนตะกี้อาจจะมีเสียแฟตWhy can't he just? I mean, look, we've seen plenty of mind control over the last couple of years of League of Legends. I don't see it being out of the picture at this point. As vision around the dragon comes up. โอเคตอนนี้เป็นไทมิ่งของไคสาแล้วครับได้ EVO Q เรียบร้อยนะฮะเจสมีไอเทม1ชิ้นสู้ได้ละตอนนี้มังกรสู้ได้ละ CFO รถถังไหวกับพี่ไหมครับรถถังไหวกับพี่ไหมพี่ต้องต่อน้ำหนักหรือเปล่าวะพี่ไม่รู้เหมือนกันคิดว่าทีมเดอะชายไปได้ไกลไหมไม่รู้เลยฮะไม่ทราบเลยครับน้องถามว่าพี่ไหวกับรถถังไหมเหรอ
ถกเสื้อเลยถกเสื้อเลยถกเสื้อเลยอะน้องคิดว่าไหวไหมล่ะBut ultimately, it's a Drake take, and Gemini will walk away. Bit of damage onto these sideline towers, but realistically, not that much gain from the side of DFM. I don't hate this though. CFO are trying to set up a little answer to the play. อ้าวยังไงครับจังหวะนี้เรียบร้อยฮะดาเมจไคซ่ามันล้นนะดิบิวเนี้ย I love the blast cone play, the creativity there from CFO. CFO are so active. It's a really good look from them, matching everything, and that's after I thought it was a nice response from DFM. ขอแค่มีจังหวะชงให้ไคซ่าได้กดสกิล1คอมโบนะฮะดาเมจล้นนะครับเอ้าแล้วเบิร์ดบิดไม่ตายอยู่แล้วอะต้องใส่สุดตัวเรียบร้อยโดนดับเบิลคิวยุทธพลนะครับยุทธพลบอกไม่ไหวแล้วทำไมไคซ่าถึงออกไอเทมนี้มาก่อนมันเป็นสูตรจากโปรสักคนหนึ่งนี่แหละผมก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันมันเป็นสูตรไอเทมครับคือใช้เงินน้อยแล้วประโยชน์มันเยอะมากคือเกิดไวดาเมจล้นไวอะตั้งแต่เริ่มอะเบิร์ดบิดอะไม่ได้อยู่แล้วนะเบิร์ดบิดมันถึกบิดอะI don't think it ended up mattering, but the ultimate to reposition and dodge away from the feathers is exactly the right idea. เนี่ยมันแรงคุณดูเห็นปะมันบิวเนี้ยตอนต้นอะโคตรแรง Steel could be here. They could be trying to set up the dive. They go as a 3, and it pays dividends. Beautiful stuff from CFO. แต่ผมก็แปลกนะเว้ยไฟตะกี้เหมือนจะต้องฆ่าไคซ่าหรือเปล่าฮะทำไมถึงเลือกบิดวะใช่ไหมเขาดูตะกี้ไม่ต้องเอาไคซ่าหรือเปล่าระยะราคาถึงด้วยบิดพาสซีฟมันเด้งมันก็ไม่ตายอ่ะถึงตายก็เนี่ยเห็นป่ะเสียนักเลงเหรอไม่ใช่ครับไม่ได้นักเลงครับผม always grouping with 5, always with prio through mid lane into the dragon. It was very nice. โอ้ยจะมาอินเวดนะครับ He's just one-shot Jimmy and DFM has that lethality as Shouty actually got the kill from that one. Heart forced to flash. He's in the back of the pit on his low. โดนล็อกด้วยไหลนะครับจังหวะอย่างนี้นะครับบิดทุกขึ้นไหมโอ้ไม่เอาคูดาวนะฮะ That's tough. Steel and Harp looking for another, invade option, whether it's a pick or vision, doesn't matter. Harp and Unipawn will keep our ออกของแบบนี้มันใช้เงินน้อยครับแล้วมันได้สแตทโหดอะเอาไว้ง่ายนะบิวนี้บอสเป็นคนสร้างวันนั้นเห็นสตรีมใช่เหรอผมคนสร้างเหรอผมคนสร้างผมยังเปิดเว็บดูอยู่เลยนะแต่ไม่เป็นไรครับถ้าคุณคิดอย่างนั้นผมก็ดีใจอยู่ช็อตนี้คอมโบสวยจัดนะครับแอลในไทยเป็นยังไงบ้างครับทั้งตัวเกมถ้าตัวเกมก็ยังมีคนเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเป็น e-sport น่าจะไม่มีแล้วนะฮะแบบว่าทีมจริงจังที่ส่งไปแบบไปแข่งน่าจะไม่ค่อยมีแล้วไม่ไหวนะฮะ DFM ตอนนี้นะครับโอ้โหคอมโบไหลแล้วคนดูไหลแล้วทีวันมาไหมยังต้องดูเชิงอยู่ทีวันนะครับไม่รู้ว่าพอเป็นหรือเปล่าเวิลด์นี้ We got Shao Krang on the scene, and he's making it look fantastic. 100% kill participation so far in the Blitzcrank. I love it. I absolutely love it. I mean, they're going to be able to get this Drake, certainly. You'd imagine. DFM have the cooldowns, but... DFM มีคนไทยเหรอครับมีครับมี
ยุทธพลกับหาบหุยโคตรแม่นยุทธพลคนไทยเหรอคนญี่ปุ่นนะครับคนญี่ปุ่นอาจจะมีเชื้อสายไทยนะครับwants a little bit more. Equalizer available. Just slams it onto Aria to get a bit of damage down. And hey, honestly, ผมยับเลยว่ะ CFO ขอเสียงคนสวนหน่อยได้ไหมขอเสียงคนสวนจานลอยหน่อยได้ไหมMaybe could have used that straight up through mid to isolate them off the tower, but with 4 players around mid, Jimmy and on the move as well. This one's going down, and Udapon has to ult out of the hook. And the Shao Crank forcing an โอ้โห ultimate. เอทอก And just decimates out โอ้โห sends him back to 2021 and still has to flee for his life. The shock blast. I don't know if any of you saw it, but it was just narrowly avoided by Steel.That would have been the extra cherry on top. อยากสวนหน้าจานลอยโอ้โหขอโทษด้วยครับสีสันน้องอย่าซีเรียสโอ้โหสวนหน้าไหมโอ้โห JDFM ก็เยอะนี่หว่าอย่าแอคครับก็ถูก2อ่ะดูทรงน่าจะถูก2นะครับไม่คุณไม่เชื่อกันไงได้พี่ได้พลาดเมื่อไหร่พลาดเมื่อไหร่รู้กันเลยใช่ไหมทายผิดเมื่อไหร่โอ้โหแชทมันเล่นเอาหนักแน่นอนอ่ะ 2,700 คนอ่ะมันรอไม่เป็นไรครับผมก็จะพยายามดูตามดับให้ดีที่สุดนะฮะคือผมไม่รู้หรอกว่าใครฟอร์มเป็นไงเพราะว่าแต่ละทีมมันก็แบบฟอร์มขึ้นฟอร์มลงแต่ว่าผมพอจะรู้ดับอยู่นะครับว่าดับดีไม่ดีอย่ายั่วมือแต่เกมนี้ไม่ค่อยเกี่ยวกับดับเท่าไหร่ฮะคือผมเห็นเอท็อกเลือกมาผมรู้แล้วอะเนี่ยเฮ้ยมาแล้ววะแต่เสียบาลอนป่าตายนะครับเสียบาลอนลัมเบอร์มีอันติไม่ต้องห่วงเลยมีไฟแน่นอนนะครับเข้าในดงบาลอนก็ไม่ได้นะครับลัมเบอร์อันติเอาสู้ดิเฮ้ยCFOถอยทำไมอะเฮ้ยทำไมถอยอะสู้ดิเฮ้ยน้องมันไม่แพ้อยู่แล้วอะผมงงเลยเดินถอย It's just lights out from CFO. Shao C, hook after hook after hook. Shun repositioning inside the team fight. Just wonderful stuff from the team. And it all starts with Jimmy and down here on the bottom side. That's a teleport. ช็อตนี้เทเลพอร์ตมาไม่คุ้มนะเสียบอลลอนนะฮะผมตานจานลอยไป46 ล้าน46 ล้านเลยเหรอโอ้ดีใจด้วยครับเนี่ยจริงๆช็อตเนี้ยเนี่ยใส่ได้เลยครับ CFO ราคันพุ่งเข้ามาตายฟรีแล้วอะยังไงก็ชนะครับแต่ก็อาจจะแบบคุยกันก่อนว่าไหวเปล่าBut again, Shao-Si arrives, flashes for the knock-up, and then when Arya tries to go back in, just bopped. He just cancels it. Oh man, the E follow-up not gonna work there. Now Shao-Si just playing inside the fog of war again. พลิกยากแล้วครับจังหวะนี้นะฮะโอ้โหโคตรเดือดเลยเกมนี้เอา MVP เลยเอา MVP ไปเลยไอ้บิดนี่เล่นโคตรดีดูดิเฮ้ย
cannot miss. He doesn't know how. Xiao's just this little rat sitting inside the outside jungle. Hook after hook after hook coming out of the fog of war. You think you're fine, and then all of a บิดเล่น sudden โคตรดี the mouse hole opens up. You get dragged through it by a giant robot arm. It's just disgusting. And he's looking โอ้ for โหจิตสัมผัสด้วย That's just silly. It's a little silly. ก็มือขึ้นเกิน ถ้าโดนนะตะกี้ That's like, we're winning this game. I'm getting my montage mode because he finds a hook. Yutapon happens to be going there. Like that's the game won. What's better? ทำไมพี่บอสรู้กว่าคนในทีมเขาเหรอครับโอ้โห Or the blitzcrank ผมว่าไม่ใช่ผมไม่ต้องเป็นผมคนดูก็น่าจะรู้นะครับ Steal charges it onto Jimmy and then kind of just gets bodied. I don't know about that one, Chief. แต่คนในทีมเขาบางทีเขาเชื่อใจไงคนดูเก็ตปะคือผมอะไม่มีแบบว่าอวยไงว่าแบบอาจจะเล่นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมไม่ได้อวยผมเห็นว่าไม่ไหวก็คือไม่ไหวเลยคนในทีมเขาบางทีให้แบบ respect อะให้แบบว่าแบบเล่นได้เฮ้ยมึงเล่นได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยเลือกมาแต่ผมดูก็รู้แล้วว่าไม่ไหวอะทอกปกติมันเสมอลัมเบิลคนดูแล้วพอจังเกิลมาแก๊งอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่โอ้ยใครซาดูนะ Just a millimeter wide. CFO, they're straight up flexing on DFM right now. ไม่ถึง30นะครับเกมนี้นะฮะเวลา Jimmy and dived on by Steel, but the Nexus towers are getting low. Apperman desperately diving forwards, using his ultimate to buy space for the squad, and he might just have kept this game alive. ตอนแข่งพี่ก็ด่าเพื่อนยับโอ้โหตอนแข่งพี่ก็เกรงใจเหมือนกันน้องบางทีเพื่อนพี่แบบเล่นตัวนั้นอาจจะไม่ได้ดีอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องเชื่อใจอะเนาะเพราะว่ามันก็เป็นทีมเราอะแต่อันนี้ผมเป็นคนดูไงเป็นคนแบบนั่งดูว่าไหวเปล่าไม่ไหวนะครับยิ่งดูยิ่งโหดูใจเย็น DFM, no chance to leave their base and fight for it. At this point, best option for DFM is, hey, there are super minions coming in top lane and mid lane. That means we get a lot. คือบางทีนักแข่งก็ไม่รู้นะว่าตัวเองไหวเปล่าคนดูมันเป็นหน้าที่ของโค้ชแบบเล่นตัวนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยคุณเห็นซุดเล่นปะล่ะโอ้โหทอกแม่งโคตรน่ากลัวแม่งสกอร์แบบ 3-0 5-0 ทุกเกมอะNot over if you lose this series, but there's no more breathing room after that. Certainly isn't. But CFO, I mean, I'm so pleased to see the performance they're coming in with and the sheer calm with which we're witnessing it. Like, they know what they're doing. They've got comfort picks. And also, kind of reminding everyone. ไปญี่ปุ่นกลับบ้าน Guys, they didn't ban the Blitz. Like, อันนี้ก็รุนแรงเกิน there's นะครับ nothing ironic about those bans anymore. Like, เลเนตันสู้ลัมเบิลได้ไหมครับคือถ้าตัวจริงๆนะครับลัมเบิลกินนะลัมเบิลกินเลเนตันนะครับจะตันติดเกาะไม่เข้ามาโดนไฟเผาโอ้โหเรียบร้อยบิดฮุกโดนสวยๆไม่มีดาเมจไม่พอแล้วนินจานาโดตูเข้าด้านหลังแต่ดาเมจไม่พอโอ้โหอีซี่วินนะครับแพ้รอบนี้โบกมือเลยเหรอไม่แน่ใจนะครับอาจจะยังนะคิดว่าอีกรอบหนึ่งน่าจะโบกมือบายบายนะครับน่าจะยังมีโอกาสอยู่จบเถอะทรมาน2-0 This is a team that plays together so nicely across the map. And I feel like, you know, this is a team that were coming in as the second seed. They wanted to prove 2-0 นะ They wanted to prove that วันนี้แม่น they may have lost that final, but it was close. They might as well be a second first seed from PCS with how that final went. And I think วันนี้แม่นแฮะขอบคุณครับ here, you know, ผมก็จะพยายามนะพยายามให้ถูกทุกคู่วันนี้มีเควส
ก็มีครั้งหนึ่งที่พี่ถึงต่อย G4 จนออกทีมไปเลยมันก็ต้องมีสั่งสอนกันบ้างน้องเวลาผู้ชายมันอยู่ด้วยกันมันก็ต้องอย่างเงี้ยแล้วน้องไม่มีครับไม่มีนะเดี๋ยวคนดูเข้าใจผิดผมว่าถ้าพี่บอสแข่ง Dota 2ตั้งแต่แรกรวยไปแล้วได้แชมป์ T1 TI เฮ้ยผมเป็นไข่วะเนี่ยแม่งเอ้ยผมทำได้ทุกอย่างเลยเหรอวะบางวันก็อยากให้ผมต่อยกับบัวขาวยิ่งตอนหลังๆนี่มาแล้วตะวันฉายกับรถถังอยากให้ผมต่อยผมเป็นใครคนดูผมยังงงตัวเองเลยนี่จะให้แข่ง TI อีกเหรอ นี่เอ้ยนี่มีทำท่าดึงด้วยเอ้ยแต่เล่นดีคนนี้เล่นดีนะบิดแข่งเล่นดีมากนะครับเอา MVP ไปเลยI don't want to be in the game playing against that. Keep me away. I don't want any part. No. Unless you have complete and utter vision control, like you just gotta ban the Blitzcrank. Which they never did, because it's an Umbral Glaive Kai'Sa. Like ต่อไปเป็นอะไรนะทีม After the break, we'll see the LEC team BDS. ทีมอะไรนะคุณดู BDS กับวันอะไรสักอย่างเฮ้ยถ้าผมคิดนะ BDS แม่งโหดใช่ปะแต่ไอทีมเวียดนามมันก็ไม่ได้ขี้ๆนะคุณดูนะมันสูสีนะครับสุดยอดครับจานสุดยอดครับจานขอบคุณครับสำหรับ30 บาทนะครับมันไม่ใช่ขี้ๆนะคุณดูนะทีมที่สูสีกับแกมอะเล่นล่างแข็งกว่าแกมนะโอเคผมขออนุญาตปิดเสียงนะครับคุณดูนะเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับแต่ถ้าดูจากรายชื่อแล้วก็ที่เขาตบทีม GG มา BDS ดูดีกว่าในด้านของชื่อผู้เล่นนะครับเพราะว่าชื่อผู้เล่นของเวียดนามเราแทบไม่รู้จักกันเลยถูกปะแต่ว่าผมไปดูแข่งรอบชิงมาอยู่ใช้ได้เลยครับคือจังหวะดีสกิลเพย์โหดแต่อาจจะมีลูกมั่วที่แบบพาเจ๊งอะแต่ว่าถามว่าชนะได้ไหมมันมีสิทธิ์ชนะอยู่นะครับทีมต่อไปอะระวังเพลงครับผมขอบคุณครับผมขอแม่นๆอีกคู่หนึ่งได้ครับจะพยายามผมก็วิเคราะห์ดูตามดับแหละครับปิดเสียงตัวเองด้วยปิดเสียงทำไมมั่วแล้วถูกมันไม่ได้มั่วคนดูประสบการณ์ผมตามพี่คนนี้อยู่วันก่อนตบหัวแล้วขโมยอมยิ้มน้องผมไปยังตามตัวมันอยู่ถ้าเจอจะซัดให้โอ้BDS 20เหรอใจเย็นก่อนผมยังแอบคิดเลยว่าเวียดนามแม่งบางทีอาจจะมีสิทธิ์นะฮะมันขึมนะมันไม่ใช่ว่าไม่ขึมนะฮะเวียดนามอะถ้าพี่บอสไปเตะบอลป่านนี้ไทยได้แชมป์บอลโลกแล้วก็จริงครับเดี๋ยวพี่ไปโชว์อีเกิลชูดอะอะไรวะน้องเตะบอลอะไรอะพี่นั่งเล่นแต่เกมจะให้พี่ไปเตะบอลเมื่อไหร่จะห้ามมีกฎเล่นตัวซ้ำโอ้ยมีกฎห้ามเล่นตัวซ้ำ
น่าจะไม่มีนะผมว่ามันตัวเมตาเอาจริงมันก็ไม่ได้มีเยอะนะแอลอะอ๋อคือแบบคนดูอยากเห็นว่าแบบมีตัวใหม่ๆมาให้ดูใช่ไหมก็ถ้าเป็ดมองในมุมนั้นก็น่าดูอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าถ้าในมุมมองคนแข่งอย่างเงี้ยคือการแข่งแต่ละทัวร์แม่งก็สแปมกันอยู่ไม่กี่ตัวหรอกครับแต่ละตำแหน่งอะไม่เกิน5ตัวอย่าง ADC เงี้ยก็นั่งฝึกกัน 3-4 ตัวคนเวียดนามมาบอกว่าเวียดนามโซวีคโอ้โหคนเวียดนามยังไม่มั่นใจในเวียดนามด้วยกันเองแล้วมีวงในเว้ยมีวงในพี่คิดยังไงกับวงการตะกร้อไทยโหถามอะไรวะเนี่ยไม่เคยดูเลยดีกว่าตะกร้อไทยไม่เคยดูเลยถ้าพี่ไปแข่งวาโลนะคนได้แชมป์โลกรวยเละไปแล้วไม่รู้เรื่องโอ้โหพี่คิดยังไงอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสผมไม่รู้เรื่องเลยครับไม่อยากจะพูดอะไรมากไม่รู้เรื่องนะฮะทุกวันนี้ชีวิตผมก็ยุ่งอ่ะคือแบบแค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วอ่ะไม่ได้ตามเลยฮะก็รู้ข่าวก็ติดตามข่าวสารบ้างนะครับว่ามีคนไทยไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้รู้เรื่องเลยครับอาเฟริออสเป็นเมตาไหมครับเป็นเมตาอยู่ครับคืออาเฟริออสดาเมจมันล้นมันเป็นตัวละคร ADC ในตอนนี้ที่แบบดาเมจล้นมากๆนะฮะแต่ข้อเสียก็คือทีมต้องแบบมีแบบพวกตัวชงนิดนึงเมาไคเซจูอะไรพวกนี้ต้องมีบอสเคยสกินกับทีมไหนบ้างตั้งแต่เจอบอสก็กินเหล้าไม่ผสมโซดาอีกเลยเพราะพี่บอสปากซ่าโอ้โหปากซ่าตอบหน่อยเฮ้ยโอ้โหก็ตอนไปเวิลด์สกิมเกือบทุกทีมเลยนะครับยกเว้นเกาหลีกับจีนเพราะว่า2ประเทศเนี้ยเขาไม่สกิมกับทีมที่แบบต่ำกว่าเสียเวลาเขานะครับเขาจะเอาแต่ทีมสูสีส่วนใหญ่ก็ได้สกิมหมดนะ NAEU อะไรพวกนี้คือเราขอเขาไม่ปฏิเสธเรานะฮะบอสร้องภาคเสียงเวิลด์หน่อยโอ้ไม่น่าไหวนะครับบอกรักปาล์มหน่อยครับรักปาล์มนะครับทุกนี้อยากเล่น LL อยากเล่นบอสเพราะ LL สลับกันหรือเปล่าครับผมได้สกิมหมดไม่ต้องห่วงนะฮะ NAEU อะไรพวกนี้ได้สกิมหมดแต่เกาหลีจีนคือแบบไปเราเดินไปเคาะจีนเนี่ยประตูอะปักจีนถามทีมอะไรวะ I don't know you ทีมอะก็ไม่ได้เล่นละแบบเหยียดจัดเลยแต่ก็ไม่ได้เหยียดหรอกเขาดูมันแบบเขาเสียเวลาผมก็พอเข้าใจอยู่บอสเล่นเก่งไหมเก่งอยู่ครับผมก็พอเข้าใจอยู่ว่าแบบสกิปไปได้อะไรวะอะไรเงี้ยมีแต่เราที่ได้ถูกปะเขาไม่ได้แบบว่าตึงมือไม่ได้แบบว่าได้ฝึกข้อผิดพลาดที่เขาไม่ได้เรียนรู้เอาง่ายๆแต่เราได้เรียนรู้จากเขาก็เลยแบบไม่ให้ชนะเขาบ้างไหม NAU ชนะครับเรื่องจริงในยุคสมัยนั้นนะฮะชนะไม่โหดขนาดนั้นนะในยุคนั้นนะครับในยุคนี้ไม่รู้นะ
ป่วยปะเนี่ยชุมชนเกมเวียดนามผิดหวังกับแกมอุ๊ยทรานสเลทมาเลยเหรอเบื่อมากดูเวอร์เจอแต่ตัวเดิมๆเฮ้ยแต่ผมว่ามันอาจจะเปลี่ยนนะคุณดูนะไอที่เราดูกันอยู่เนี่ยตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่เมตาที่แท้จริงนะครับมันก็แค่เป็นตัวเก่งแพทนี้ต้องรอดูทีมลึกๆอันนี้คือทีมแบบตะเกียกตะกายขึ้นกันไปอยู่อ่ะคือไอพวกนี้ก็ไม่รู้อ่ะเขาดูว่าควรเลือกอะไรก็เลือกตัวตามที่ซ้อมคิดว่าตัวนั้นตัวนี้ดีต้องรอดูนั่นน่ะพวกตัวตึงอ่ะพวกจีนพวกเกาหลีอ่ะเลือกอะไรฝากบอกรักน้องปายหน่อยครับจากคนเลวที่รักเธอขอเสียง3เหรอครับรักน้องปายครับโอเคไหมฮะขอบคุณมากครับสำหรับโดเนทนะฮะน่าจะป่วยเสียงไอเฮ้ยโหคุณวิเคราะห์จากไอคือคุณรู้เลยเหรอว่าผมป่วยมีหมอด้วยมีหมอมาดูด้วยนิโก้ตอนนี้เป็นเมตาไหมเมตาครับโคตรแรงครับนิโก้คู่ดีให้ใครคือแค่ดูชื่ออะ BDS มันมาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าถามว่าเวียดนามมันมีโอกาสชนะไหมมันมีครับเราหาเกมที่มันมีโอกาสชนะผมจะทายให้ถูกทุกคู่นะมาแล้วมาเสียงดังโอเคไหมครับTeam Wales, the number 2 spot coming from the BCS, has had an incredible journey to make it here, winning 2 back-to-back 3-2 series. And these young guns are ready to continue Vietnam's legacy on the international stage. They do, however, have their work cut out for them against the LEC's 4th seed in Team BDS, who decisively beat Golden Guardians to prove that they deserve to be on the world stage and เพิ่มนิดนึง respect from every team in play-ins. ถ่ายตอนบ้านแตกถ่ายตอนบ้านแตกมันก็มันก็โกงหรือเปล่าเพิ่มเสียงนิดนึงปะต้องเสียงนิดนึงใช่ไหมฮะหลอกกันปะวะเนี่ยคนดูบางทีผมก็ไม่ไว้ใจคนดูเว้ย Will BDS carry on a flawless streak, or will Team Wales take a huge win for the BCS against the LEC? And welcome back to Worlds as Team BDS make their debut, the international stage, and their first ever World Championship Best of Series. They're facing off แต่เท่าที่ดู BDS ไม่ได้แน่นปักนะฮะคือโหดก็จริงไอพวกที่ชอบถามว่าบอสไหวกับคนนั้นคนนี้ไหมเห็นเล่นในสตรีมโอ้โหฟังจากเสียงไออันตรายมากครับน่าจะเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายอยู่ได้อีก10 นาทีแช่งกันซะแล้วช่องแชทดังไปดังไปหรอspecifically around that mid to late game, we didn't really see much of outside of the game too. But as you said, they're still able to fight back in it. And I think as an individual level, Shio, Nuke, players that also deserves a lot of praise because they stepped up. And I mean, there was some concern coming in for BDS. I think one of the main threads that we had during the qualifying series was that not only did the meta and the team comp kind of fit BDS's strengths, they went back to playing a style that we saw a lot of success on them, much earlier on in the year. And as you're seeing on your screen, Adam popped off. So I'd like to แต่อดัมมันตบยับเลยนะวันนั้นนะคุณดูนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันบอสขอเม็ดไว้ไต่แรงสัก3 ตัวแรงโกยาโซโยเนะมาสเตอร์ยิแกงนักดาบ Adam also played like a god. 6 solo kills in those 3 ตัวนี้ดีอยู่ครับ against GG. Yeah, I mean, he was absolutely แรงโกกำลังตึงเลย understated, but I also just think his champions work so well into the top laners that's meta currently. The fact that you can have a Darius against the Renekton, the fact that you have a Garen against the Jags where the Counter-Strike won't do anything and you're just allowed to play the game.
yeah, Adam popped off, and there's not much else to say about it. You look at the forward percentage, and he was just chilling. Yeah, I just appreciate that there's enough creativity in this team while also still relying on a lot of backline, front-to-back team fighting kind of things. Sheo also with his level 1s in Game 3 had a really nice invade. So ไอคนนี้มันโหดนะ อาดัม whether it's coming from Adam's champion, อาดัม Rome, some of those โหดอยู่ครับ or from the jungle. So it's a very exciting team to watch. แชมเปี้ยนพูลเขาโคตรแปลกอะคนดูดูแชมเปี้ยนพูลดิดาเลียสกาเลน Oh, I'm so glad you actually mentioned that. Also, Olaf. kudos to the production team. I think this is a great แชมเปี้ยน graphic พูลแบบ setup. I do actually มา wanna โค hear ตรแปลก from แบบคน Adam เดียวเลย himself มั้งเนี่ยในเวิร์ what อะ he had to say about what he said on stage about the whole Gods meme. ไม่มีใครเล่นนะครับ อันนี้มันตัวละครแบบว่าโซโล่อะโซโล่คิวอะ Are you aware of the Korean meme called Kata Seol? I knew about Kataseol only 2 days ago, you know, because of Twitter. So 감사합니다. เฮ้ยเขาพูดเกาหลีได้ด้วยอะ It's fair to say that most of Adam the minor region teams are คนเกาหลีเหรอ not that level of support from the home crowd, from ห the น้าตาก็ Korean fans who are going to be filling out most ดู of คล้ายอยู่ the นะ games. เกา So หลี it's really cool to see them kind เขาพูดอะไร of คำซามิดาตะกี้ stars of play-ins that a lot of people are hoping to watch, and even just all year long. It's คนเกาหลีเหรออดัมอะ fans in Korea. And historically as well, Garen is a pick that in the Korean server and in South Korea has been a meme, has been something that culturally they played with. The fact that he plays it legitimately and wins with it, it also has that deeper connection. We spent a lot of time on Team BDS. Let's turn our focus to their opponents today, Team Wales. It is a brand new org from the VCS. 3 players making their international debut in Sparta. Glory and Artemis. Glory, I know, is the player you're the most excited about. I love Glory, baby. I've been reviewing this team. ดูจากชื่อแล้ว win against BDS and still think they're heavy underdogs. มีพี่บี้อยู่ I think BDS are favorites. But Glory to me has been so exciting to watch. I think from the early game that he plays out, he has the มี best บี้ plays out of all of them. Artemis ไม่รู้จักเลยว่ะคุณดู team fighter. Laning phase is a bit iffy, but Glory to me has been super excited. I love him on the control mages currently. รู้จักกลาง I think that even คนเดียว the game นะครับ they ผม lost to the finals here on his Syndrome, ทีมนี้ he's completely 1v9, finding place for them to play the team fight, buying space from Artemis, and just in general ไม่รู้จักเลย leading the team forward. If Glory has a good early game, then the rest of Team Wales will have a good game. And he's been one of the best performing mid laners coming out of Vietnam for so long, who's just never been able to make it to the international stage. If they have Gauze for BDS, they have the grind and the glory backing up. Absolutely. Side of Team Wales. This is a logo battle. We'll see, or catchphrase battle. We'll see who's able to come out on top. I definitely agree that he is the biggest individual agency player, I think, for them by quite a bit. But Artemis does, like you say, have good team fighting. I feel like where this team sometimes struggles a little bit is because their top side with Bean เนี่ยคนเนี้ยโหด Sparta love to dive in, and then suddenly Artemis ตัวตึงเลย I think that's one of the เมื่อ ways ก่อนเป็นนักเลงอยู่ซอย might be able to 2 expose them and something to keep an eye ไม่ใช่ on. หมายถึงในเกมนะครับเล่นโหดอยู่ครับ Bleed of joy or of depression when นี่ you watch พี่ some of บี้ the players still come through in the top lane. They will flip it and they will either look like a god or they'll look a bit embarrassing. So I'm excited to watch BJ and Sparta because no matter what, it will be exciting. บีนเจนี่ผมก็ไม่รู้จัก So I'm just want to make sure I understand. BDS heavy favorites here. We're both Absolutely, yes. expecting to us. The ชื่อ only ไม่คุ้นเลยครับ to see a potential Team Wales win. แต่รู้ว่าโหดนะ Pops off รู้ว่าโหด shuts down คือสกิลเพย์มีหมดเลยนะ5 คนเนี้ย The rest of the team obviously steps up as well. Okay. Oh yeah. But I mean, it starts from there, right? That's the man that we have That's a to watch. good starting point. That's the way we have to watch. That does it from us here on the analyst desk. Before we get into picks and bans, let's check out what BDS's Crownie had to say about this matchup in our Verizon Game Day interview. And welcome back to Seoul for the pre-game interview of Crownie, BDS Crownie, facing off Team Wales today. How are you doing? คนนี้ First AD off, นะครับ tell me about winning against Crown Golden Guardians. How did it feel? It felt amazing, Yeah. of course, to play in LOL Park and see all the like Korean and international fans. It was really nice, and I think we showed up on the day. So it พี่ was, บอสจะแสน really ซับ nice. แล้ว Now focusing on the โปร next โมทหน่อยไหม opponent, ครับ you had to prepare for this โปรโมท game. ไป I don't know how มัน much time มัน you ยิ่ง had ไม่ to มี spend คนกด with น้อง this opponent, but it looks อยู่ like เงียบๆอ่ะ Artemis, มันมีคนกด the bot laner for Team Wales, is the main carry for the team. What do you think about the ไม่ต้องกด matchup, ครับ him as a player and the ไม่ได้อยากแสน way ซับ he fit them? นี่ I mean, เป็นไง I know มาเว he ฉีก is, quite good from what I've heard from people, and I know he also ช่อง played, อื่นเขาขอ ช่องนี้บอกไม่ต้องกด for Vietnam, and he had a good showing there. So มาเว we ฉีก have to respect them, but บอก I think บอก as ให้ long กด as, ไม่กด we หรอกครับ play like we did against Golden Guardians, we should be in a good spot. I remember the interview we had in the LEC when you qualified for the match against Golden Guardians. Not Worlds yet, but Korea. No, คราวนี้ not คนไทย Worlds. นี่หว่า This is เอ้า going to be your first Worlds. I can't believe, given how long you've been playing Crownie. What is your resolution for this Worlds, and how hyped are you about playing Worlds? ดูหน้าคนไทยเหรอ ไม่ใช่นะ ฝรั่งเศส Try to play ดูจากสำเนียงนะฝรั่งเศส
I mean, everyone says close to like in scrims, but like to not be scared to make plays and to play aggressive. โอ้ยอันซับเฮ้ยใจเย็นน้อง And stuff. And I think against Golden Guardians, there was still a bit of stage nerves, at least for me, like the new set. เฮ้ยใจเย็น And stuff like that. So I would say my resolution is to พี่คิดยังไงกับลีกเขมร be comfortable on ไม่เคย stage ดูเลยครับ and play confidently. Wishing you the best of luck. Hope you can go as far as possible. Thank you so much for the interview and good luck today. Thank you. Welcome back to the caster desk, everybody. I'm Munch. I'm joined by Ender as we head towards our second series of the day. And I think, you know, we just heard from Crownie. He's feeling confident coming in. I think a lot of EU fans watching will be feeling confident, especially after the showing we got from BDS in the World Qualifying Series. They're up against Team Wales today, and I think Team Wales, for a lot of people, เฮ้ยหน้าตาดูมั่นใจอยู่นะครับ somewhat of เวียดนาม a known factor, right? Somewhat of a team that this is their international debut as an organization. It's the international debut for 3 of the players on the roster as well, and they're going to be hoping that this is a debut. ไหวไหมวะคนดู Yeah, they're gonna think, EMEA playoff. ผมชอบพี่บอสมานานนอกจากกดซับแล้วผมยังกดรีพอร์ตแถมให้ด้วยโอ้โหไม่เป็นไรครับน้อง รีพอร์ตอย่ากดดีกว่านะครับ คราวนี้คนสโลวาเนียเอาเหรอสโลวาเนีย in the early stages to beat BDS their own game. Yeah, you saw Bean J flashing up on the screen there. เนี่ยผมอยากให้คนดูไปหาความรู้เพิ่มเติมไงไปเสิร์ชวิกิโพยหน่อยแว่นใจเย็นรอแป๊บนึงนะครับผมว่าเดี๋ยวอดัมมันเลือกมั่วๆเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์พลิกนะแต่ถ้าอดัมได้เคาน์เตอร์พลิกอะผมว่าแม่งโหดเวียดนามมีภาพไหมไม่รู้เลยครับผมไม่รู้ฟอร์มทีมนี้เลยแต่ผมจะวิเคราะห์ตามดาร์ฟให้นะครับเดี๋ยวผมจะดูดาร์ฟแล้วก็คิดตามว่าไหวไหมเฮ้ยมาแล้วดาร์ฟแล้วแบนตัวจับ2ตัวเฟิร์สพิกเร็ว we could see it in the jungle. We could see it in support. Very, very strong. เฮ้ยโอ้ลีนิงตันมาโดนการเรียนปะเนี่ย Place your bets. Garen, Olaf, dare I say set? Yeah, everything is up for grabs for Adam. เฮ้ยโดนการเรียนปะเนี่ย Man play just about anything. But we will see, because I think the Lee Sin is a champion that's been getting banned out a ton. Got some small buffs, I think, on the kit there. But always going to be a champion that crosses your minds when you come over to Worlds. But there we go. SBL เลือกไวนะครับถ้าพิกนี้เป็นใครสะอาดสวยนะถ้าพิกนี้เป็นใครสะอาดสวยนะครับของเวียดนามอะอาคาริเอาอาคาริตบดาเลียสเหรอโยเนะใครสาสวยสุดละจริง DFC ที่สัญญาไว้ก่อนจะบินไปแคนาดาเมื่อไหร่จะเล่นครับหรือจะไม่เล่นแล้วจะได้ไม่ต้องรอยังไม่มีโอกาสเลยครับช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยครับนี่ครับช่วงนี้ก็ทำงานถ้าว่างก็มาเนี่ยดูเวิลด์เนี่ยครับโอเคได้ใครสามาคือถ้าไม่อคตินะTW ดับดีนะฮะ3ตัวแรกนะครับแต่ว่ามันอดัมมันจะโหดขนาดแบบตบรีเน็กยับเลยเหรอThe Azir and Oriana bandit could be a power pick, but is going to be banned away by BDS. I think Team Wales were trying to set up for the Talia there potentially. And now Ivan taken off the board away from Shio as well. We've already seen some jungle shenanigans against Golden Guardians. คือตอนนี้ต้องเลือกตัวที่คอมโบกับรีเน็กตันนะแล้วก็ต้องปั๊มดาเลียสคือถ้าอยากชนะนะครับต้องเลือกป่าที่เล่นคู่กับรีเน็กตันแบบคอมโบอ่ะพวกตัวคอมโบอ่ะแล้วก็ดูว่าเอาการเป็นตัวอะไรตอนหลังนิโก้เหรอผมบอกให้นะว่าเกมนี้ทรงดีนะดับนะครับ TW นะ
I would love an Alistar. ลีซินนี่สวยเลยอะ These bigs engage like mage champions to Nico especially. If Nico tries to come in on an angle, just the headbutt to send her completely out of there. พิกนี้ลีซินโคตรสวย versus the Nico. พิกสุดท้าย Before this, Nico looks like a really awesome pick. You อุ้ย see, like, ขอบคุณ a lot of 200 mage นะครับ champions, that means pretty easily you're able to จาก get คุณ your boots on the Nico. อัลโร Ultimate's gonna be catching up มา a เด lot ต้า quicker. นะครับ But now, ขอบคุณครับผม that Alistar really messes some ลีซิน things โค up ตรสวย as well to scout ถ้าพิกนะ if you're coming in on a flank ไม่รู้เขาเล่นหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ใช้เวทพูเขา on the Nico. วีโก้ได้วีโก้ก็ได้ ways to approach fights from the fog of war or abusing ตัวคอมโบลีเน็กตันอะ clone ดาร์ฟโคตรดีพอดู so that Nuke and Lebrov don't realize until it's too late that Nico's on them. Yeah, honestly, I'm quite liking พอดูเวียดนามดาร์ฟโคตรดี based on like there is so much ACC and B damage coming from this squad. Like the one weakness you'd say is like maybe they could be outranged, but then when you look at what they're up against, I mean, Kaiser, no range whatsoever. Nico wants to get in the middle of it. Renekton wants to get in the middle of it. So it feels like this composition for BDS เกมนี้เวียดนามดาร์ฟดีมากนะครับ with just like แต่ว่า sheer CC and a lot ไม่รู้ว่าเกมมันจะเป็นยังไงวะเขาดู of people, multiple knockups with the ไอ้ BDS มันโหดเว้ย as well. That sets up for a huge burst. เขาดูดาร์ฟแบบไม่ได้สนใจอะไรมากเลยครับ ก็แค่เลือกมาแบบเอสเดียวกูก็อยากหยิบกูก็หยิบแม่ง Must dodges from BDS, right? You have to avoid Nico, you have to avoid Rakan. If you can do that, you're probably winning the fight. Team Wales going to be doing the same thing against the scatter. คือดาร์ฟดีแต่ฝีมืออาจจะสู้ไม่ได้เปล่าผมก็ไม่รู้นะ So once you can แต่ถ้าดูจากดาร์ฟและวิธีการเล่น I feel like really gonna unleash. Ezreal gonna be hyper mobile. Kaisa can wait for that moment to dive into the fight. It's gonna be so ผมก็ many ไม่รู้ว่ะ fights that teeter on a knife's edge. It's gonna be a อาริส lot. ตาเคาน์เตอร์ราคา Certainly is, and I feel เคา like น์เตอร์นีโก้ watching that series against Golden Guardians, ก็จริงครับ BDS were playing ก็ with จริงอยู่ pace, you know, they weren't playing slow, they weren't just waiting แต่ว่า for the วี game to โก้ come มัน to them. They were มันจะเป็น making จุดเปลี่ยน big ของเกมดีครับ moves. I wanna see that again today. I'm curious to see Team Wales because, you know, coming from VCS, this is a region คือวีโก้นีโก้ถ้ามันเล่นด้วยกันนะครับดันเลนเสร็จ ไปโถมสักเลนหนึ่ง from LPL just a few years ago, and since then they have maintained that high. คือผมก็ไม่อยากทายผิดนะเว้ยแต่ผมชอบเวียดนามมากกว่าว่ะ This should be a little bit of a bloodbath. Yeah, Team Wales is a bit of an anomaly though, because compared to a lot of other representatives from the VCS, actually looking at them compared to all the VCS reps that have rejoined ever since the VCS started re-attending international events. ผมไปเวียดนาม Bloody of the เกมนี้เวียดนาม on that front. คนดู See what they do here up against BDS. Might be a little bit tough for B&J to get super involved early on, but I have to say, in a late game team fight, transforming into a Darius. เกมนี้ผมไปเวียดนามผมมาเวชิกผมรู้ว่าฝั่งซ้ายอาจจะเก่งกว่า Yeah, we'll have to see. ผมมาเวชิก See how those fights are going to go, but we'll have to see. ผมชอบตัว To like the 5v5 situation because มัน so often. ผมรู้สึกว่าซินด้าเล่นยากอะ Talk about like ราคานีโก้วีโก้อย่างเงี้ย compositions and then, like, you know, in 10 minutes time, one team's 5k ahead. It's like, okay, we're never having a proper 5v5. But I do want to quickly mention ผมเชียร์เวียดนามอะ this is a team that I think a lot of viewers at home won't have heard of before. ไอ้บอสหาเรื่องโดนด่าเอ้า First time at Worlds. ก็ชอบตัว This has kind of come off the back of Saigon Buffalo, a team that has been to Worlds, that has represented previously. Yeah, the Mark Ruffalo Buffaloes. Exactly. Well, the ชอบตัวจริงๆชอบตัวจริงๆผมรู้สึกว่าวีโก้ถ้าแม่งไหลโอ้โห And BJ was one of the players that came from that. ได้ดาเลียได้ดึงได้ซินด้าได้ตันได้ลิสตาได้ทุบ He's one of the big reasons why this team has made it. The team generally loves to play around the bottom lane, but we're looking top for now as Adam just charging straight in for the 1v1 to kick it off. ผมเวชิกมาอุ้ยโอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ อย่างนั้นเลยเหรอ เอาเลือดเหรอ แล้วก็โอ้ต้องใส่อยู่ดีนะครับ โดนโกด But he has so much presence up here. He knows the enemy jungler is on the bottom side. He should be able to just get a crash and a free reset. And he's doing this because Sparta has Ignite on the other side too. So he's like, I need to take control of this lane quickly. Get that Prio. Sparta's never going to be able to fight me. โอ้ยช็อตตะกี้จริงๆลีนิงตัน หนีได้อยู่นะ Might have a chance to avoid vision. Check this out. Missing ping on the red buff. The timing is BJ could have cleared 3 camps, but he has avoided vision in เอาละ and Adam ลีนิงตันเรียกเพื่อนละ with no sums. The thing is, แต่ไม่ได้หรอกเพราะว่าฟาร์มขึ้นบนนะครับ ตามจานลอยไปเดี๋ยวจะรวยไม่รู้เรื่อง โอ้โหตามจานลอยไปเดี๋ยวจะรวยไม่รู้เรื่อง And on top of that, like Sparta's เอ้ยผมเชียร์เวียดนามเกมนี้นะครับได้เหรอวีโก้อยู่บนอะ BJ's in the area.
This could get dangerous. Apprehend in the stun is there. ไม่ได้อยู่แล้วนะเปิดบทในแชทคือผมก็อยากเปิดนะแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยอยากออกจากหน้าดูเท่าไหร่ครับ Nice scout of the week though, and he's too close to tower to actually make anything happen. So back to top lane. We're diving. They're just gonna go for it again. เรียบร้อยโอ้โหไอ้นี่ไม่ขวางพอดีเกือบสวยนะครับบีนเจถ้าตะกี้ไม่ขวางนะเร็วไม่ขวางตายนะ Oftentimes, you know, the blinders and you just go for the kill. But BDS just denied, I think, 7 minions that I saw underneath the tower. เร็วซ้อนอยู่ครับ Those 2 dive looks at Sparta. The man is hurting in the top lane, and it's all off of that pressure from Shio. And one of the best bits is as well, Shio, he may be a camp or 2 down. Shio kept on trying to come back up. BJ's going to walk in, does drop the ward though, he'll get out with his life by the looks of things here, moving back up towards that top side. Shio now keeping BJ interested, he's actually winning the 1v1. Yeah, it's just ridiculous because BJ เฮ้ยเล่นบทเป็น 2-2 กันนานมากแล้ว so he wants to look for the top side gank. Shio has only cleared the 3 bot side camps. His Raptors have respawned before he's cleared any of his top side camps, and he's still top lane. He's actually gonna go for this again. He flashes for the pullback. โอ้โหโดนแล้วว่า Nowhere apprehended and taken down. Shio jousting towards victory. มันดุจังวะ Play top lane in solo queue. มันเล่นเหมือนโซโล่คิวเลยน้อง The situation Sparta has found himself in, where the enemy jungle refuses. แต่ช็อตตะกี้มันไม่น่าตายปะ Eventually, you just gotta step up and farm a minion. ดีเล็งตันอะ But he just one after another after another. BJ's right there, just shadowing him, but it doesn't matter without any sums. It's just brutal. He's been absolutely brutalized. He's 20 CS down at 5 minutes. That is. I mean, can you recover from this is the question. He's going to need some help from BJ, but it might be a matter for Team Wales of abandoning this top lane and trying to play through ball. เอ๊ะดีเนต้าไม่มี3เหรอครับหรือว่าเขาเชนซีซีกันสวยเกินจนแบบว่า3ไม่ทันแอบมันมีวอร์ดด้วยนะมันรู้นะฮะว่าไอเร็วมันอยู่พี่ปากดีไว้เตรียมตัวซ้ำเฮ้ยใจเย็นน้องเกมเพิ่งเริ่มเดี๋ยวเวียดนามมันมา It's so tough because now he has to cover for top side. This wave is pushing into Adam's side. See that? There's 6-7 ranged minions up on that one for Sparta's side. So that's an obvious push for the Renekton. I think one of the toughest things as well is that because you can ignite on the Renekton now and you're behind, you're never really going to have kill pressure in the 1v1. Shio. He's coming back. I expect Shio to just stay here pretty much all game at this point as he charges on it. Sparta, you're gone. It's another kill for Adam as they decimate. เฮ้ยไออาดามันโหดไปปะเนี่ยมันจะโหดขนาดนั้นเลยเหรอ Like this is a disaster for Team Wales. How to watch just 2 players win an entire map. เฮ้ยมันเล่นแรงอยู่ปะวะทำไมเขาเหมือนตบนูบเลยวะเขาดู 2-0 แล้วเฮ้ยเวียดนามเอาหน่อยน้อง It doesn't matter that you know Shio is taking the reset and has all of his camps on the bot side up. โอ้โหคนอื่นไม่ได้เล่นเลยนะคนอื่นยังฟาร์มอยู่เลยอะบนแม่งเอาโคตรหนักอะเอายก2จะมีแฟลชอยู่ครับนิ่งมากครับอาริสตาไม่แฟลชด้วยรู้ดาเมจAs I was saying though, I mean, hold on, because Adam's level 6. เฮ้ยเล่นบน Back now, Sparta's about to be in like half a second, but มันโหดไปปะ this wave in a tough spot can be really hard to farm. Nice scout of the week, good damage. ไม่ตายกลางไม่ตาย It's a great route to answer though. He'll survive. Not quite enough damage from Nuke at this point. The Dark Seal in pocket, you know that this is a team BDS that want to snowball. They had a very fast win in game number 1. ว่าไงวะตอนนี้ใครวินโอ้ยเฮ้ยเกินไปน้อง Sparta trying to answer this night available, but just has to slice and dice away. มันดุไปนะ Junglers on the bot side of the map, so surely Sparta's not. อันนี้เวียดนามครับเวียดนามชนะไม่ต้องห่วง Maybe he just can be. He's down 30 CS at the moment.
That is brutal. And now Shio's ผู้เสียดายเล่นบนว่ะ starting up the ถ้าไม่พังมีลุ้น BDS are a team that love to stack their drakes. And ได้อยู่ได้อยู่ได้ Adam roams down, so he takes this early priority and just starts walking down on the map. He's not going to go for the full roam this time because they realize, hey, we have full bot prio, mid lane's looking good as well, so he rewards the enemy jungle. Look at the coverage, ward on red buff, ward on Krugs. There's that control ward to the left of red buff as well. อาดัมเล่นนาเล็กกับวอลล็อกเล่น TF ใครโหด You're กว่า not going to do anything as BJ on the top side of the TF map this game. คืออะไร In the meantime, the bottom side are ahead as well. โอ้เล่นบนแบบยับเลยอะน้อง To force this Drake as well, and Short Nuke falling a little bit behind in the mid lane. Oof. อู้ได้แฟดเฉยคุ้มนะฮะ From both sides. So Glory was really considering the flash there because BA could follow him up, but then right when he was about to, บอสปลอบใจตัวเองเหรอปลอบใจตัวเองอยู่ครับตอนนี้ But still got the flash out from Nuke, who was predicting the flash from Glory. อ้าวแฟดยก No ปึ๊บ flash ปึ๊บ available. Rooted up, might just be taken down. อ้าวมาดิเวียดนามบอกโอ้ยเล่นบนเองใจเย็นดิเวียดนามมันมาอยู่นะ Just take it over. BJ gets their hair rule, but Adam's here to เฮ้ย try ใครสาดมาน้อง and end it. แต่ Ultimate ไม่ได้ out for ว่ะ BJ. เฮ้ยเล่นบนเอาหนักไปป่ะเฮ้ย Okay. Team Wales, let's keep fighting around mid. Let's try to fight around bot. Top lane is a disaster. We ignore that entirely. But the angle they just looked for in mid was fantastic. Burn the flash, then immediate repeat, and they find the punish. Hold my point for a second, because Shio might be going for something here. Charges เอ้า in, มาแย่งเลดอีก takes the red buff Shio, away. big counter jungler in the LEC. Honestly, he's just not giving BJ a โอ้เล่นบนมันตบยับเกินไปไหมเนี่ยเฮ้ย เอง Oh, let's do the replay and then I'll come back to มัน it. เกิดอะไรขึ้นวะ Guess that he uses his abilities. สปาร์ด้า There we go. W to slow. Yep. Sparta uses his ability just to run. เฮ้ยอดัมมันโหดจริงว่ะ Uses คุณดู abilities to chase. And then And Adam Tuna. kills. โอ้โหมันไม่ได้มาเล่นๆว่ะ That's how that works. And you know, 40 Adam going full Oh, threat. no. She loves a guillotine. As Sparta could be in trouble again. Shio is here, pulls Hey, them, hey, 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 hey. knocks them both off the เฮ้ย sustain. ตายสอง And BJ bleeds to death. Sparta's gonna be next. Is the Q coming back up เฮ้ย quick? ราคันเอ้า But he channeled it just in time. โอ้โห The buffer is beautiful. ดาเลียมันเอาคนเดียวเลยเหรอ A little bit more as well. And he โอ้ still lives on. มันเล่นคนเดียวเหรอ1 ต่อ Unstoppable. Adam is here, and he's not here to play games. He's here to take names. Top lane. 5อุ้ยราคันซ้อนโคตรสวยนะช็อตตะเกียบ Dominate. He didn't even have the ultimate for that 2 versus 3, and they turn it โอ้โหดาเลียสเล่น back เล่นคนเดียวเลยอะ around. It's just disturbing what he and Shu have done this game to the top lane. It's brutal. And on top of it, like, Team Wales, they love to play around Artemis. That's their usual game plan. And โอ้ they โหของ feel like โคตรเยอะ they want this game. They feel like they have to focus on Adam. So they're playing against their usual strengths anyway. Just give up. It's not gonna work. โอ้มันโหดจังวะคุณดู Adams by himself. He isn't. Shio is always there. They are best friends on the top side. รวมมา2นะครับ Like Adam, every single Q, it's hitting 2 players for the maximum damage on the outside there. โอ้ช็อตนี้แม่งกดปั่นไว้รอด้วยอะโคตรสวยแต่ถ้าดีเน็กได้ตะกี้ They just cannot finish it off. ราคันจะเดินมาแบบว่า Like, healing in that สวยจัด fight ๆอะ from Adam, 'cause โอ้ he โห got ดูมัน solo เล่นดูมันเล่น so many times. เฮ้ย Oh my god, he's โอ้ done โห it again. Does he just Is the bleed? bleed enough? โอ้โห I don't know. There's a pot โอ้ ticking โห away. โอ้ยเลือดออก Is there? Is it? เลือดไหลเป็นโลหิตโอ้โหเลือดไหลเป็นโลหิต Better believe it is. เฮ้ยเล่นคนเดียวเลยเหรอ Just can't stop. See, I remember I told you that's a different player than Fnatic Adam. Yeah. Yeah, different player. No, yeah, I'm with you. completely. I'm Yeah. with you. This is his name isn't even Adam anymore. 05 Adam. Yeah, this is something else. Like, I can't remember the last time I saw a player have this many solo kills, have a 6-0 scoreline at 11 minutes in the game. I mean, he's making it look like 2015. มันโหดไปปะ They're not patch Darius. Like, I don't know what to คนอื่น say. ไม่ต้องเล่นอะแบบว่ายืนฟาร์ม Balls in the top lane or is it Adam? It's just disgusting either way. Yeah, this is. แล้วผมเชื่อด้วยนะว่ารีเน็กคนนี้เป็นไม่ได้กากนะคุณดูนะ They're in such a tough spot in terms of มันไม่ได้กากนะผมว่า because like mid and bot relatively เอ็ดดันดาเลียมันน่าจะของจริงแล้ววะ Glory obviously did manage to get the kill alongside BJ, or I think it was Bia actually, in the mid lane onto Nuke. But aside from that, you're really struggling. And Shio รีเน็กต้องสลับเลนหนีแล้ว a lot of farm early on to make this camp happen up towards Adam. He's actually even because BJ had to spend so much time trying to answer the camp. Yeah. It's upsetting, honestly. I will say, I'm a big fan of coping. So, Team Wales, what do we do here? First step, ignore top lane. เหมือนโค้ชไม่ได้ศึกษาผมว่าเขาศึกษานะแต่ว่าเขาแบบอาจจะไม่คิดว่าแบบมันโหดขนาดเนี้ยเขาก็อาจจะคิดว่าแบบดาเลียสเลือกมาเดี๋ยวกูปั๊มแม่ง That's going to be around
ไม่ต้องห่วงมีลาคันมีเวโก้นะฮะวิ่งไปปั๊มแม่งโหที่ไหนได้แม่งเก็บ3โหดจริงโหดจริงIt is a hope and a prayer that we can kill Adam and that BJ can assume his form in the fight. You turn into that turbo-fed Darius, all of a sudden, all the early game doesn't matter. You're taking that for yourself, all those items, and those fights could genuinely turn. It's actually a genius strategy from BJ. Oh yeah, it's the strategy. Like, get the Darius really fed so I can be the really fed Darius. คอมโบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหแคนเซิลแอนิเมชั่นเป๊ะปึ๊บสับหัวเลือดไหลเป็นโลหิตตายนะครับ โอ้รีเล็กตอนนี้เล่นแทบไม่ได้ Not even a blink of emotion there. Puts a little grin on as the bleed finishes him off. เหมือนแกล้งเด็กเลยว่ะ Adam is having the time of his life on the stage right now, and rightly so. Luke is top lane right now, but I don't think that's going to matter for Team Wales. Glory wants a reset, and as a matter of fact, that's just a lot of minions lost on the top side. As soon as actually all these players are showing they're teleporting in, they want the fight. Stepping backwards, does dodge away from the stun from BJ there. Drake taken. Team Wales a little bit too late to actually try and contest anything. And in the meantime, no teleport available because Sparta has Ignite, and that means that Nuke can just take a tower for free. Yeah, I think Team Wales went for that because turret plates were going down. ไม่น่าสนไม่น่าสนไทยไอ้นี่ 14 minutes, so Nuke by staying up there isn't actually going to get a ton of gold. Good lord. โอ้โหคนอื่นไม่ต้องเล่นนะคุณดูดาเมจบน 3,300 โอ้โหคนอื่นแบบไม่ต้องเล่นอ่ะเล่นคนเดียวน่ะ BDS อ่ะ It's like that's a full mythic. Yeah, but it's like you're playing like an RPG game and you get เฮ้ยรีบเคลียร์เว็บแล้ววิ่งหนีเหรอวะเพื่อน $1 like what am I supposed to do with this? Like you just buy all the luxury items. Like Adam is just full luxury. He has Stride Breaker plus boots plus some components there to a Phage. Yeah. That's the top lane matchup currently. I mean, the funny thing is as well, like when you look อ้าวโดนได้นะเดี๋ยวล่างยังไงครับ Adam's individual lead is higher เด than นิ the กตัน goal difference between the teams currently. Like อันติสวยๆนะช็อตนี้ team will pick it up maybe at this point, but yeah, getting a good engage here. Nuke in trouble. โอ้ยสวยว่ะ From BJ. That'll finish the job. Great pick on the ball. แก้เกมสวยครับลาคันโหนี่ผมว่าถ้าไม่ท็อปถ้าท็อปไม่ระเบิดนี่เงินสูสีนะเนี่ยเวียดนามกำลังพยายามแก้อยู่ครับ Difficulty is going to be, of course, it's not so simple to do that for the coming Dragons because BDS are a team that puts so much pressure อ๋อเงินไม่ใช่ดาเมจเหรออ๋อนั่นเงินเหรอ 3,300 อ่ะ 3,300 นั่นคือเงินนำใช่ไหมอ๋อผมนึกว่าดาเมจไม่ได้ดูนะ05 กับ 60 เงินต่าง 2-3 พันแผนฝากตังค์sort of game, and it's not like I think the thing that I'm struggling with ไอ้กลางเวียดนามมาโหดคนดูไอ้เนี่ย so far ahead through Adam in this one, and while Nuke is behind in the mid lane, Brownie has a ever so slight CS lead, but realistically มีสิทธิ์พลิกนะ no difference in our AD carries here. คนดูดิเงินน่ะมีสิทธิ์อยู่นะ It's not like they need to be ahead right now. It's not like these are champions that are going to fall. ขอชัดดาวดาเลียสทีนึงใช่ไหมชัดดาวดาเลียสทีนึงไหวนะแต่ไม่รู้จะหยุดมันได้หรือเปล่านะมันแบบโหดเกินอ่ะ3 คนไปก็ตาย3มาตอนเนี้ยแม่งโหดเกินอ่ะทำไมดาเลียสไม่ตีป้อมเหรอครับผมว่าเขาพยายามจะใช้ความได้เปรียบของเขาในการทำเกมนิดนึงอ่ะคือถ้าเขาตีป้อมแล้วเพื่อนโดนมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากครับตอนนี้เขาเอาตัวเขามาช่วยแบบว่าเดินลมนู่นนี่นั่นให้อีกฝ่ายไม่กล้าเล่นI just want to let everyone know as well, this is our featured matchup presented by Mercedes-Benz. It's BDS versus Team Wales here as the VCT second seed tries to make their name on the international stage in their international debut. มันถูกแล้วนะครับเพราะว่าถ้าคุณเล่นแบบว่าดันเล่นอย่างเดียวอ่ะทีมแพ้ก็แพ้อยู่ดีนะแต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าแบบเอาเงินมาไล่ตบให้เพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะเกิดไปด้วยไงRight there, 4 players grouped up as BDS jump onto BJ. He's gonna have to ult out again and still in trouble. He has to flash.
It's the second time now he's just been forced away. Demanded to use his ultimate. แต่เงินไม่ห่างมากนะครับเลนบนห่างอย่างเดียวตอนนี้ Like the fact of how much vision, forward vision BDS have make the game impossible to play because Team Wales looking for the cross. เคเล่นเหมือนคนแถวนี้ It doesn't work if BDS เหมือนหรอ pushing into mid and looking เฮ้ย for โซโล่คิว bigs. โซโล่คิว If คน they ดู see it coming a mile โซโล่คิวโอ้ยเอ้า No, he's not. โดน They toggled vision. Even I was โอ้โห bleeding. โดนเดินเกม Glory โอ้ goes มันโหดเกินไปฮาราเลียส As, we're not at 20 minutes yet. I won't หยุดยังไงเนี่ย say, but a certain player may have just rested 7 kills. หยุดยังไงเนี่ยเขาดูไอตัวเนี้ย At the end of the fishing line right there, just reels Glory on in, completely destroyed. This เฮ้ยมันเดาเหรอ just pings non-stop. ไม่มีวอร์ดด้วยนะ Actually, don't เดาว่านิโก้จะมาแอบฆ่า I think he avoided that narrowly. ไอ้นี่มัน There, but it มันเอาซีนเดียวไปแล้ววะคนดู on the vision when it mattered. And now we're just 15 seconds off of Drake. มันเอาซีนเยอะไปแล้วนะ Tells me Team Wales don't เริ่มฉุนละ Yeah, BA looking for a reset here. Only has one ward on the support item. So he's actually playing top side and again looking for some kind of cross map. That's not going to work cross mapping. ไอ้ดาริสเอาซีนเยอะแล้วนะ Though, perhaps. Just offering some support and of course ตาหน้าแบนดาริสไหมโอ้โหถ้าเลือกรีเน็กแล้วไม่แบนก็กลับ The one thing I'm looking กลับ towards บ้านนะครับ Team Wales here is, you know, Artemis now 2 items or 2.5 items on this Kai'Sa. The guy is known as a bit of a team fight monster. Like this team's identity is สาม not มังกร really อย่างเร็วอะ about slaughtering the 19 นาที3มังกร It's more about winning those team fights later on. So hopefully there's a situation where, you know, we've seen already Kai'Sa's absolutely มันอ่านเกมเหรอ มันไม่มีวอร์ดด้วยนะคุณดูนะ มันขึ้นไปทำไมอะไปซ้อนเหรอ Kai'Sa versus Ezreal. แต่มันเดินดีมากครับ เดินแบบใช้เงินช่วยเพื่อนทั้งทีมเลย ถ้าได้แบบเห็นแก่ตัวแพ้ได้อยู่นะจริงๆนะ ถ้าแบบนั่งฟาร์มนั่งตีป้อมอะแพ้ได้อยู่ แต่เล่นอย่างนี้แม่งไม่เปิดโอกาสให้เวียดนามตีคืนเลยอะ I'm kind of two minds about this Kai'Sa build because obviously like all ending on the lethality early is so ไม่ต้องลุ้นพลิกแล้วแต่มัน 4,000 นะฮะ 4,000 ซึ่งเป็นของเลนบนทั้งนั้นเลยนะครับ แบนดาเลสกาเลนโหแต่ว่าถ้าแบนอย่างนั้นมันก็ดูแปลกเกินนะครับ ตัวมันไม่อาจจะแบนได้แค่ตัวเดียวอ่ะนี่โดนจับว่ะเฮ้ยอาดัมว่ะโดนลุมโอ้ยเอ้าแผนฝากตังมีอยู่จริงปะเนี่ยอุ้ยโอ้ไม่มีอยู่จริงแผนฝากตังอะอาดัมมัน1 ต่อ 5เลยอะโอ้โหมัน1 ต่อ 5เลยโอ้โหแผนฝากตังไม่มีอยู่จริงว่ะมันมีแค่ในแรงว่ะPA is going to pull on that minion. I don't think they're supposed to be able to run that way. Yeah, Glory's going to try and get away. I don't know if they're going to make chase properly, but actually it looks like Brownie wants to head up to แผนฝากตังมันมีแค่ในแรงว่ะทุกท่าน I think taken away there, so the slow should be in play as they look towards Scatter the Weak potentially. จบเลยอย่างนี้จบเลย Get out with his life. เสียบารอน Will not allow a single soul to escape. เกมหน้า BDS, they take Baron, they take a delayed ace. They might even get a tier 2 in the mid lane. Adam goes legendary in that fight. Remember, I was like, I don't know how they really get through this front line. Adam just would not die. And the fact that his Q is hitting 3-4 players. มันเล่นคนเดียวจริงว่ะเกมนี้ผมทายอะไรไปวะเนี่ยไม่คิดว่ามันจะแบบว่าเวอร์วังอลังการขนาดเนี้ยราคายกอุ้ยก็คอมโบสวยแล้วนะโอ้แต่เขาแบบปาด4คิดว่าที่ไหนชนะโอ้โหตอนนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วครับรู้แล้วครับว่าใครชนะโอ้มัน1 ต่อ 5จริงเฮ้ยฟอร์มพี่ดีไปปะเนี่ย He's been breaking ankles all game. Adam didn't even like go towards Artemis to try and finish him. He just walked off to the rest of the team. He's like, "You get that one, Crowny. That one's for you." พลิกไม่ได้ครับ I'm gonna go kill everyone else. เสีย4 มังกร That's how you need to play. I'm gonna hold that thought because Glory's a minion again. Count your minions. Okay. He's not gonna get away with it. There's 4 melee minions. เกมหน้าละ I wonder which one's the Nico. That's a little game you can play. But yeah, I mean, just the Darius positioning in the middle of as many people as possible is exactly the position you want to be in. Maximize that AoE damage.
And I mean the healing as well. The first Q got him like 500 health back or something absurd. It means you're so much tankier than you actually look. And he's already pretty tanky. Glory! Trying to get onto Brownie, but good buffer on the E, and now suddenly the crash down is there. BDS with a beautiful re-engage, and that is going to break this game wide open. Adam's not even doing anything and they're winning the fight. Like, what is that, man? Glory went for the big play, but Crownie way too slippery. ผมทายอะไรลงไปวะเนี่ย An absolute shellacking from level 1. คือมันมีทรงนะเว้ยเลนอื่นอะแต่เลนบนนี่แบบโอ้โหมันเละอะไรขนาดนั้นอะโอ้ไม่ผล 2-0 นะดูทรง And just decimating from there. 14-2, a 24-minute win here. BDS เควสจบเลยบอสผมชอบตัวนะแบบมันเป็นเหมือน LPL เดียคุณบอสครับเร็วรีเวิร์กมายังไงเขาเลือกกันบ่อยจังตัวมันเก่งครับเปิดไฟง่ายถึกโอ้โหโอ้เกมนี้เพื่อนมันจะไม่ทันเล่นเลยอะคุณดูมันเอาคนเดียวน่ะสบาร่าไปสงบสติอารมณ์ It's all gotta. I don't know if it is the Gods ban and you have to take away Garen, Olaf, Darius, and just whatever it is. Don't bounty pick top lane. I think that's rule number 1. Yeah. I don't know if it helps. โหพนักงานโคตรเยอะทีมงาน One of those champions, he just knows exactly. ไม่ต้องคุยอะไรกันหรอกอย่าเลือกรีเน็กเจอดาเลียก็พอ Flash W at level 1. เฮ้ย เหม็นปากจานอ่ะ โอ้โหเหม็นปากจานเฮ้ยน้องมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างจะคุยอะไรกันเยอะแยะวะน้องไม่ต้องดูหรอกรีเพย์อะเริ่มฉุนละไม่ต้องคุยหรอกครับรีเพย์เล่นเป็นยังไงแต่เกมตะเกียคุยกับเล่นบนคนเดียวอะ It's a learning experience, right? Because Adam, you play against that Darius once, now you know what to expect. ฝีมือต่างเกินนะเล่นบน Can you adapt in 20 minutes? I don't know. Yeah, it's a tough one. This is not a pick that you get to practice against often. We're going to kick it over to Trevor. ไม่แม่นเลยแต่ว่าเล่นอื่นมันโอเคไงแต่เล่นบนผมก็ไม่คิดว่ามันจะยับแบบเวอร์ขนาดเนี้ยก็รู้แหละว่ามันโหดแต่ว่าไม่คิดว่าจะยับเวอร์คิดว่าแบบมากสุดก็ 2-0 น่ะนี่แม่ง1-5เลยอ่ะบอสชอบหมิ่น EU ไม่ได้หมิ่นผมแค่ชอบดาร์ฟเฉยๆก็ดูเขาดาร์ฟดิคุณดูเขาดาร์ฟแบบไม่แคร์อะไรเลยอ่ะแบบมาถึงหยิบเอสเฟียลเจอDes was talking about uses of summoner spells in the beginning. It's something in the top lane where at times, especially when you play Darius, it's actually worth for you to trade your summoner spells in the beginning to get your full stacks off, just because you get lane priority of it, and that's something that's really important. Direct hunting is running in this matchup, but if you flash for your passive in the beginning, you do way more damage. Darius มันเก่งนักเหลือเจอกูนี่โอราให้โจทาโร่จัดการแทนไอ้แค่ได้ส่งเหมือนจานโดนตอนโดนผมก้านคอเลยแปรงฟันนะครับกลิ่นหึงโอ้ยโดนล้อเลียนแล้ววะโอ้ยช็อตนี้ถ้าได้ชัดดาวดาเลียมันก็ได้อยู่นะดูตาไม่มีอะไรดีเลยโอ้มันคนดูใครจะมันจะคิดจะฝันว่ามันจะโหดขนาดเนี้ย I mean, it's absolutely unreal. At 14 minutes, Adam makes it a little bit different here. The CSD at 1450, the gold. อันนี้แบบโอ้โหคนอื่นแม่งไม่ต้องเล่นเลยอ่ะผมก็เดาไม่ถูกหรอกอย่างเงี้ยว่าแม่งโหดขนาดเนี้ยis two things. Very rare occurrence. The way Mark just set that up. I need my stats one more time. Sorry, if you can scroll back. Thank you. That is the second difference of 14 for a top laner in world history. Okay? The record was set by RLA from LNG at 3,600 gold in World 2021 in Plains. It was against LLA's Infinity.
3,300 gold. That is what we're talking about. Just So, one more solo kill. Yes, he had it. Listen. นอนไวอีกแล้วเหรอครับเฮ้ยแต่จริงๆเวียดนามมีทรงอันนี้ผมไม่ได้อวยนะมีทรงอยู่ is do you opt into the Adam mini game? That was something that happened. The Adam mini game then spilled over. คุณเห็นมิดไหมผมว่ามิดแม่งมันรอเฉิดอยู่นะโอ้แต่ดูช็อตนี้ดิคนดู ก่อนเจอดาเรสมึงมาเจอกูก่อนมีด้านIt just doesn't work because you spend everything just trying to kill Adam. He had the highest damage as a top laner. That rarely ever happens, and when it does, it's because you get a busted Ash champion like Rumble instead. This time around, it's Darius. พี่เขาบอกพี่ผิวพรรณดีหน้าใสกริ้งแต่ติดอย่างเดียวพี่ปากเหม็นจริงหรือเปล่าบอสปากเหม็น At least 3. You can go the entire top side plus to a con. That's a bit. Yeah, that's pretty good when 3 champions equal you. But I also think that if you want to play US, do you want to play the game with Adam? You need to have done your research specifically for when Adam will bust out these champions. The Darius is in contrast to a Renekton. The Garen is in contrast to a Jax. He has very specific play patterns. ไม่เหม็นนะ Well, Olaf actually functions into the Renekton as well. So if you ban the Darius, he will still play the Olaf as well. Because I'm playing the minigame, I want to collect gods right now, right? I know the 2 that we've seen on Garen don't technically count as an update as well. Despite 6 solo kills in the qualifying series, they do not count towards World Championship statistics. แรกแม่นหลังๆมั่วเอ้าก็ชอบดาบอ่ะดาบอย่างกับ LPL คุณดูดิใครสาราคานนีโก้วีโก้แม่งโคตรไหลเลยนะเอาจริงคือถ้าสมมติได้1คิวใช่ป่ะแล้วแบบวีโก้แม่งไหลคือยาวเลยนะครับแต่เกมตะกี้คือไม่ได้เล่นเลยอะดิไม่ถึงทีมไฟท์เลยดิผมชอบดับเวียดนามนะตะกี้นะแต่มันไม่เกี่ยวกับใครเลยมันเกี่ยวกับเลนบนอย่างเดียวเลยตะกี้ผมตามพี่คนนี้อยู่ครับทายก็ไม่ถูกมั่วจัดทายเจ๊งอีก Adam's gonna get a lead. He's gonna run mid. Try and just negate that a little bit. I have to steal exactly what both Ender was saying. ใครมันจะไปรู้น้องว่าลีเน็กมันมั่วทรงขนาดเนี้ย I don't know. After the break, we will continue talking about Adam's gods on the Adam God Show today, apparently. Until then, check out all the world's 2023 content on. แต่จริงเคมันเซฟแล้วเอา TP มาน่าจะดีกว่าป่ะอันนี้แม่งจะเอามาตบอ่ะคุณดูมันเอาอีกไนท์มาสู้นะฮะอ่อนว่าเจอนี่เคนชิโร่หลังจากนี้หนูต้องแทงสวนแล้วไม่คาใจบอสก็แล้วแต่นะครับพลาดทีเดียวมันซ้ำกันยับเลยอ่ะเฮ้ยคุณดูมันไม่โอโจตาโร่อะไรปัญญาอ่อนเดี๋ยวสอกให้โอ้โหเดี๋ยวสอกให้รถถังก็มามันเดาไม่ถูกหรอกครับว่าดาเลียมันจะ1-5ใครมันจะคิดไปฝันนะครับแล้วรีเน็กเอาอีกไนท์มากาตบนะฮะโอ้โหแต่ว่าไม่ตบไม่ไหวว่ะเอาอีกไนท์มากาแบบว่าย้ำเลนรัวๆแล้วก็ให้วีโก้มาแก๊งอะไรเงี้ยแต่มันสู้ไม่ไหวว่ะมันน่าจะฝีมืออะเฮ้ยไหลที่เขาบอกพี่บอสชอบเข้าประตูหลังจริงไหมจริงครับผมบางทีประตูหน้ามันปกติผมเข้าบ้านอย่างเงี้ยผมก็เข้าประตูหลังนะหน้าบ้านมันเข้ายากขอโทษมาคนดูดาวผิดเครียดแล้วเนี่ยคือผมพยายามซีเรียสทุกเกมเลยนะที่แบบว่าดับเป็นยังไงคิดตามตลอดว่าแบบวีโก้ฆ่าได้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ต้องขออภัยจริงๆครับคนดูนะรถทัวร์ที่ไหนมาจอดเต็มแคนาดารถทัวร์ที่ไหนมาจอดเต็มแคนาดาพี่บอสเลี้ยงงูหลามจริงไหมโอ้โหไม่ได้เลี้ยงหรอกครับเลี้ยงแต่หมานะครับทุกวันนี้นะไม่เป็นไรครับชินแล้วต้องขออภัยคนดูนะแต่ป่าโหดนะไอป่าของ BDS อะซอสดีนะครับเขายอมไม่ฟาร์มเลยนะฟาร์มเท่าไหร่นะ3 หลุมเองมั้งแล้วก็ขึ้นมาซ้อนด้านบนรัวๆให้อดับได้เล่นแบบสบายใจอะตะเกียถ้ามั่วอีกนะบอสมันไม่ได้มั่วมันเฮ้ยมันแบบมันดับไหลอะ LPL อะน้องตะเกียบอสค้างชื่อแหม่มหน่อยโอ้ยมัน LPL เลยนะดับตะเกียน้องพี่ชอบมากนะฮะสู้ๆนะครับไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดกันได้แต่รอบหน้าแทงสวนโอ้โหบิ๊กโอดาเลียชนะเคเหรอครับถ้าพูดกันตามหลักการเล่นจริงๆก็ชนะครับเพราะว่าเคมันต้องเข้าประชิดตัวใช่ปะแต่ทีเนี้ยไอ้ดาเลียมันชอบตัวที่ประชิดอยู่แล้วไงแล้วจังหวะที่เคสกิล3อย่างเงี้ยดาเลียกระตุกทันก็คือเสียแฟตแน่นอนด่าแบบ LPL แต่เล่นเน็ตแคนาดาโหดไหมก็ดีอยู่นะครับที่ผมใช้ก็ดีอยู่นะผมก็ไม่ค่อยรู้แมทอัพที่เจอดาเลียสนะครับว่าตัวอะไรเคาน์เตอร์แต่ที่รู้ว่าเราต้องเอาคนไปลุมมันอะแต่ว่าเกมนี้แม่งเอาไปคนไปลุมแล้วแต่ไม่ไหววะเล่นบนจัดหนักไปหน่อยสปาร์ด้าโคตรโหดไออาดัมนี่โคตรโหดผมไม่ได้เชื่อคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับดาวมา3 วันโมทั้ง3 วันหมดสิ้นความน่าเชื่อถือเฮียเล้งไปใจเย็นดิเฮียให้โอกาสอัวหน่อยได้ไหมอะDraven earlier on today, but his big brother has something to say about that because it's all about Darius in game number 1. Adam dominating, decimating, destroying Team Wales, and Ender at this point, we just got to have a full reset. รับ LPL ฝีมือไทยแลนด์โอ้โหฝีมือไทยแลนด์ด้วยเหยียดนะนี่เหยียดนะครับฝีมือไทยแลนด์นี่กล้องแพนรัวๆนะครับนี่ฉุดว่าถ้าผมทายผิดนี่ฉุดว่าThat absolutely happened. Team Wales need to find a way to stop that from happening, and then we get to see an actual game. พี่บอกอ้าปากใส่กล้องหน่อยครับ Hope is down in the gutter for them right now. โอ้กว้างอีก Able to stabilize. I do think this team has talent to be able to fight BDS in the mid game. And I want to reiterate something we sort of tried. หรือเขาเอาดาเลียที่ชนะทุกตัวมาแล้วเอาCCมาซ้อนรัวๆมันมีตัวเคาน์เตอร์อยู่แล้วนะดาเลียจริงๆมันก็แพ้พวกฟิโอล่าอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าจะเล่นเหรอโค้ดบอกแล้วโค้ดบอกว่าเอ้ยอีกทีมันง่ายจังวะเฮ้ยเกมนี้เฟิร์สพิกดาเลียเลยดีกว่าเวียดนามคิดในใจแล้วครับใครที่มีปัญหากับไอบอสสามารถรวมกันมาเลยเดี๋ยวเตะริงตัวโอ้โหซูเปอร์เล็กมีซูเปอร์เล็กมาช่วยนะครับ
Darius is targeted, but you cannot forget he can do the exact same thing on Olaf in terms of the early levels of the. เอารอบนี้ First Pick รีเน็กเองนะครับ I mean, this is the thing. This is the beauty of having a player. ต้องเคาน์เตอร์บ้างแล้วครับตอนนี้ It doesn't mean he can't play meta picks. I mean, Renekton, like when you think of the champions Adam plays, Renekton fits that style just beautifully. It's the best pick of the meta. Like, it still makes sense for him to play that meta pick and take it away from someone. ต้องเคาน์เตอร์รีเน็กบ้างแล้วครับ My T is I think Adam just locks in the Renekton because he's so confident in the top lane matchup and he doesn't want to show any more of his 1v1 Jack Rumble Jack เคาน์เตอร์นะครับเคซันเต้3ตัวนะฮะตอนนี้ยังไงก็ต้องหยิบ1ใน3ตัวนี้and crush in that 1 versus 1. Rumble Jack เคซันเต้ตัวอะไรก็ได้ตัวหนึ่ง especially with Kasante coming in for top side as a very powerful pick and neutralize top lane. ไม่เข้าใจจริงๆไม่ได้ดูชิงตั๋วเลือกตัวมาก่อนก็จริงนะครับโอ้เลือกคอมโบนะครับทาริยารีเดงตันเร็วเกมนี้ทาริยาเล่นง่ายมากมีตัว CC ให้ก่อน2ตัว Anyway, we do get a Talia coming on through, which not seen that much Talia. I think it's been banned every game today so far. We are going to see that coming through for Nuke. I assume for Nuke. Depends on. We kind of have a double flex here, honestly. Yeah. The BDS are keeping options open, but I'm kind of with you on that one. เคซันเต้แพ้รีเน็กครับพี่บอสเอาหรอแต่ผมเห็นส่วนใหญ่เขาเลือกกันนะมันแพ้เหรอคุณดูผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ผมเห็นส่วนใหญ่เขาจะเลือกเคซันเต้ชนกับรีเน็กนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันใช่เหรอรีเน็กชนะเคซันเต้เหรอครับขอเมนมีเมนไหมช่องแชทผมมีเมนสักคนไหมขอเมนจริงนะครับไม่เอาแบบเมนชั่วคราวนะรักพี่บอสนะแต่ดาว LPL ฝีมือรอยสไตล์มันไม่น่าไหวโอ้ไม่น่าเอาชื่อพี่ไปใส่นะครับเอาอะไรมาแพ้อย่างถึกเอ้านี่เคแพ้จากเมนนี่เอายังไงเอายังไงสรุปแพ้ไม่แพ้ผมเมนgets taken away. So BJ likely just goes back to that Viego. Makes some sense for him. He was not able to have really much early impact, just tried to trail around the top side, but I think now you really are looking to have Kasante completely neutralize top lane, and that frees BJ up to farm, and then play around his mid-bot side. ผมก็ไม่รู้อะผมก็ถามให้แชทตีกันไปงั้นอะ50-50 ครับจากเมนแพนติออนโอ้โหขอบคุณมากครับโอ้โหเกมนี้บอมมาสวยจัดเลยอะเคแพ้ครับจากเมลิโอน่าa lot of games you'll see this match with Ezreal can kind of bypass a lot of that potential assassination ไม่น่าได้สาระแล้ววันนี้นะครับช่างมันเถอะครับใครแพ้ชนะช่างมันเถอะอยากหาสาระเราจะได้แบบเอาไปวิเคราะห์มีแต่สาหร่ายdepending on how good that ulti is. So some really nice built-in combos on that front for Team BDS, but also just a very different look for them overall. This is definitely a game where Nuke can get a little bit more involved around the map, and it's not going to be as focused on Adam's lane dominance. I do like this composition from Team Wales as well, where you've got Sparta on the Kasante, who can kind of absorb a lot of pressure over the top side. Like, I'm still favoring Adam for what we saw in game number 1, but เคแพ้ครับจากเมนไก่ทอง from BJ's perspective, look towards your bottom line, look towards getting nicer ahead. You've got Nautilus to set you up there, and you've ไม่เกี่ยวอะไรกับเกมแล้วเนี่ย get involved in early traps as well. So, yeah, like Team Wales อาดาบอกเดี๋ยวได้ให้ดูเคเล่นยังไงโอเคตะกี้ผมไม่ได้ดูดาวเลยดูแชทอย่างเดียวคือบอมรู้แค่ว่าบอมพลิกสวยจัดเลยอะ
ช่องนี้นักเลงเยอะขมับหน่อยพี่ 3,000 อย่าขมับเลยครับเขามีกี่เท้าผมสู้ไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวขอดูดาร์ฟแป๊บนึงนะบอมบล็อกได้หลายตัวอยู่เลยนะเกมนี้นะครับเอสเรียลยิงน่าจะง่ายอยู่เลดเกมpear-shaped for BDS in the early game against Golden Guardians. They still managed to come back by the end of things. But perhaps Wales can find some opportunities. Certainly a less aggressive comp from BDS. What we saw in game number 1. Artemis. ถ้าดูจากตัวผมชอบห้าวนอนวัดแค่นั้น ห้าวนอนวัดแค่นั้นบอสขอบคุณครับถ้าดูจากดับผมชอบ BDS นะครับเกมนี้นะเคแพ้ทางลักซ์อยู่ครับหนักเลยผมชอบดับ BDS นะครับเกมนี้นะฮะแล้วก็คิดว่าน่าจะชนะด้วยเกมนี้ BDS ครับฟันธงชอบการที่หยิบเร็วทาริยาแล้วก็รีดิงตันแล้วก็มีดาเมจเลดเกมอย่างเอสเรียลนะครับเลือกบอมมาบล็อกซินด้าสวยมากเลยจริงJust be aware that there are jungle camps down there. Yeah, so and there's a ward on one jungle camp, just like in game 1. The circle has dealt with itself. All right. Yeah, don't forget. เรียบร้อย 1-1 You might be able to win a circle or not if you connect your. พี่ชอบ BDS ใช่ครับเกมนี้น่าจะ BDS นะคนดูนะมันมีเลดเกมมีต้นเกมมีกลางเกมอ่ะแล้วก็ไฟก็โหดอ่ะYeah, circular glasses. We'll take that. It's good enough for me. As yeah, could be in trouble. Good little proc, but does get the aftershock, so it won't take too much damage. All right, so BDS fully aware of sort of the early pathing of BJ knows he's got to be starting on the top side of the map. So now BDS walk in, hit to share the goal. BDS ได้กลิ่นม้ามืดผมว่าแม่งมีกลิ่นอยู่นะครับ Same thing, just flipped onto the bot side of the map. It just looks like game 1 all over again. Lebrov and Crowny look for the level 1 with the Ezreal and ผมจะโอนให้ 1,000 โอเคครับ priority instead of ganking. It's just going to be Shio stealing away a camp. This dude loves to live inside the enemy jungle. Yeah, feels like TW ดาร์ฟเหรอดาร์ฟแบบผมนึกไม่ออกว่าเวียโก้มันจะได้แบบว่าได้วิญญาณจากไหนอ่ะคือมันเบิร์ดก็ติดบอมมันไม่ไหลอะครับมันไม่เหมือนเกมตะเกียที่แบบมีตัวเปิดให้แล้วอีกฝ่ายเป็นตัวบางๆเยอะเกมนี้ผมเลยไม่ค่อยชอบเวียดนามเท่าไหร่สาระนิดครับเคซันเต้อ่อนแอช่วงต้นจะแพ้แค่นิดๆพอหลัง6เคซันเต้เริ่มเก่งเชื่อบอสกินเต็มตลอดบอสเปลี่ยนสีเอ้าไม่ได้เปลี่ยนสีก็ดูตามเกมไงผมทายเป็นเกมนะผมไม่ได้ทายเป็นทีมผมทายเป็นเกมเลยอะว่าแบบใครดับดูดีชอบทีมไหนชอบเกมไหนแต่เลนกลางขึบมาคุณดูไอ้กอรี่อะเฮ้ยช็อตนี้บอมเดินสวยครับบอมเดินสวยนะช็อตเนี้ยถ้าสู้ได้หมดนะเอ้าบอมไม่มีแฟดเหรอเอ้าเร็วพี่มั่วแบบนี้1-1กันไหมผมต่อให้พี่ใช้แค่มือซ้ายเดี๋ยวผมใช้แค่มีดก็พอเร็วมีแฟดอะไรเร็วมีแฟดแล้วมันไม่แฟดวะmuch easier matchup for him in terms of just neutralizing that Renekton a little bit down in CS. But เร็วมีแฟดไม่แฟดอะน้อง At this point last time here, I think he had 3 deaths, so we'll take this as an absolute win. I don't care if Sparta has 0 CS. As long as he has 0 deaths, we're chilling. He's going to be all right up there, especially now that BJ is hovering the lane. But I mean, ตะกี้ถ้าแฟดไปด้านขวาบอมเซฟทันนั่นน่ะอุ้ยโหกลางโคตรขึม
but I mean, and the fact that he obviously gets the kill, but also got an extra camp off the invade on the bot side because he read what Shio was trying to do. Again, I want to stress that was not based off of vision. That was close. It was not based off. ลืมมั้งมีลืมด้วยเหรอโอ้เอาตายแบบนี้ลืมได้ด้วยเหรอโอ้แต่เลนบนไอ้นี่เป็นของจริงมาคนดูเนี่ยจังหวะเนี้ยล่อซื้อสวยอยู่นะครับเนี่ยแฟดมาขวาใช่ป่ะบอมแฟดเซฟอะไรวะทำไมเร็วป่าได้หรอครับทำไมเร็วป่าได้เหรอครับเอาสมัยมาเอาสมัยมาป่าได้เลยนะครับอ๋อเอาแบบสาระครับก็เป็นตัวที่มีดาเมจในตัวอยู่แล้วแล้วก็มีแบบว่าสกิลเปิดจังหวะที่ค่อนข้างจะดีมากๆครับพอเอาไปป่าเนี่ยมันประโยชน์มันเยอะไปซับบางทีมันไม่ถึงเท่าป่าAnd it has been enjoyable watching these laning phases, but with Drake up now, you can anticipate. Oh no, unlucky. Hits the minion there for Beer. But yeah, Drake started up now by Shio. Could be a catalyst for a fight. Yeah, Nuke's just sort of been tanking damage in the mid lane to get the prio here. And has fallen a little bit behind. Glory did very well on the CS front in game number 1 too, but this is exactly the same. 6.5 ตอบงี้ผมต่อยใจเย็นนิดนึง BDS looking for damage. This could break out into a fight, but the Dragon's almost already gone. โอ้ยชิปหายแล้ว Gets picked up by Shio. Still has flash. Luckily, saved his flash in the previous Dude, the man is like Paul Atreides in Dune. Timothy Chalamet. สรุปมันม้ามืดจริงเหรอหรือว่ามันโหดแค่บนจริงๆไอทีมเนี้ยใช่ผมรู้สึกว่ามันโหดแค่บนวะโอเคบนตบยับดูดิบนแม่งยังขึมอะ This is a team that when they can control the early game a little bit more, when they can go into the mid game a little bit more even, you feel much more comfortable. Yeah, this is what game 1 should have looked like, right? Like BJ ทาย BDS ผมทาย BDS ไงครับก็แค่แบบว่าสงสัยเฉยๆว่ามันม้ามืดจริงเหรอหรือว่ามันโหดแค่บนall of his early like personal assets in Golden EXP and right here I just think BDS get a little too Drake คือเกมตะเกียบผมก็ไม่ได้เห็นไอ้4คนมันเล่นอะไรเท่าไหร่นะบนมันเล่นคนเดียวเลยนะเกมตะเกียบโอ้โหบนมันตบแบบดูดิ2เพจแบบโซโล่อะคนดูเฮ้ยมันโหดจริงนะเนี่ยผมว่าไอ้บนเวียดนามนี่แม่งก็ไม่ใช่ขี้ๆนะเว้ยอาจจะแบบว่าไม่ได้โหดเวอร์วังแต่ว่าแบบไม่น่าตบได้ขนาดเนี้ย BDS โหดแค่บนหรือว่า TW อ่อนแค่บนอันนั้นก็น่าคิดนะอาจจะเป็นอันนั้นหรือเปล่าแต่ไม่หรอกดูเพราะว่าในบ้านเขาไอเลนบนไอ้นี่ก็ตบในบ้านเขาไอตัวนี้ก็โหดนะฮะ I've been told about that. Game number 1, there was not even remotely a chance of him showing any of that. We might get a glimpse of it. First of all, Artemis not doing the lethality build, going for the DPS attack speed option right now. Oh my God, Sparta! Okay, here to play, doing Cassante things, but now both bot lanes full rotate to the top side. We want a เฮ้ยสู้ไม่ได้นะเฮ้ยโซโล่คิวด้านบนเฮ้ยโซโล่โอ้โหโอ้แต่ว่าไอ้4คนด้านล่างก็ไม่ไหวเหมือนกันเฮ้ยอุ้ยยังไงครับจังหวะนี้อุ้ยโอ้โหอุ้ยโอ้โหไอ้4ตัวด้านล่างเวียดนามไปกินว่ะเขาดูแต่ว่าด้านบนคือแบบเละอะ That's what we needed to see. Team Wales are here to play. It all starts with Adam jumping over the wall. Sparta didn't have a ward in the brush and just gets absolutely decimated. Meanwhile, this arcane barrage, or the true shot barrage rather,
This is like Crowny's Comet, except it's the one that took out the dinosaurs, man. นอติลุสเล่นสวยครับช็อตนี้ That comes through from this, like that is insane. The fact is, Adam was not close enough to the fight for it to matter. บอสเริ่มเสียงเปลี่ยนอะไรวะจะทายอะไรก็ผิดแล้วเนี่ย BA sees the moment to follow up. Artemis dives in. That killer instinct on top of it. Absolutely fantastic stuff. BDS. เฮ้ยแต่อดัมแบกไหวอยู่มั้งคนดูรวยอ่ะ Team Wales did have to go some resets there. But all things considered, ได้โซโล่แล้วก็ได้2เพจ showing here to start off game number 2 and BJ wants to keep this ball rolling. Most importantly, Glory picked up 2 of those kills. He's now just snowballed ahead of Nuke. Like he is dramatically ahead in that mid. แรกท็อปกันโอ้ถ้าแรกท็อป And Artemis as well, getting a bit of แรกท็อป TW ก็ชนะไปแล้วครับ Really nice. So both teams have flipped sides of the map, setting up a dive on the top. มันแรกไม่ได้สิประเด็นอะ Galore ready on bottom. Now they can kill this turret. They're going to require Spada. probably 10 autos or something on top of this Herald to bring it down. But now that LeBron is here, there are options. I just don't think they have the damage to kill Sparta while the turret is still up. So he can squeak on out of that one. Meanwhile, Glory in a lot of trouble. Great. อุ้ยดักแฟนด้วยอุ้ยทายาโชว์เซียนจัดช็อตตะกี้อุ้ยแคนเซิลเนเมชั่นอย่างตึงเชี่ยเล่นบนเป็นของจริงว่ะเขาดูสเต็ปอะของจริงแล้วล่ะผมว่าของจริงแล้วล่ะไอ้อดัมเนี่ย Really nice stuff. And I feel like that's 2 kills in a row now. Sparta and then Glory, both of them just not ready for what Adam's bringing to the table. Not ready for the sheer aggression that this player, this patented aggression. แต่แครี่ไหวป่ะคุณดู ต้องไปถึงเลทให้เอสเรียลช่วยแบกอะได้อยู่อ้าวลงมาแย่งยังไงฮะอุ้ยเร็วได้2 มังกรว่ะมันจะโชว์แบกอีกแล้วเหรอไอ้นี่ได้4เยอะไปแล้วนะเว้ยเริ่มฉุนละทำไมเคซันเต้ไม่ออกไททานิคไฮด้าไม่เป็นหรือเปล่าครับแต่ก็ถูกแล้วถ้าเอาแบบสาระก็ถูกแล้วครับคริสตาน่ามิดที่ว่ารอบกรุ๊ปสเตจจะโผล่มาไหมครับโผล่มาไหมครับโผล่ครับแน่นอนฮะทิตานามิดมีหลายทีมเล่นนะครับถ้า BDS ได้แชมป์มาแบบ DIX โอ้ยไม่มีทางครับคือทรงแชมป์มันไม่ใช่ทรงเนี้ยแบบคนเดียวแบกเกมอะไรเงี้ยมันไม่มีอ่ะเดี๋ยวพอเจอของแบบแข่ง5เลนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวแล้วครับแบบต่อให้ท็อปเก่งขนาดนั้นเจอเซฟฟาร์มอ่ะแล้วก็ให้4คนแบกก็ไม่ไหวเฮ้ยอะไรอ่ะใครสั่งทำอะไรเพื่อนตายเองวะน่ะเฮ้ยทำไมไม่ตันสวนอ่ะไม่มีตันเหรอตะกี้อุ้ยชิบหายแล้วคนดูตัวแบกตายเฮ้ยตะกี้ถ้ามันสวนตายปะหลอดแดงสกิล2ตัวแบกตายคนดูOkay, Team Wales are absolutely in this thing. They certainly are. Artemis, we heard a lot about him. เวียดนามมาว่ะ With a beautiful, I mean a solo kill. How often do you see an AD carry get solo kills at 13 minutes in the game? Not often, that's for sure. Fantastic stuff from him. อ๋อตันคีปไปแล้ว 1.5 items. He'll be getting close towards that second item as well. บอสเสียงเปลี่ยนเอ้ยตัวแบกตายมันก็แบบมีหวั่นนะมันก็แอบมีหวั่นนะครับคนดูแอบมีหวั่นอยู่ตัวแบกตายMastercard lane economy snapshot showing that Adam has once again found himself that pretty huge advantage. However, โหตาม4คนนะครับเงินแต่นำเลนบนคนภาคก็เรียกแต่อดัมมาไม่มันไม่มีคนอื่นเลยเหรอที่แบบมีชื่อขึ้นมา
อุ้ยช็อตนี้ยังไง อุ้ย Gets underneath the turret. Important flash there. If he gets tagged by the Kaisa W, Artemis is flying in, no hesitation. So he survives there. Good chip damage down onto the turret, but that's what I was saying. Team Wales, they had good vision inside of the enemy jungle. It's now disappeared, but playing very nicely around while all the chaos is going down bot side. Crowning's probably looking at bot lane to set up a true shot barrage. It's exactly when BNJ's jumping on him, forcing all the summoners out. So the bot lane from BDS. เกมนี้บนโดนโซโล่คิวตัวเดียวอะ And there's a dragon fight in a minute and a half. The only flash that's gone. แต่ส่งเวียดนามมันโหดนะเนี่ยมาดู This is จริง the golden opportunity to set up for a fight. As a matter of fact, Nuke doesn't even have the first. ไอทีมนี้โหดกว่าแกมมันเนี่ยพอออกนอกแต่จริงผมว่าแกมก็โหดไว้ถ้า AD มันดีๆหน่อยแกม AD มันหามันดีจริง I honestly think BDS with two, they might just give this dragon. เลดเกมให้ใคร They're in a good position to fight, and they could trade it for the Rift Herald. เลดเกมผมชอบฝั่งซ้ายนะครับมันเอสเรียลบอมอะยังไงเอสเรียลมันก็ได้ใครอะ Might get out of control for BDS. แต่ว่าฝั่งขวามันก็แบบมีวีโก้ครับถ้าใครคนหนึ่งตายแม่งก็ไหลอะ Yeah, and neither top laner has teleport either, so I don't think BDS can start this up. Sparta, check out your minimap, had Prio in bot side, so he moves up into mid lane first. This is a very different game. คนบอกแกมกากผมเห็น AD เป็นเอาแพ้ไปหน่อยอะผมว่าทีมมันไม่ได้กากอะแต่ AD มันอาจจะเมา It's great to see this kind of play coming out from Team Wales, though. Not just like, hey, we're kind of ahead in our carries right now, let's force a fight, but like, let's leverage that advantage, let's take control of the game. And like, this cool, calm, collected gameplay, after game number 1, it's great to see them able to fully mentally reset, come into game 2 looking strong. Now they set up a potential dive. Yeah, Nuke can't step up here with the Rift Herald going down. Turret's gonna fall. Adam is still pushing in bot side. So BDS had control over bot side river. Now have to react to the Herald in mid. Poke attempt to shield gets chunked. Shield dashes out. อุ้ย Himself out alive, but hey, second shot. อดัมเฮ้ยโหสองป้อมว่ะ He's trying to get some gold for himself, trying to find that advantage. It's a TP. โหไม่กลัวด้วยเหรอเฮ้ยโหตีป้อมด้วยเล่นมั่นใจมากเล่นเหมือนผมเลยนะรีเน็กตัวเนี้ยอ้าวยังไงอุ้ยได้ปะเนี่ยอุ้ยเอ้าได้คิวอย่างงี้เอามังกรตัวที่3 We've just been saying how Team Wales are in a great spot, and suddenly BDS, they find themselves the Drake. That is a huge blunder from Team Wales. I mean, first of all, Glory has flash there, unless it was 1 second off. Like, he got away from the Weaver's Wall. But on top of that, deciding to play for the Herald in mid and steal enemy wolves instead of setting up in the bot river gives BDS the 3rd Drake of the game. It allows Adam to get that mega push, and then BDS set up the pick inside the jungle because they just walked in and cleared everything away. That's a massive error from Team Wales. They are still ahead ever so slightly, but now it is go here. เคมไปทั่วเอ้าก็เผื่อแบบว่าเพลินๆกันอยู่ไงแล้วก็อตามแต่เคคนนี้มันมั่นใจดีนะแต่ทรงนี้เจอทีมใหญ่ไม่น่ารอดว่ะคนดูบีเดสอะอุ้ยช็อตนี้สวยจัดพี่บี้โหเจอพี่บี้ไปอะคอมโบอย่างตึงอันติดึงฮะอันติแฟดดึงใช่ป่ะตะเกียเฮ้ยเวียดนามมันเข้มจังอะน้องYeah, that's the thing though, is that Team Wales have been playing sort of like a lot of these micro skirmishes very nicely. They've had great vision, all this stuff. The error previous macro error, in my opinion. Here we have it though, nice. มันแปลกๆว่ะเกมนี้ Absolutely fantastic wall to set up the play. That's twice now that he's got the knockback with the wall as well. โอ้ดูพี่บี้ดิคอมโบอย่างสวยอะอ๋อเฮกแฟลตปะอ๋อแฟลตจริงเลยไม่ใช่เฮกแฟลตอุ้ยคอมโบอย่างสวย
the map. And I feel like this game too, so much closer, and rightly so, because this is our featured matchup presented by Mercedes-Benz. We were all hoping this was going to be a bit of a banger. We were all hoping to see that VCS spirit coming through from Team Wales. And I feel like we're really seeing it in Game 2. It is here in Game 2. Artemis has the Navori Quick Blades finish as well. He is doing some serious damage. Team Wales continue to play this pick style, fly at you, burst and บอสทำไมเวโก้ในแข่งไม่ออกขาเคนมันไม่ได้เหมือนแรงครับ Right now, yes, look at the investment in terms of control wards on this bot side or bot side. We're on the top side of the map, aren't we? Yeah. This เขาดูผิดปะเนี่ยแต่ว่าถ้า4มังกรก็สวยอยู่นะ Nice Weaver's Wall just to push them back off the tower, so Artemis can't step up and hit the minions there. So that means free tower in the mid lane. Really good use of the ultimate just to guarantee that one. Although Wales could look for a fight. Try and find a way in. Honestly though, Nuke, his Weaver's Walls have been fantastic this game. Like, I feel like Talia's one of these champions you often see in pro play, and the Weaver's Walls are often the thing that decides whether or not you're a good Talia or a great Talia. And I feel like so far, having a fantastic job on ยังไงครับช็อตนี้ SBL ยิงฟรี almost getting stunned up there. Will walk away with his life. โอ้ยถ้าโดนโป๊กอย่างนี้ทาริยา SBL กินนะฮะ I love it. Feel right at home. มายืนจ้องหน้ากันแบบเนี้ย That's my preferred method of League of Legends. Just all random, all mid, have a good time. Team Wales though. It's the Shy's preferred method of League of Legends. That's how he practices. แต่จริงขาเคนมันก็โหดปะไม่รู้อะผมไม่ได้เล่นเวียโก้อะ No. Me and Shy, I'm the number one fan. We both play around. Smoke the whole pack, as they say. BJ. That's what they say these days. Oh my. Shio's in an interesting position. No one's really here to follow up off of him, but อุ้ยขวาอดัมมันเอาป้อมให้ว่ะตายนะครับใครสาเดินมาปิดเฮ้ยวิ่งโอ้ยนึกว่าจะลากไปตัวหนึ่ง The Artemis gets a pick onto Adam in the side lane. BJ stepping in. He's not been spotted just yet. Still hiding away in the brush. BJ now. เอ้าเรียบร้อยคอมโบเอ้ารอด So is BJ managed to get over the wall with the ultimate. Yeah, I think BDS got lost in the sauce there a little bit. Mainly Adam just overextending on the ball. เคสเต้มันได้ของถึกแล้วคุณดู2ชิ้นอดัมสู้ยากแล้วต้องแฟดตันในพวกไคสะซิด้าแทนนะครับตอนนี้เคซันเต้มันถึกแล้ว But because Adam gets overextended caught earlier, they can't start the Baron, and also going on to BJ, he's just too slippery. We saw what True Shot ไคสะตอนนี้เขาไม่ได้ใส่ EVO Q กันเหรอครับ with no items. Yeah, now we got 2 items on Crowdy. If you could เกมนี้มันต้องตีไงครับตีเคตีเร็วตีบรอมอะไรเงี้ยตัวบางมันไม่ค่อยมีเขาเลยออกสายตีมานะคาเคน No, this is a tank killer build right here. The front line, you have 3 melees, they're going to be on top of each other. Runan's bolts hitting everybody. BDS, they kind of need to get a bit creative on how they're going to approach these fights now. Is Soul has just spawned onto the map. Labrov could be caught, does get stunned, but นี่ถ้าไม่ใช่ SBL บอมผมว่าแพ้แล้วเกมเนี้ยอันนี้มันยังแบบมีตัวการันตีเลดเกมให้อยู่วิอดัมมันเอาป้อมให้หมดแล้วเคซันเต้มันไม่ไปกันวะอะไรอะอยู่ๆได้ป้อมฟรีอย่างเงี้ยหรอ Where Shio had the flank, Adam can run down through that top side jungle and have a really good pinch. นี่เอาทั้งบนเอาทั้งล่างให้เลย Baron kicked off here, and it could be dangerous for Team Wales. They've got to come contest. No blue trinkets. Get vision. There we go. Blue trinket just used the last one, so they know it started at very least. เอาละครับทาริยาอยู่ด้านหลังแอบเปิดไฟอันติปิดอุ้ยปิดอย่างสวยโอ้ยนอติรูสอันติโดน3ตัวนะครับแต่ว่าบอมกันทุกอย่างโอ้ยหายไปเลยว่ะเร็วโดนอันติเบิร์ดซินด้าเอายังไงเนี่ยเอาเวียดนามมาชิปหายแล้วดูโอ้โหชิปหายแล้วผมทายผิดอีกวะเนี่ยโอ้นอติรูสอันติสวยนะโดนกี่ตัว4
หายไปเลยว่ะเวียโก้โคตรแบกเนี่ยที่ผมชอบเวียโก้ชอบตรงนี้มากเลยแม่งแบบไหลอ่ะโอ้โหเวียโก้ช็อตนี้ชิปหายแล้วinto the Viego ult on 3 people. The amount of damage, the amount of value ชิปหายแล้ว got out of that ult combo right there. BJ taking over the fight, and now 4,000 gold lead in favor of Team Wales. They finally, it feels like, have control. It's been a long time since it felt like they were in control. Already 2,000 up with Red Bull Baron. เพราะอะไรเวียโก้ถึงไม่ออกดีวายเลยครับเพราะว่าเขาไม่ได้กดซื้อนะครับล้อเล่นนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับไม่ทราบเหมือนกันนะต้องลองถามเมนเวียโก้ในแชทผมน่าจะมีเมนเวียโก้เยอะอยู่นะครับโอ้ใครสานี่ยังโหดอ่ะไม่ต้องเครียดบอสไม่มีใครคิดว่าบอสจะแทงถูกโอ้โหทายถูกเฮ้ยช็อตนี้ยังไงธนิยาปิดทางโอ้ยกไม่โดนเอ้าแต่เอ้าใครสาเหมือนเมื่อวานเลยปะเนี่ยอุ้ยโอ้ยแต่ไม่ตายว่ะคนดูโอ้ยนึกว่าช็อตเมื่อวานถ้าตายตะกี้จบเลยนะน่ะไล่ยาวนะครับโยนให้แชทอีกแล้วเอาแชทผมว่าแชทผมรู้เรื่องพวกไอเทมพวกสถิติอะไรพวกนี้มากกว่าผมนะแชทผมหลายคนอะบอสเอาดีๆถ้าทายผิดอีกเดี๋ยวเอาคนทั้งค่ายไปเยี่ยมที่แคนาดาโอ้โหมันก็ต้องมีทายผิดกันบ้างเอ้าไอ้นี่ทำอะไรอะThis Baron play didn't really amount to much of anything. They were up 1,800 off of the team fight. Now have lost 700 because Crowny's just been free farming on the top side. Team Wales went a little bit of hunting, and the great teleport Weaver's Wall play here from BDS. Just BDS ดาเมจพอเหรอครับคือถ้าเลทจัดจริงๆอะแอบยากครับมันก็พลาดกันได้ที่บอสบอกตั้งแต่แรกไม่เล่นผลมาดูสนุกใครจะด่าบอสรวมกันมาเลยผมไปด้วยอ้าวสรุปน้องทีมไหนเนี่ยนึกว่ามาทีมเดียวกันBDS มันต้องแบบเล่นแบบไคเรื่อยๆครับให้บอมกันทาริยากับเอสเรียลแล้วก็สกิลฆ่าตัวหน้าไปเรื่อยๆส่วน TW เนี่ยมันแค่แบบหาคนที่ยิงได้อะใครสายยิงใครได้แล้วล่วงก่อนคนหนึ่งก็ชนะGet some pressure in there. They also are going to put down deep vision inside the enemy jungle, just 2 minutes ahead of the Baron buff. It's very important that แต่ถ้าเลทจริงๆเอสเซียลมันยิงง่ายมากเลยครับมีบอมอ่ะมีแทงให้2ตัวแล้วมีบอมให้1ตัวยิงง่ายมากที่ไม่ออกเพราะตอนนี้เป็นหัวหน้าหน่วยของผมอยู่ครับ DY โอ้นั่นมันรีไวโดเอเลนเยเกอร์โอ้ยเล่นมุกปริศนาซะด้วยนะแต่ดีมีคำใบ้มามีชื่อโดเนทมาให้เอาสปาร์ด้าทำอะไรเฮ้ยน้องเฮ้ยสปาร์ด้านี่เอ้าทำอะไรอ่ะสรุปไม่น่าใช่อดัมแล้วไอสปาร์ด้านี่แหละคิดว่าช่วงไหนของตัวเองคือร่างพีคเหรอเขาอุตส่าห์มานั่งดูบอสวิเคราะห์ไม่ได้มานั่งถามแชทมีเหรออดีตโค้ชที่ทีม WR
โหใส่หนักโดนใส่หนักเอาก็บางอย่างก็ไม่รู้ไหมไม่รู้ผมก็ไม่อยากต่อส่งเดชเห็นคนดูและถุนว่าใครมีปัญหากับบอสที่มาเจอได้ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นี่ก็หางานให้เขารัวตัวปลอมรถถังคือบางอย่างผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่ได้เล่นเป็นทุกตัวเมนทุกตัวมันถ้าผมเล่นเป็นทุกตัวเมนทุกตัวเก่งทุกตัวแม่งไม่ใช่คนแล้วน้องeffects are in favor of Team Wales. That's where we have to check in on flashes. No flash on Adam, no flash on Sparta. Artemis's flash is going to be coming back right around the time that Baron spawns. So Team Wales not in too bad of a position here. โหใครสาของอย่างเยอะถ้าไฟเนี้ยเวียดนามสู้เวียดนามอาจจะชนะนะของแม่งเยอะมากเอาแต่โดนยกว่ะยังไงต้องโป๊กก่อนนะครับ PW นะไม่ใช่ BDS อะต้องโป๊กก่อนถ้าเข้าเต็มไม่ไหวนะตอนเนี้ยต้องรอสวนแล้วโป๊กไปเรื่อยLook at the wards. They have wards on the blue buff, on the wolves, on everything. They can see the approach from BDS, and that makes it so hard for Shio to accomplish anything. If Shio's going to find a big ult, it needs to come off of a flank or off of the Weaver's wall setup. That's what Nuke is looking for. Check out his positioning in top lane. ใครสาของเต็มอะเวียดนามต้องเล่นนะตอนนี้ต้องเล่นต้องหามวยโอ้ยโดนโป๊กว่ะแต่เปิดยากว่ะเอ้าไอ้นี่เข้ามายังไงคนเปิดมีแค่คนเดียวคือนอติลุสอะแม่งเปิดยากมากเลยว่ะถ้าเปิดใส่บอมก็แพ้อีกถามหน่อยปีนี้บอสเชียร์ทีมไหนถ้าเป็นทีมเดียวที่ผมเชียร์จะได้ทำใจรอ JDG ครับบีลูกศิษย์ผมอยู่นะรูเลอร์ดูลอยอาจารย์ดูเลอร์that big damage item off, but I will say a lot of the value Nuke's been bringing so far this game has been the Weaver's Wall. See the goal difference still. I mean, it's been in favor of Team Wales for basically half, if not more, of this game at this point. It's been so close, though, right? Team Wales just been holding on to that 2,000-3,000 goal lead for a long, long time, not letting it slip. เนี่ยนอติลุสแม่งเปิดยากเว้ยถ้าเปิดแทงก็แพ้อีกต้องเปิดแบบทาริยาให้ได้อะสวยครับอุ้ยมาทรงนี้ยังไงอุ้ยBDS, they just get the Baron taken off of them like candy from a baby. บาลอนว่ะเกม3ปะเนี่ยแต่ถ้าเอสโของเต็มยากนะต้องรีบเล่นว่ะเวียดนามจริงๆนะตอนเนี้ยแต่ประเด็นคือเวียดนามติดตรงไหนรู้ป่ะติดตรงที่ไม่มีใครไปดันเลนอะไรเลยอะแม่งจะออย่างเดียวเขาดูดิคือมันต้องแบบมีคนไปแยกดัน1คนด้วยเพื่อที่จะให้เวฟมันแบบได้เล่นหลายที่หน่อยอันนี้ดันกลาง5คนพอโดนเคลียร์กลางก็แบบยืนกักกันอะตอนนี้ BDS แค่ยอมเสียกลางไปนะครับรอบาลอนหมดเนี่ยเห็นไหมจริงๆมันเอาได้มากกว่านี้นะออกลางอย่างเดียวเลยอะไม่ทำบนไม่ทำล่างเลยครับออกกลางได้บาลอนมาไม่คุ้มอะทำอย่างเงี้ยนี่ถ้าดันล่างหรือว่าดันบนมันจะได้เงินอีกประมาณแบบ1,000-2,000เลยกลัวแหละทีมเล็กมาโคไม่ค่อยแน่นน่าจะตื่นสนามแล้วถ้าถามว่าเขารู้ไหมผมว่าเขาน่าจะรู้กันนะเพราะว่าเกมมันก็นานแล้วอะแต่พอเล่นจริงอะเนาะมันก็ลนได้อยู่เนี่ยบาลอนจะหมดละเอาอดัมโดน
เอาสวยนะอย่างเงี้ยอุ้ยยังไงอุ้ยอย่างสวย And we found the answer to Adam. It is Artemis. It's Artemis, and BDS found so many of these picks as well. They are absolutely on a roll. You're questioning how do they make use of this Baron? They've got 25 more seconds. That bot inhib is in a lot of trouble. They can tank up here. They got the cannon behind them. This might just be 2 inhibs off of 1 pick onto Adam. โอ้เอสเรียลนะครับโป๊กอย่างรัวนะฮะอุ้ยอย่างสวยช็อตนี้เอสเรียลเอาไม่ใช่เอสเรียลฟิวยังไงกล้าเล่นไหมโอ้ยยังไงครับเอสเรียลอุ้ยเอสเรียลแบกเกินอุ้ยลงไป2เฮ้ยเอสเรียลอุ้ยโหอดัมมาโอ้โหเกมพลิกปะเนี่ยอุ้ยเอสเรียลอุ้ยรู้จังวะโอ้โหเอสเรียลเกือบโชว์คนดูน่าจะได้แค่ซับว่ะอย่างงี้เอาไม่ได้สักตัวเลยโอ้โหช็อตนี้ถ้าเป็นรูเลอร์หมดนะลูกศิษย์ผมอะแม่งแบบนิดเดียวคุณดูเอสเดียวอย่างฟรีดูดิถ้าเป็นลอยได้ไหมช็อตเนี้ยคนดูบอกรู้ว่าลูกศิษย์เองยังนั่งถามแชทอยู่เลยทำไมวีเอโก้ไม่ออกดีวายช็อตนี้ถ้าเป็นลอยได้ไหม4ตัวเนี้ยAll right, Adam jumps on in here, gets into the middle of everything. Glory saves it to hit 2 players. Then Artemis dodges away from the true shot. ยิงไม่โดนเลยนะ Here's another scat of the week. BA surely dies here, but that play stops Adam from getting the slice and dice through the minion wave that would have gotten the kill. It's so insane. Glory. อย่างชอบแชทเลยแต่ละคน Before the big ones we saw onto Adam, he actually got a scat of the week onto Crowny that denied him following up onto the start on art. So it's like there was even more of them. And I mean the win probability powered by AWS looking pretty good right now for Team Wales. It's slightly less than it was when they took that inhib and looked like they were going to win the game. Still looking good for both Team Wales and for the VC. พอเถอะครับถ้ามันจะหนักขนาดนี้ครับเราข้ามไปเรื่องอื่นนะครับเกม3นะครับอย่างนี้เฮ้ยแต่เอเรียลขู่ของเต็มว่ะก็มันมีสิทธิชนะนั้นเนี่ยเอสเฟียลของเต็มมันเวอร์อยู่ครับเอายังไงครับอย่างนี้โอ้แต่ไม่น่าไหววะใครสาดเล่นโคตรดีเอาเอเรียลโดดเข้าไปเอาเรียบร้อย GG เกม3อดัมโคตรแบกแต่ว่าไม่ไหวนะครับเกมนี้นะครับทายอะไรก็ผิดอุ้ยไม่เอดีแม่งโหดจังวะไอทีมนี้น่าเอาไปรวมกับแกมนะครับเอดีอะโหดเลยอะLooking like the biggest mammal on the planet right here. 1-1 in the series now, and I think a lot of people at home will have counted Wales out of the series, right? Even before the series started, I think บอกเวียดนาม BDS ชนะบอก BDS เวียดนามชนะ The hope for the BCS had just about died out, but Team Wales answer back. Artemis, what a game on this, Kaiser. The whole squad, fantastic stuff. It was such a hard-fought game too. It wasn't a crushing performance. They neutralized Adam early on.
วันนี้ทายถูก2ผิด2นะครับคู่นี้ดับดีกว่าแพ้หรือเปล่าแต่เกมนี้สมควรแพ้นะจริงๆแล้วนะครับมันแพ้4เลนด้านล่างอ่ะมีไอ้อดัมชนะคนเดียวเองคุณดูjust takes him down. Phenomenal start from Team Wales, and it means we're going to 3 games. We're going to jump into a break, and we'll be right back with the decider. ทายอะไรก็ผิดวะเขาดูทำไงดีวะแต่ผมว่ามันทำให้เราได้รู้นะคนดูนะว่าจริงๆแล้วไอฝั่งล่างเวียดนามเข้มกว่าส่วนฝั่งบน BDS เข้มกว่านะครับตรงกลางนี่ผมว่าเสมอนะ ป่าก็ดูเสมอนะครับผมว่าล่าง BDS อ่อนว่ะอุ๊ยชิบหายเพลงโอ้โหทันปะวะโอ้ยอุตส่าห์เกมสุดท้ายแล้วว่าจะไม่โดนแล้ววันนี้ชิบหายพี่บ๊อบไปไหนมาก็อยู่แถวนี้แหละครับโอ้โหใครสายอาร์เทวินแม่งก็เข้มไออาดัมแม่งก็เข้มคนดูเราไปไหนดีวะ คือผมว่าเกมแรกอะถ้าอาดัมแม่งไม่โชว์โหดอะไอเวียดนามแม่งตบหน่อยเสียดายลวนเลยอันนี้ลวนเลยช่องแชทเตือนบอสขออภัยครับTW ดิอดัมคนเดียวไม่ไหวโหแต่มันโชว์ไปแล้วนะเกมแรกอ่ะมันคนเดียวเลยนะตาท้ายไม่ต้องทายเฮ้ยมันไม่ได้มันผิดคอนเซปต์คือเราทายเกมต่อเกม เกม3ว่ายังไงเดี๋ยวดูดับSVL ไม่กล้ายิงเห็นทรงละSVL ก็บอกแล้วว่าถ้าเป็นรอยจะเป็นยังไงก็ถามคนดูแต่ได้แต่คำตอบอะไรก็ไม่รู้โมอยู่นั่นเอ้ามีแต่คนฉุนเว้ยสงสัยทายไม่ถูกใจทายไม่ถูกใจนะครับตั้งโหวตตั้งโหวตลอยไม่ไหวช่างมันเถอะครับ
ช่างมันเถอะครับอย่าพูดถึงดีกว่านะโหแต่อาร์ทีบีนี่ขึมว่ะแม่งพุ่งแต่ละจังหวะนี่คือแบบใช่อ่ะคุณดูคือการเล่นไฮสาแม่งแบบสำคัญมากเลยนะการพุ่งแต่ละทีอ่ะมันพุ่งถูกจุดนะไฮสาตัวเนี้ยไฮสาตัวนี้มีของนะฮะTo even out the series at 1-1, ladies and gentlemen, everybody else, we have a series on our hands, and I'm going to dive straight into some of the more exciting plays that we saw in game number 2, starting with Artemis, a player that, Mark, you specifically called out as one of the danger players here for Team Wales. We got a little bit of a reel, so let's talk about how and why this new look Israel took down the old Israel. It definitely doesn't play like Israel if you look at the two champions this game. I was really hyped on Artemis because mechanically he's very, very good. Decision making, sometimes you debate it. I think especially the front line, the top side was one of the things we were critical of potentially. That's what went wrong in game 1. This time around, much more stable top side. They were able to scale until the point where Kaiser could start making plays, and he was really, really good at finding his opportunities to go in and continue to spoon feed himself. เริ่มโผล่แล้วนะครับเริ่มโผล่แล้วเริ่มโผล่แล้ว So it's not like BDS was trying to put a lot of pressure on the bot side. They quite clearly feed off of Adam's pressure. ทำโผล่ดิทำแล้วครับ Very difficult thing when Adam then died to Artemis and Artemis started. อุ้ยขอบคุณคุณเบบี้พีนะครับสำหรับโดเนทนะครับโอ้500มาตึงๆอุ้ย Artemis basically lost this entire game and he completely got Brownie in it. Beautiful play, not only from Artemis, but this time around on the Renekton, Adam didn't have the early game impact on the top lane. So, with that being neutralized, we saw Glory slowly pulling a little further ahead. Glory's one of the players ทำไมโพมันถึงเป็นผมวะผมตั้งเล่นๆนะเนี่ย and his Syndra signature pick manages to have an impact. Yeah, I mean, not so much his signature Oh, is dude. the most played, but still a champion he's very good at ท็อป playing. ตัวอะไรเกม3ถูกสักทีมเอาไป200ยากเหรอไม่ยากนะอันนี้นะรีเนกตัน บอสอย่าทายเลยทายไปก็ผิด โอเคคนดูให้รอยเทพสุดนะครับไม่ได้ช่วยเลยตั้งโพเอาดีๆดิน้องเกมต่อไปมีรีเนกตันนะครับแน่นอน of getting your entire team up here for this Rift Hell fight. The best you can do right now. เกมต่อไปรีเนกตันมาแน่นอนครับไม่ต้องห่วง But she was kind of hovering in a place where they don't have mid lane Proy, where there's no vision. You can see they just move in and straight up will just engage him in a moment. He's feeling overconfident because Adam's getting a kills. โอเคได้ผลสรุปแล้วนะครับสรุปแล้วรอยเทพสุดนะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับโอ้470คนโหวตเลยเหรอIt becomes so much easier to navigate, but they just pulled the trigger too early. ขอบคุณคุณเบบี้พีด้วยนะครับสำหรับโดเนทนะฮะ Yeah, it was really impressive to see them be able to jump on that. But like you said, it's all predicated off the fact that Gio had way too far up. รีเน็กมันตัวโหดเหรอครับน่าจะแบบเป็นบายพิกที่ดีที่สุดแล้วนะครับของท็อปตอนนี้คือมันเจอตัวอะไรก็ได้อะจริงๆแล้วอะถ้าแพ้ก็แพ้แบบนิดเดียวอะถ้าแบบโดนแจ็คอย่างเงี้ยมันก็แบบแพ้นิดเดียวแต่มันก็มีสิทธิ์ที่จะตบเขาด้วยโดนลัมเบิลอย่างเงี้ยมันก็บางทีอาจจะได้ตันแล้วป่ามาแก๊งอะไรเงี้ยมันก็มีสิทธิ์ตบเขาได้มันตัวสตรองเลนจะจัดเลยครับwas able to have this time around versus game 1. I have to be critical of this wall from Nuke as well, because straight up sailing into a fight like this is completely blowing it apart. You build it. เปลี่ยนคำถามถามดีๆดีกว่าคนดูช่องผมก็ชอบไอ้นี่เหลือเกินชอบอะไรชอบไปเวแปลกนะครับเกมหน้าใครชนะ And as soon as this happened, I mean, it's all Team Wales. Despite how close the game still was, some of the base races, or not base race, but the base defense later, this was still a game that Team Wales should win. ถามดีๆแล้วถามดีๆ Really impressive to see them kind of have to win in the mid to late game portions, because I feel like it's a lot of the times where people get critical of some of the minor regions play, but the fact that they were able to have really good objective control to force BDS off of so many free objectives. ถามดีๆ Dragons for BDS, and then they เฮ้ยโพให้สูสีนะ Barons were taken for free. They grabbed a ton of new towers as well for free, so that was a really เฮ้ย impressive โพให้สูสีนะ that you usually don't see. From 20 to 24 minutes, I still lived under the hopium banner that BDS could pull it back. I didn't fully. After that Baron fight we just watched, I then knew we were going to game 3. I
I felt it intrinsically. You can see from the way they're playing. Mark, I want to come back to what you were saying, but I want the play-ins bracket to be pulled up as well because obviously it's sitting at 1-1 for these two teams. แต่ถ้าดูจากโมเมนตัมนะคุณดู World Championship. We need to find out who will be advancing to face off against ผมว่า and who will be TW นะครับชนะ coming into the day. I was 100% aligned. ดูจากโมเมนตัมเพราะว่ามันอย่างเกมหนึ่งอย่างเงี้ยไอ้4เลนล่างมันก็แพ้ถูกปะมันแค่อดัมแบกพอถ้ามาเกม3อ่ะไอเลนบนไอสปาร์ด้ามันแค่เซฟให้เพื่อนอ่ะมันก็มีสิทธิ์จะชนะสูงกว่าแล้วนะถูกไหมแต่ไอสปาร์ด้ามันก็เอาหนักอยู่นะมันต้องไปตัวแทงแบบตะกี้ก็โอเคนะตาย1ตัวก็โอเคนะTW ชนะครับเหมือนไส้อดัมขมับสักทีดีผลสำรวจให้สูสีจัดเลยอะ51 กับ 49อะแปลว่าเฮ้ย50-50แล้วเฮ้ยผลสำรวจช่องผมมันสูสีว่ะ50-50ว่ะbracket, right? But it's more, I think, in terms of what the expectations are, the performance. Absolutely. And there's way more pressure on Team BDS, in my opinion, coming into this game, especially what we've heard from the players already. BDS selected red side. You can see him sitting down, so we are going to be getting for picks and bans shortly. But I mean, Mark, put yourself in their heads. Like, what would you anticipate from this as kind of the neutral party here? Well, I think they played 2 games of blue side so far. Yes. So the fact that they're going to red side, to me, seems like they're saying we want to give Adam a little bit more. แต่มีตัวหนึ่งที่ต้องแบนแน่นอนคือดาเลียนอะ 100% นะครับแม่งโหดจริงต้องแบนสภาเกม3ปล่อยแต่ผมว่ามันไม่น่าฮาขนาดปล่อยน่าจะยังไงก็แบนครับผมว่ายังไงก็ต้องแบนดาเลียนอะเพิ่งเล่นเกมนี้ครับแนะนำตัวเล่นง่ายๆหน่อยครับท็อปเลนมิดเลนยาสูแล้วกันครับได้สนุกอยู่ครับยาสูไปได้ทั้งบนไปได้ทั้งกลางนะครับ It was actually Team Wales who had the scaling advantage as the game went on and on. I want a yes or no. This is the Neo broadcast. We're covering Team BDS. Do you believe they will win Game 3? No! Do you believe they'll win BDS. They beat Golden Guardians. Well, screw Maxi. BDS will win. You've heard the yeses and nos from the analyst desk. We're going to head over to the casters to round out Game 3 in the series. Thanks very much, guys. I love the straight up hate coming out from Mark. I think our analysts are really focused on the analysis, and there's no feelings involved. No hurt feelings, definitely. I feel like Mark is channeling the entire NA fan. แนะนำดีๆโอเคครับเอาแบบสาระก็ได้ครับถ้าบนหรอบนกับกลางบนพวกการเล่นมอไฟไหมเบสิกเริ่มเกมครับเล่นกลางถ้าแบบง่ายๆหน่อยก็ตัวอะไรวะง่ายๆเวก้าอะไรเงี้ยเอาแบบไม่กี่สกิล BDS versus Team Wales here. Team Wales coming back in game number 2. Fantastic in the late game. Our analyst is saying พวกแบบพวกสกิลแบบไม่ยากมากนะครับพวกเวก้าเซราฟินอะไรพวกนี้ลองฝึกดูก่อนสุดท้ายแล้วคุณก็จะชอบเองครับเลือกตัวที่คุณถูกใจดีกว่าผมว่าลองเล่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็เจอเองอะ And I think if we hone in on the draft because like the Dust was talking about BDS did choose red side for the first time this series I think it is bot lane priority that skyrockets for คือวินคอนดิชันตอนนี้คือแบบอดัมเท่านั้นเลยเหรอ BDS ตอนนี้ผมไม่เห็นใครเลยนะเห็นเลนบนแม่งโชว์อยู่คนเดียว Happy birthday, dude, in the crowd. Feels birthday, man. Let's have some happy birthdays in the chat for person in crowd. Is it your birthday? ลักก็ดีครับเล่นกลางลักก็เล่นง่ายเป็นตัวฝึกที่ดีฮะมีคนเคยบอกว่าคนดูสตรีมคุณลอยตอนเล่นเซิร์ฟเวียดนามเป็นแสนจริงไหมครับไม่จริงครับเซิร์ฟเวียดนามมากสุดก็ 4-5 พันฮะเซิร์ฟเกาหลีเคยแตะหมื่นEvery player at World should just take this under advisement. Just start picking some crazy champions. You know, it's like, oh, you know, Nuke instead of Talia. What if you play some Teemo mid lane? I bet there's some signs tomorrow. I mean, look, that's what Doing B did. I mean, that's so valid, and then he just wins. That's what Caps has done a lot of the time. He plays all sorts of wacky stuff. Although
less like often. I guess he just plays a lot of stuff as opposed to specific weird stuff. Plays that Sejuani mid lane. That's another breed right there. It's the Vayne mid. The Vayne mid is the one for me. Yeah, the duality of man. Trust Either me, Sejuani or Vayne mid lane. Okay. That is wild. But yeah, honestly, this is obviously big important matchup. มาจะดับละ Not necessarily out, but does drastically เวียดนามแม่งมาว่ะทีมนี้ AD แม่งเก่ง the new world format. But I will say, all things considered, BDS going over to red side, I think does add that extra wrinkle in terms of bot lane priority, counter pick maybe being saved for Adam instead of just going for that blind Renekton. Like, come on, let's give us the Darius, let's give us the Olaf, all these things. And how many of those bans can he attract from? พี่จะไต่ NA ต่อไหมจริงๆผมก็อยากไต่ NA นะครับแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นตารางแบบนี้เดียวเวิลด์มันมาตอนดึกอะแล้วผม It's just boring. It's not Adam's like. แล้วผมว่างพอดีแล้วเวลาตัดแรงผมเอาไปนอน Which is probably more reasonable. The Maokai from Shield banned away. ตอนบ่ายผมไปทำงาน ครับช่วยเล่าประสบการณ์ตอนที่เคยแข่งสนามนี้หน่อยครับว่ามีตื่นเต้นกดดันอะไรไหม โอ้โหในที่สุดก็มีโดแบบว่าสาระดีๆออกมานะครับตอนเท่าไหร่สนามนี้ตอนผมไปนะครับสนามสวยมากมันจะมีห้องนักแข่งอยู่2ห้องใช่ไหมแล้วก็เวทีค่อนข้างจะตึงนะเป็นความรู้สึกที่กดดันมากนะครับสนามนี้ที่ผมไปนั่งอ่ะคือมันมีคนดูล้อมรอบด้วยแหละแล้วมันใหญ่นะมันไม่ใช่แบบเล็กเหมือนในจอนะครับมันใหญ่กว่าที่เห็นกดดันอยู่ครับถ้าพูดกันตามตรงเวลาเล่นกดดันอยู่มีโดคุณภาพ chunk off, but like things like Ash, Jin even got a buff coming into this patch. So we'll see if we do get more utility AD carries or if it is. คือมันเวลาเล่นน่ะมันจะรู้สึกว่าดรอปกว่าที่ซ้อมประมาณ 10-20% นะสนามมันมีผลนะครับสนามนี้กดดันอยู่โอ้ยแบนดาเลียสเอ้ยนั่นแบนไคซาพี่บอสง่วงไหมนิดหนึ่งครับน้องเคนแต่ก็สนุกไงมันแบบมันสนุกที่แบบได้ถ่ายอ้าวแล้วรีเล็กตันทายถูกIt just means we're playing regular League of Legends, which is less fun. So it opens up, it invites the Cassante, of course. I'm critical from a I want to see fun stuff perspective. ทำไมท็อปไม่โผล่เลยโผล่มาแล้วนะครับแพ้ไป2เกม 100% makes sense. I think that's something we can all get behind. Glory, of course, in the last game was so good on the Cinder that came on through. I think like mid lane priority is obviously taking a very แบนไคซาเลยว่ะสงสัยโหดไปเฮ้ย SVL อีกแล้วเหรอ pressure being put on getting your bot lane matchups, getting your top laners in there as well, but this very likely means that BDS are holding on to that counter pick in mid lane. อุ้ยตามสัญญาอุ้ยขอบคุณครับอุ้ยดีนะทายถูกตามสัญญาว่ะมีคนตามสัญญาขอบคุณนะครับ on the side of Team West. Now, I am expecting to see maybe a Viego ban come in this time. That was really strong on BJ, although maybe there aren't as powerful transforms for him this time around, so they might let that slip through. Yeah. Curious to see what comes through in the mid lane. Obviously, analyst desk kind of criticizing the Talia. ขอบคุณอีก20 บาทด้วยนะครับ Not wanting that again, and I feel like Nuke, he had fantastic Weaver's walls. His ultimates were fantastic. But the general combos, like, saw a lot of missed W's, wasn't necessarily able to connect a lot of those combos in crucial moments. So perhaps something a little bit more comfort for Nuke. Yeah, I'm thinking for BDS. ตอนแข่งกับทีวันทำไมถึงไม่เอาจริงโอ้โหไม่ได้เล่นเลยดีกว่าน้องได้เงินยิ้มแป้นเอ้าได้เงินจะให้หน้าบึ้งเหรอมีคนโดมาแล้วผมทำได้เงี้ยมันก็ดูแปลกๆครับมันต้องดีใจดีน้องพี่บอสครับเคนแดงกับฟ้าต่างกันยังไงโอ้โหง่ายมากต่างกันที่สีนะครับสีแดงกับสีฟ้าดูพิกกันดีกว่านะครับพิกเล่นบนโอเคเคซันเต้มาการันตีไม่แจกเยอะดีอยู่นะด้านบน
okay, yeah, we can root Messiah. That might not be ตู้สูสีนะครับพิก3อันนี้นะ engage next to the Rakan, but hey, โอ้ยโดน like ตัด you say, they do decide to โดนตัดสินได้ Glory. And I can't necessarily fault them for it. Now just the gauntlet has been thrown. Like, what is Glory taking? 'Cause I think there's a lot of room to play harder around mid lane, especially with these junglers that are being hyper policed and LeBlanc. โอ้โหดับอย่างนี้ Okay, here we go. BJ and Glory basically said, okay. เอาจริงเหรอวะลีซินเลอบอง คอมโบตบกลางครับ Don't want to lock in the Jarvan after seeing the Lee Sin come in from BJ. So I don't know. I feel like Shio's kind of forced to play something that is going to be a little bit more losing in mid. แล้วความรู้สึกเจอ SKT แล้วทำไมต้อง TF Top โอ้พี่ลืมแล้วความรู้สึกตอนเจอ SKT ก็รู้อยู่แล้วเขาว่าแพ้ลึกๆในใจแต่ก็ใจดีสู้เสือทีมไหนเฟิร์ส100ไม่มีบิดเฟิร์สบัตใช่ไหมน่าจะเป็นฝั่งของเวียดนามครับได้เฟิร์สบัตตัวละครคอมโบกันเยอะโอ้ดับแม่งโคตรปวดใจอะคนดูคือไอรีซินเลอร์บองอะคือถ้าแม่งเล่นดีนะแม่งไหลเลยอะเกมเนี้ยแต่ถ้าแม่งเล่นไม่ดีอะฝั่งขวาแม่งดูกินง่ายๆเลยอะผมก็เดายากว่ะรีซินเลอร์บองแม่งมันอาศัยความไว้ใจนิดนึงนะครับมันเป็นคอมโบที่ดีมากเว้ยคอมโบแบบ LPL อะแบบดุไล่ตบป่าไล่ตบมิดอะไรเงี้ยถ้าพูดกันตามตรง BDS ดูดีกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าฝั่งไอ้นี่มันใช้สกิลเพย์นิดนึงอะเวียดนามอะถ้าสกิลเพย์ถึงอะมันก็โหดนะครับเพราะอีกทีมันแทงก็น้อยอะถูกปะแทงก็ไม่ค่อยมีรีซินมันจะเล่นง่ายเวลาแทงไม่ค่อยเยอะคือผมว่าดาร์ฟ BDS ดีกว่านิดนึงแบบกากัสก็เคาน์เตอร์รีซินเลอบองโซ่กากัสไปก็ไม่ตายแต่ผมชอบเวียดนามว่ะผมเชียร์เวียดนามผมรู้สึกว่าถ้าเลนบนไม่พังอ่ะเวียดนามน่าจะได้เปรียบครับผมชอบเวียดนามครับขอแค่เลนบนไม่แจกดูเก่งนะเวียดนามดูเก่งนะทีมนี้นะขอเล่นบนไม่แจกอ่ะผมขอแค่นั้นนะเจิมครับจานลอยฟันธงเวียดนามชนะเกมนี้เวียดนามชนะ BDS also had a pretty solid early game. Shio had nice early pathing, and once again, BDS have that early ward. Adam dropped that on in there on his way to lane, so BJ is going to be fully spotted out. And for a guy that เฮ้ยเทสวยไว้เทสวยไว้ในล่างมาตึงbecause every single game starts with level 1 ward for BDS. It certainly does. I just want to say as well, isn't it glorious to see Glory in the mid lane with Electrocute and Corrupting Potion instead of a bloody longsword, instead of fleet footwork, none of that stack shift nonsense. We're back to actually LeBlanc playing like a lot. Yay! We did it, team. We got there eventually. I like it, you know. Does mean, of course. คือซิน่ามันจะแบบโดนโซ่แล้วก็ตายเลยครับถ้าคอมโบกันดีๆอ่ะหนีไม่ได้ด้วยโซ่โดนก็คือเสียแฟตไม่มีแฟตก็ตายเฮ้ยเลนบนอย่าแจกน้องอยู่นิ่งๆสปาร์ด้าเฮ้ยสปาร์ด้าเองตื่นเหรอInstead of doing the bot side camps, but I believe he was seen out on an early ward from BDS.
Dodges away from the scat of the week, jumps forwards though, and Shio sees that as an opportunity to wave. เมื่อวานเราเล่นดีมากครับพี่บดรบกวนเจาะลึกฟอร์มการเล่นของแอสปาร์ตหน่อยครับโดดเด่นมากโอ้ยคนละเกมนะครับ Did lose a chunk of health though. Does make this lane a little bit tougher. That was nice. I thought for sure. คนที่ปั่นแบบหยาบๆพูดอะไรให้เกียรติแชมป์โลก Get M ด้วยนะครับ From Glory, but gets on out. จริงครับให้เกียรติกันบ้าง Good in this series, honestly. The laning phases have been really solid. อุ้ยเฮ้ยอะไรอะแฟดเฮ้ยอะไรอะทำอะไรบี้พี่บี้ดิสตาร์ทำอะไรอะ Sees the angle to go for, especially just trying to soften up this lane, get a summoner spell out with BJ on the prowl, then look for the re-engage. คืออะไรครับช็อตตะกี้ Only got the heal, did cost the flash, and อุ้ยลีซินตัดปูสวย don't believe there is Hex Flash, that's the one. A little bit harder to repeat around there, but does have things like the minion dematerializer and the stopwatch for all ends a little bit later. Yeah, opting away from the Hex Flash, but not unheard of. As Glory actually running all three teammates, just try to clear waves ASAP, get himself reset and get some gold. But a great start to the lane, almost 10 CS lead now at this point. There is a lot of minions there. For Nuke to get farming up to catch up a little bit, but a good start certainly. เฮ้ยเล่นบนนิ่งๆไว้สปาร์ด้าเองทำดีละใจเย็นเล่นค่อยๆเล่นเว้ยเฮ้ยเกมนี้ไม่โดนกดหวังมาดูสปาร์ด้าโหลีซินแบบกลัวจะโดนโซโล่คิวรีบมาดันเลนให้เลยอะเฮ้ยสปาร์ด้าอย่าซนลูกพ่อใจเย็นค่อยๆเล่นเฮ้ยโอ้โหมันดูทรงตายอีกแล้วอ่ะเฮ้ยรอดไหมเองแฟดเลยสวยเอาดิฮุกดิโอ้ทำไมวันนี้แม่นจังวันนี้ทายถูก2ผิด2ครับสกอร์ถือว่า50-50อยู่นะทรงเป็นยังไงสูสีครับบนไม่ตายแล้วอะปกติบนจะโดนกดแล้วอะเกมนี้ไม่โดนนะArtemis takes a chunk. Shio's moved down to the bottom side, but Nuke is here as well. Bia just gets onto the tower. Scat of the week won't find its mark. And, I mean, the attempt is there. I like the idea. เลดใครโหดกว่าเลดฝั่งขวาโหดกว่าครับซินด้าเอสเรียลแต่ต้นเกมกับกลางเกมอ่ะฝั่งซ้ายดีมากเลยนะคือจังหวะมังกรจังหวะลิฟเฮอรัลอ่ะดาเมจล้นนะครับเอสเรียลอย่างเงี้ยมันดาเมจไม่ค่อยเยอะต้นอ่ะน่าจะผัดฟาร์มอ่ะ There's going to be at least once this game, unless BDS just kind of stop playing like they did towards the end of game 2, where Nuke is just going to press R and then Shio's going to press R and someone will be dead, quite simply, or Crowny throws the ultimate in. There's so much burst on this BDS team, but it means they have to navigate the team fights pretty carefully, I would say, because it's very easy to overcommit in, especially on that AP Gragas. And then you're just getting insta-popped by, the feathers rooting you down, the Nautilus. It gets very annoying. ลีซินได้ปูหมดเลยนะครับถือว่าคุมเกมได้ดีอยู่อุ้ยพีดิกอุ้ยพี่บี้เฮ้ยบี้เป็นโหดว่ะช็อตนี้เฮ้ยบีเดสเลยล่างไหวไหมไม่ไหวครับคืออย่างที่ผมบอกไปอ่ะถ้าเล่นบนไม่แจกอ่ะไอทีมเวียดนามมันดูเก่งกว่าดูดิกลางตบ20 CS ป่าตบล่างตบ
taken over, and they did the exact same thing last game when topside was เห็นปะ neutralized, which it has ขอเลนบนไม่แจก ขออย่างเดียว they just dominate. เอาพุ่งแล้วด้วยอดัมอดัมไม่รอดอดัมไม่รอดน้องสวยดิมาดิน้องมาดิตบทุกเลนว่ะเกมนี้เฮ้ยเวียดนามเองก็โหดดีว่ะ This could start running away from BDS. I'll be perfectly honest. Especially with that Herald, if you just don't have ตามสัญญาอุ้ยตามสัญญาขอบคุณครับเฮ้ยสนุกดีเหมือนกันนะทายผลเนี่ยการทายผลก็สนุกดีเหมือนกันนะครับใช่ไหมคนดูปกติตอนเด็กๆผมไม่ค่อยชอบเลยนะนั่งทายอะไรอย่างนี้ดูไร้สาระแต่ตอนโตมาเนี่ยตอนสตรีมเนี่ยเริ่มชอบละทายแล้วมีเควสเนี่ย Like mentality-wise, this is going to be feeling fantastic. Yeah, I was going to say this is going to be really frustrating for BDS. โอ้พีดิกอย่างสวยช็อตนี้ฮุกดักโดด Straight up, straight in to that hook. Artemis just pulling back the feathers of the old flash, just amazing. But then also you had like the sidestep in mid lane on that initial gank that Shio went for, where Glory doesn't have to burn the flash. Then you have that other one with VA in mid. You have Adam dying in topside. Every single player in BDS has had a moment where they've just been outplayed mechanically, and either it's resulted in kills or it's resulted in them not getting any. And I think their real only claim here from BDS is that Adam's got one solo plate in topside. Crowny got another. ไม่เล่นตัวเมดูความกดดันหายไปเยอะแต่โดนแบนดาเลียสด้วยแหละแต่ดีนะครับที่เวียดนามเขา respect แบนนะครับบางทีมเนี่ยผู้เล่นบอกว่าเฮ้ยไหวแค่พลาดเองอะไรเงี้ยแล้วก็โดนย้ำ Arguably the favorite of play-ins, they managed to find game number 2. I'm not sure a lot of people believed it was doable, but they've proven that belief wrong. Now looking good. ลีซินโคตรเกิดเลเวล 8 กับเลเวล BDS though, they love to stack these drakes. They're yet to get one on the board. Glory had an interesting position there for a second. It just walked straight up into BDS's jungle, but nope, gonna take the quick reset. รวยเลยนะบอสอ๋อมีเควสดีๆไงครับมีเควสดีๆผมก็ชื่นใจขอบคุณมากนะครับสำหรับโดเนทนะครับฝากบอกไอเทพหน่อยเลิกเล่นคงแฝกได้แล้ว โอ้เลิกเล่นคงแฝกเทพเลิกเล่นคงแฝกด้วยนะครับ And the thing is, like, we're talking about the fact that Drake is up on the map. Well, BJ has the Herald in pocket. You can use that to get yourself into river for the เอาว่ะ3-3ว่ะจังหวะนี้ลีซินซอนสวยจัดอุ้ย This guy's going to carry if you give him the gold. BJ knows it. Moves into this bottom side. Not sure if he was quite in vision range. I think it probably was. เลือกตัวละครมาใช้ได้หมดเลยนะลีซินเลอบองต้นเกมนะครับต้นเกมโคตรหนักแล้วใช้ได้ผลด้วยเกมนี้ Your own cannon is going to eat up so many turret shots here that would be your best opportunity in terms of time you can stall out to start up the Drake if they want to. BJ's actually just taking his time. Maybe he thinks if he pulls, no, he's just actually not even using the Herald. So this is the ultimate like greed play almost because then you keep the Herald and you can probably cash in on more turret plates as opposed to just using it for pressure. เสียงกับภาพไม่ตรงเอาเหรอครับ โอเค That's a TP behind though. TP coming out from Adam. BDS want to find themselves the fight. BJ ผมปรับให้แล้วน่าจะตรงแล้ว gets to the back of the pit. BJ flashes out safety, and suddenly it's Adam that's the target instead. BJ doesn't dive back. เฮ้ยเอาหน่อยดิเลอบองน้อง Back on their side of the map. Yeah, I mean, BJ, he could just drop Herald in mid and then go back to the Dragon. Yeah, exactly. He puts it straight in front of the tower. They might even get some hits on as well. No, Glory jumps in to get the auto to get the extra gold off of that Herald. สายาที่ผมนับถือคือตอนที่พี่บอสได้เพนตาคิวพูดดีมากน้องเฮ้ยเกมนี้ไอ้นี่ก็ทำดีนะสปาร์ด้าเนี่ย Shio doesn't have the ultimate. Adam spent it as well as the teleport to get the flank. So yeah, run back to top lane. That's a lost engage from BDS. And it was only in trade of Beer's ult as well. So you've still got Artemis, you've still got BJ, you've still got Sparta with their ult. สปาร์ด้ามาดีนะน้อง Not a fight that BDS can afford to take right now. ตั้งแต่บอสสตรีมมาผมตามสัญญาไปกี่รอบถูกรับอีก100โอ้ยมีคำถาม
2 รอบครับ And once again, we complimented it. We complimented that on it. มีคำถามเชิงปรัชญาด้วย2 รอบครับผมมีเฟิร์สบัตกับทายตัวละครนี่แม่นไม่ต้องห่วงเรื่องพวกนี้นะครับปริศนาฟ้าแลบหรอ But now you have the LeBlanc perhaps to follow up on that Nautilus engage. So it's a different pairing we might see, sort of running around, spooking everyone on the map. But it's still a very, very powerful one, especially once we get some items. ผิด3 รอบใช่เหรอ3 รอบเหรอเฮ้ยสปาร์ต้าภูมิใจในตัวเองนะโหดว่ะไอสปาร์ต้ามันจะโซโล่เลยว่ะ Oh man, Adam thought he was winning that fight. Absolutely not. Nuke turns it. อยากให้เรามองกลับมาใบกับอติแรง 40% เหมือนเดิมโอ้โห It feels really tense. It's 45 seconds until this Herald comes up, and it feels like both teams want to fight for this one. But I feel like this Lee Sin from DJ is doing a lot of the heavy lifting in the game. Like they don't want to fight him. They everywhere he goes, Shio, it feels like he's kind of shadowing him. They want to commit. บอกให้รึกหน่อยเลิกดูไอโมแล้วไปเล่นแอลได้แล้ว โอ้โหเลิกดูไอโมไอสปาร์ต้ามันมาว่ะเฮ้ยเอาหน่อยน้องไม่ธรรมดานะครับสปาร์ต้าบอกเริ่มฉุนละเงินนำ 2,000 เอาลิปอีกตัวนะครับเอาลิปอีกตัวไปปล่อยในป้อมได้เฟิร์สเทอร์เรตนี่ไหลอยู่นะอุ้ยผิดครับ3 รอบปลอมใจโดนแชทด่า3 รอบปลอบใจโดนแชทด่าโอ้โห3 รอบเหรอเอาผมจำผิดเหรอเนี่ยโอ้ผมว่าผมความจำดีแล้วนะโอ้ยขอบคุณมากนะครับสำหรับโดเนทนะฮะตานี้ใครตานี้ทีมเวียดนามครับ TWดูถูกอดัมแต่ว่ารีเน็กมันถ้ามันไม่ได้แบบสโนว์บอลต้นเกมมันยากนิดนึงนะครับอุ้ยหูลิซินอย่างเปรี้ยวอ้าวมีเทเลพอร์ตปิดหลังเฮ้ยเท่าไหร่น้องเฮ้ยรอดสวยเลยบองพี่บอสครับมาลินตอนนี้ไปไหนแล้วมาลินตอนนี้เหรอเขาน่าจะไปอยู่ที่โซนะพี่ว่าแล้วก็น่าจะนั่งดูเวิลด์อยู่เหมือนกันเผลอๆไม่ดูน่าจะรอดูรอบลึกมาลินน่าจะกินข้าวอยู่ครับเวลานี้ไม่กินข้าวก็เที่ยวอยู่พี่ก็ไม่รู้ชีวิตเขาเหมือนกันวะแต่ก็ประมาณนี้แหละThis is a composition from BDS that definitely has the ability to target CC and just one-shot someone, so you can't really afford to go the way that he went. Yeah, you're also on the LeBlanc at this point in the game, you're more stacked into points in your W as opposed to your Q, so it's a little bit harder. Like, later in the game, you can W forward, QR, get a lot of poke damage, and snap back. At this stage of the game, you got to be like double Wing in, so that puts you in a lot of risk of just being กดดันเล่นยังหนักครับเวียดนามWhat Team Wales can do to regain control, because I feel like that was a crucial moment in the game for BDS, right? It felt like slowly. โอ้อินเวดรัวๆนะโอ้ยได้บูด้วยสวยมากเวียดนามมาดีวิเคราะห์แม่นๆหน่อยครับคือตอนนี้ถ้าเวียดนามอ่ะทรงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับตัดป่าไถป้อมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ BDS สู้ยากจัดเลยเลเวลจะห่างไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าไปถึงเลทเกมแบบ6ชิ้นเท่ากันอ่ะ BDS ชนะนะเกมนี้แต่ผมว่าไม่ถึงเกมนี้ไม่น่าถึง6ชิ้นเวียดนามมันมาขึม
hope we get a Drake in 5 seconds. I'm channeling my inner LPL. มันเล่นไม่พลาดเลยเว้ยแมตช์เนี้ยเวียดนามอะ So Sparta just channeled recall. There's double teleport wards. He's just TPing into mid lane. As a matter of fact, that turret is falling. Just เอายังไงเอาสวยเอาอดัมหลุดไม่น่าถึง6ชิ้นเวียดนามได้เปรียบแล้วอย่างเงี้ยอุ้ยลิซินลิซินรอดโอ้ลิซินไม่รอดเฮ้ยแต่ได้อยู่สวยอยู่ครับ I mean, respect to BDS finding an angle there. Yeah, I think BDS take Dragon. Team Wales look for that mid lane tier 2 turret on Artemis. That would be even more bold. ซาย่ายับป้อมได้ป้อม2ถือว่าคุ้มนะแลกกับมังกรนะฮะเอาวะCan his Wales before they'd hatched there. Steps a little too far forward, thinking BDS were backing away. ถ้าเฟกเกอร์มาที่เอาไทยบอสพาเฟกเกอร์ไปดูปิงปองโชว์ได้ไหมต้องฝากคนดูพาไปแล้วล่ะครับน่าจะพาไปไม่ได้นะโอ้ช็อตนี้ลีซินแม่งเกือบสวยนะคือถ้าเกาะวอร์ดแล้วแฟดออกน่าจะรอดอยู่ We've got the Syndra and the Ezreal that can kind of sit back behind the Rakan and get that front-to-back damage down. And I feel like the health bars at the end, you're kind of seeing the safety that these, or at least relative safety that these two picks have been able to use. And we'll see if they can keep that up throughout these fights. BDS still behind in gold, 3,500 at this point. But getting that Drake will be a welcome boon for them. เฟกเกอร์แข่งวันไหนน่าจะอีกสักพักเลยครับตอนนี้เป็นคนที่ยังไม่ได้เข้าไปรอบลึกนะฮะเพย์อินอยู่อีกสักพักเลยพวกรุ่นใหญ่กว่าจะแข่งกันอีกนานเลยAnd now it does seem like the pressure has really shifted almost completely in favor of Team Wales. I mean, Artemis is just full clearing the bot side jungle while BJ. แต่เวียดนามทีมนี้ต้องยอมรับนะผมว่าเก่งกว่าแกมนะพอออกนอกอ่ะเก่งกว่าเยอะเลย อุ้ยชิบหายอุ้ยหลอดMercury treads makes playing this game really unfun. Nuke scouts out BJ. Does see the particle traveling over there, but yeah, I mean, 4 Merc treads. ขอเสียงคนเชียร์ BDS หน่อยได้ไหมยังมีอยู่ไหมเนี่ยช่องผมหรือว่ามาเวียดนามกันหมดเลย Especially because tied into the slipperiness, like Lee Sin, LeBlanc, you hit them with any amount of CC. นี่พวกคุณสวนผมกันไปแล้ว Yeah, absolutely. Team Wales adapting well in this series. We saw game number 1, Adam destroying it. We all know BDS love a dragon. It feels like the มีนะมีคนสวนนะ the more they've been มี able คน to ไทย บอสว่าปีนี้ใครจะได้แชมป์ที่ไทยถูกเอาไป200ใครแชมป์ทีไอเหรอครับมีทีมอะไรบ้างผมยังไม่รู้จักเลยคุณ Team Wales have played very nicely when sort of grouping up together and then playing around. โห BDS เยอะนะโหที่ผมนั่งเชียร์อยู่ในดงสตูเนี่ยทีมสวนเหรอนี่ผมเชียร์อยู่ในดงสตูเหรอเนี่ยคุณก็รอเจ็บอะแค่นั้นเองแก๊ง BDS อะแก๊ง BDS ก็รอเจ็บอะใครแชมป์มีทีมอะไรบ้างอะพี่ตอบเลย OG ครับ OG แชมป์
this one has been, honestly, especially when we saw Lee Sin LeBlanc locked in. I was like, okay, early action, let's go. But realistically, these kind of picks, they don't have to just be used for fighting. Like the early presence that they give also can be a deterrent for the enemy team, so you can just take more objectives, you can take more space without the fight ever needing to happen. Also, just BJ is outpacing Shio inside of the jungle clear, rushing the gold drinker, all of these things. Now he can go full on tank. It's a spirit visage. He's just going to be a giant meat shield for all. OG ไม่ได้ไปเอ้านี่คุณเล่นผมเป็นควายกันเลยเหรอโดนคนดูล้อหลอกแล้วคนไม่ดูมันก็ไม่รู้ไงคนไม่รู้คุณอยากขำกันได้ไหมล่ะโดนแชทหลอกเล่นก็แชทมันบอกให้บอก OG คุณบูลลี่คนไม่รู้กันนะครับ Because if they walk into their jungle, even if they make it in, someone's going to be coming from behind them, man. I mean, this is just sheer control of the bottom side for Team Wales. มีคนคิดในใจแล้วไอ้นี่แม่งควาย Have to back away. Look towards that top side. It said clear vision towards Baron. Looking for a pick themselves. I'm not sure. I'm not really sure what the play is, but Adam in the meantime. เฮ้ยเกมนี้สปาร์ด้ามันมาดีว่ะ Moving over to answer. He's fairly lonely right now. Bia is nearby. He'll just be able to clear the way. I'm amazed he jumped back in there. That felt dicey. That is just disrespectful, man. Glory is having a good time. All for a single Q. Yeah, he got 100 damage out of that. No, he's just saying a little kiss on the way out. เฮ้ยอดัม Adam, you went for the turn again. เฮ้ย What happened last อดัมหลุด Adam really wanted to get one in the mid lane. The feathers, and there he's rooted up. And Artemis. โอ้อดัมมึนจัดเกมนี้คิดยังไงกับวงการไก่ชนไม่เคยเห็นเลยนะครับต้องทีมที่มีเด็กนวมินทร์อยู่แล้วครับ23 I can't. I don't know what to do, man. Like Adam just runs in for the turret again. It feels like a side effect almost of how dominant game 1 was that he's just playing unhinged a little bit, going for 23แชมป์เหรอ absolutely unkillable. Like in the Darius อ๋อหมายถึง ฝากไอ้บาสเลิกจีบคนมีแฟนทีครับ ไอ้บาสเลิกจีบคนมีแฟนไอ้บาสเลิกจีบเหอะคนมีแฟนอ่ะเฮ้ยลิซินเฮ้ยทำสวยโอ้ไม่สวยละเฮ้ยสวยลิซินทำสวยสรุปจะสวยไม่สวยเฮ้ยเกมท้ายมันตึงว่ะโอ้แต่กอรี่นี่แม่งนิ่งจัดเลยอะเลอบองมันอะมันเอาเรื่องอะเฮ้ยอดัมเกมแรกกับเกม3มันคนละคนปะเนี่ยเกมแรกไม่มาอย่างกับซูเปอร์เซย่า1-5 The side effect of that is a lot of vision inside that top side jungle and river for BDS. So here's what I'm talking about. Crowny, a kick on him is really nice, but the damage follow-up isn't going to be... โอ้จริงๆช็อตนี้เตะเอสเฟียลเกมจบเลยนะเอสเฟียลโดดโชว์อะช็อตตะกี้ Still, between Sparta and B8, that was gorgeous. The double knockups there to eliminate Nuke. And then Artemis is obviously there to just absolutely sweep. แต่เขามีแฟลชเหรอไม่รู้อะตะกี้เฮ้ยวัดเหรอวัดบอลลอนเอ้าลิซินได้ลิซินได้คุณดูเอาสวยดิอย่างงี้สวยดิ BDS must have been caught out of position. There was I don't know. BDS ผมแม่งเล่นโคตรมั่นใจอ่ะวัดกับกากัดเอาแต่แม่งมั่นใจมากเลยเวียดนามอ่ะ pressure on BDS right now as the European seed in play-ins as the favorite for play-ins. They're expected to dominate today. They started today dominating. Team Wales, it feels like เฮ้ยสปาร์ด้ามีการไปดันเลนบนว่ะคุณดูมันเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยว่ะมันแลกวิญญาณกันปะเนี่ยคนละภาพเลยอ่ะไปทำเวฟถูกต้องน้องบนกลางสวยๆถ่ายล่างอีกป้อมไป
complete for BJ in the jungle. On top of the 5,000 gold lead, all of the gold advantage that Team Wales have, they've just fully invested into defensive options, and that's so limiting for any angles BDS might find. Yeah, it feels so oppressive, doesn't it? It feels like even when you do find a potential opportunity, โอ้สถานการณ์การเงินนะครับนำขาดอยู่นะไอ้สปาร์ด้านี่มันน่าจะโดนโค้ดโบกไอ้บอกมึงเล่นดีๆดิแล้วก็โบกไปทีหนึ่งโอ้กลับมาอย่างคนละคนเลยคนดูเกมแรกไม่เหมือนเล่นเกมไม่เป็นอ่ะโอ้ดูเกมนี้ยังเถื่อนอ่ะคนดูดิโอ้ยสปาร์ด้าเฮ้ยพี่ภูมิใจในตัวเองว่ะไอ้ดำกลายเป็นตัวแจกเฉยคืออะไรวะwas coming into game number 3 excited for game number 3, thinking, yes, we're going to have another close one, just like game number 2. This is going to be a brawl. But honestly, it feels like Team Wales have just got better. โอ้ช็อตนี้สวยนะครับเคซันเต้ลากมาที่ใกล้กำแพงผลักแล้วก็ดันออกมาให้เพื่อนฆ่าสวยครับเล่นดีมากเลยอะTeam Wales also first onto the objective. No way BDS are going to be able to contest this. I mean, trying to look at items and see if there's a break point at which BDS can fight. It's not going to happen now. Down 7,000. Yeah. It's a full item lead on both bot laners and mid laners for Team Wales. And you know, the cruel irony of this series is in game number 1, we were talking about the ridiculous lead that BDS had and how it was an infernal soul on top of it. Well, Team Wales, they've got a massive lead for themselves and an infernal soul on top of it if they could get 2 more Drakes for themselves. Everything that they could wish for. สรุปอาดัมนี่คือผมว่ามันแชมเปี้ยนพูลมันน่าจะเป็นแบบโอลาฟดาเลียสการเลนอะน่าจะมาแนวนั้นเลยคุณดูลีเน็กถามว่าเล่นดีไหมผมว่ามันเล่นดีนะแต่แปลกๆว่ะเอ้าเฮ้ยโอ้โหเสียดายคือลีเน็กข้อเสียมันคือแบบตัวมันทรงอะดิครับตัวมันเลนแข็งใช่ปะแต่ถ้าตบเลนไม่ได้มันก็จะกลายเป็นตัวแบบยืนเฉยๆในทีมไฟอะdisrespecting owning BDS forced into their jungle เซตอีกตัวอ๋อมีเซตอีกตัว That's brutal. We need a miracle. And do you know what? In the last game, we almost saw that miracle. Crowny went absolutely insane when he was around the Nexus, getting everyone so. เอสเรียลมันโหดยังไงโอ้โหดาเมจน่าจะเยอะที่สุดแล้วครับถ้าแบบไม่ได้เอาแบบตีต่อเนื่องนะมันเป็นดาเมจแบบเรื่อยๆครับมันยิงได้เรื่อยๆจนแบบว่าอีกฝ่ายตายเลยอะถ้ายิงแม่นๆหน่อยนะคูดาวมันน้อยฮะมันยิงเสร็จแล้วยิงได้ต่อยิงเสร็จยิงได้ต่อเรื่อยๆแต่ถ้าเทียบเป็นวินาทีกับไอ้พวกไฮเปอร์แครี่แบบซาย่าอย่างเงี้ยซาย่าแรงกว่านะEzreal needs to find ways to hit the priority targets, and BDS's own front line is pretty malleable. You know, Adam's the tankiest dude, and he's getting popped in the fights. He's got insane healing, don't get me wrong. The Gore Drinker plus Q-Proc in the last fight was ridiculous. But, I don't know, LeBron and Shio kind of have to wait. แล้วแชมเปี้ยนพูลบอสโหแชมเปี้ยนพูลผมค่อนข้างจะคนดูน่าจะรู้นะต้องให้ช่องแชทบอกเลยครับแชมเปี้ยนพูลผมนะเยอะอยู่โอ้แม่งตึงว่ะเกมนี้มันจะไป6ชิ้นไหมเนี่ยเฮ้ยคาคัสมุมแฟรงค์เฟิร์ตโอ้โหโดนแฟรงค์เฟิร์ตโอ้ยโอ้โหคาคัสมัน200 IQ ไปดักรอเสียบาลอนมั้ยเนี่ยเฮ้ยbut that gives them a 35-second buffer to play with on this objective. This would be unreal if BDS can come back now. We said they needed. โอ้แม่งแฟรงค์เฟิร์ต They needed to get creative and get creative. Shio has finding the pick, but BJ is in the area. Sparta moving forwards, trying to buy space for his team. แต่ซาย่าตีได้อยู่แล้วเนี่ยเอ้าอดัม
เฮ้ยอดัมแจกเฮ้ยอดัมมันทำอะไรอ่ะสวยอดัมเพื่อนทำดีเฮ้ยลิซินลงมาก่อนเอ้าคนหนึ่งลงอีกคนหนึ่งขึ้นวัดเหรอแชมเปี้ยนพูบอสเล่นได้เกือบทุกตัวแต่กากทุก โอ้ ตัว โหแชมเปี้ยนพูบอสเล่นได้ทุกตัวกากทุกตัวโอ้โดนี้เจ็บนะโดนี้แอบเจ็บโดนี่แอบเจ็บนะครับแชมเปี้ยนพูที่บอสหลักๆเป็น ADC กับเจครับสมัยแข่งแต่ถ้าถามว่าเป็นตัวไหนจริงๆคือไม่มีครับ อ้าวไอ้นี่เล่นลิ้นละแม่งถามแชทถามอะไรอย่างนี้ไม่เคยได้เลยว่ะมันไปทางแบบเนกาทีฟตลอดเลยอ่ะมันไม่เคยมีทางดีเลยอ่ะโอ้ช็อตนี้200 IQ ต้องยกให้เขานะครับชิโอต้องยกให้เขาช็อตนี้แต่จริงๆช็อตนี้อดัมแม่งไม่ควรเข้ามาแทงคนดูมันบีบให้เพื่อนต้องสู้แล้วพอสู้อย่างนี้ซาย่าแม่งตีฟรีเลยอดัมหลุดนะฮะเกมนี้หลุดจิตหลุดจิตโคตรหลุดอ่ะแต่ก็ดีแล้วครับคนอะไรมันจะเก่งทุกเกมถูกไหมแม่งเกมแรกแม่งแครี่ไปแล้วเกม3แจกเอาอีกแล้วอย่าโดนน้องเฮ้ยโชว์พิวสายาของเต็มวิลีซินโอ้สมัยโคตรแม่นสวยเพื่อนเคทลินโน1เนาะนอกนั้นคุยเก่งThey also beat BDS to this wave in mid lane. If they can save those ranged minions, there's a cannon there too. They're just going to delay. Maybe get some pressure down on this inhib. เอายังไงมังกรไฟโหโอกาสแพ้แบบคือตอนนี้แพ้ได้อย่างเดียวครับคือซาย่าตายซาย่าไม่ตายไม่มีทางแพ้เลยของมันไม่ถึงอีกทีมอะSparta, Glory, Artemis, all level 18. Full build on Artemis now. He's not getting any stronger, but my word, I don't think BDS have an answer to him. When you said Sparta, Glory, Artemis, I thought you were going like a 300 angle here. I thought we were going gladiator style, but it feels like Team Wales are going gladiator style. They want revenge for what happened in game 1. Rob is caught, dashes out, gets himself to safety as the siege begins. Only playing for one lane right now, Team Wales. Yeah, they're gonna have to send Glory, I think, to pick up that top wave. It slows down. I feel like, yeah, Team Wales haven't been able to เลดเกมเคอ่อนแล้วนะตอนนี้นะครับแต่เอสเรียวกับซินได้เก่งแรงเลดเกมอะduplicate involved there whatsoever, but nice attempt from Shio to turn. Glory's just too flexible. That's tower going down. His name is Artemis, Maximus, Meridius, Decimus, whatever the name is in that. เอาชัวร์เอาแค่ป้อมแล้วถอยนะครับโอ้ Every single time we see a Baron power play from Team Wales, my criticism is they're not really able to get that. It doesn't feel like they're using the Barons to ช็อตนี้ยังไงครับลีซินอุ้ยเกือบโชว์เซียน Crowny, that's his flash gone. You know, maybe it's unfair to say they never look for the chance, but it just narrow misses sometimes. No, I think that Team Wales have been a little bit overly patient with their Baron plays. At the same time, they feel they have the scaling, they have the stronger team fight, so can't fault them for not necessarily wanting to throw it all away.
at a moment's notice, but we saw very similar things in the last game. Maybe something to eye as we look later into this tournament, but for now, he just continue to push the foot down. ใครเล่นเคแพ้หมดเลยแปลกนะแต่เคที่ไม่ตบเลนนี่ผมว่าแม่งแปลกๆปกติเคแม่งตบเลนเลยเราจะรู้ได้ไงว่าถึง power spike เลยครับประสบการณ์ครับก็ถ้าเป็นตัวแบบยังไงอะอธิบายไม่ค่อยถูกไงดึกแล้วง่วงนิดนึงก็แบบเราเล่นไปเรื่อยๆมันก็รู้ว่าตัวไหนแบบว่าเลดเกมมันโหดกลางเกมโหดอะไรเงี้ย BDS ประเทศอะไรนะรู้แค่ผู้เล่นเป็นฝรั่งเศสเยอะครับผมจำไม่ได้ประเทศอะไร Hey boss, what do you think about TI12 people compared to LOL World 2023? ผมไม่รู้เลยครับ TI ไม่ได้ติดตามวงการโดตาเลยครับทุกวันนี้ดูแต่ TikTok อะ บอสคาร์ลอน1เศษ11/1ทาริยาเศษ2/10นี่แต่คนดิสเครดิตว่ะทุกวันนี้ดูแต่ TikTok อะครับดูช่องหมาอะไรเงี้ยดึกๆเริ่มพูดช้าคนรู้ไหมว่าที่นี่ตอนนี้ตี 5:30นะตอนนี้ตี 5:30นะฮะเฮ้ยเวียดนามมึงรีบจบดิเพื่อน4 มังกรยังมาแอคอาร์สมาร์ทด็อกอีกIt's not necessarily easy to just find simple kills against an Ezreal, against the Rakan. He still managed to find that opportunity. And now BDS, they want to contest this Baron. This Team Wales very much in control for now. โอ้ถ้า3โดนตะกี้ก็ไม่ตายปะ Yeah, but now that forces a reset, right? So they can maybe hit the Baron, see if they can tempt out a fight. It's always going to be this dance from Team Wales. The mid-pressure into Baron, and then always looking for picks over the wall while in between. They don't actually have a control ward in the pit right now, so full vision here. อุ้ยสายาได้โอ้สวยจบอย่างนี้จบดับเบิลทีพีว่ะปิดหลังยังไงฮะช็อตนี้โอ้โหมาว่ะสปาร์ด้าบอกว่าโอ้โหมึงทำกูไว้เยอะเกมแรกกูขอเอาคืนหน่อยสวยเพื่อนนี่วันนี้ทายถูก3ผิด2สวยครับถูก3ผิด2คนดูยังไว้ใจในตัวผมอยู่ไหมขึ้นบอสพรุ่งนี้ป .5 เปิดเทอม2แล้วอวยพรที่เจอครูดีๆหน่อยขอให้เจอครูดีๆนะครับไม่โดนทำร้ายร่างกายนะครับขอให้เจอครูที่สอนดีด้วยครับถ้าพี่บอสเล่น20 นาทีก็จบแล้วจริงครับเฮ้ยสปาร์ด้ามันเอาเรื่องนะto see this result and to see game 3 happen in such a dominating fashion, it just feels fantastic for this team. Slow and steady wins the race. Team Wales rebranding to Team ชนหมัดสักหน่อยฮะสวยครับอดัมมันเอาไปเกมหนึ่งเต็มๆไงประเด็นน่ะแต่ผมว่าเลนล่างมันกินนะครับเวียดนามเลนล่างแข็งนะทีมนี้ขอบคุณนะครับ300 บาทนะครับโบ5ของการทายผล 3-2 ขอบคุณครับคุณบินี้สำหรับเควสดีๆนะฮะถ้าไม่มีดาเลียตอนนั้นน่าจะ 2-0 จริงดาเลียแม่งเอาเรื่องเกิดเฮ้ยโหมีเล่นหน้าเล่นตานะมีเล่นหน้าเล่นตานะครับเก่งมากเพื่อนเก็บคีย์บอร์ดกลับโรงแรม
Where did BDS go across the course? That's what I want to know. They sort of vanished. They lost one Baron fight in game เก่งมากเพื่อน and then I don't know if the internet died or what, but they just โอเคครับคนดูนะ เดี๋ยวผมต้อง feel the same ever since that moment. ขอตัวนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนนะที่โดเนทให้กันนะครับขอบคุณผู้ชมที่มาดูกันทุกคนเลยนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าเริ่มเอื่อยๆเหนื่อยๆแล้วก็ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่มาทุกวันแน่นอนนะครับสำหรับการแข่งขันนะฮะถ้าไม่ป่วยสัญญาเลยว่าจะไม่มาไม่ใช่ถ้าไม่ป่วยสัญญาเลยครับว่าจะมานะครับโอเคฝันดีครับทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะขอบคุณมากครับขอบคุณมากวันนี้ His ability to play on just the very edge of a team fight, especially on this Kaisa, was nice. Also, when he paired up with BA, those picks in the mid game, just phenomenal as a duo. And it's to the point where I feel like the Kaisa especially, you maybe need to ban this 2v2 is fantastic. BA, what a hook out from him, and then the